Góða kvöldið og velkomin í ljósleira deildina. Það stórmeistaramótið í fullum gangi og í kvöld úrslita kvöldið. Og með mér Óli og við fengum óvæntan gest. Það þriggjalega úrslita þarna í rafíþróttamaður Íslands árið 26. Margfaldur stórmeistari, margfaldur ljósleirameistari, að mínu mati og margra annara, geitin í CSGO. Þorsteinn F. eða Þór, eins og hann kalla sig í dag. Sælir, bara geggjaði við ræðina. Var það ekki fínt intro eða? Jó. Það vantaði þematónlist undir. Já, alltaf sáttum við svona intro sko. Okay. Jú. Velkomin, okkur fannst þetta mjög gaman að fá þig í heimsókn, svona fyrst að þú ert komin heim aftur eftir smá víking úti, bæði í Astana og hérna í Bandaríkjunum. Yes. Og okkur langaði að spyrja þér svona spjörunum úr og svona aðeins að fá innsýn inn í Líf stórstjörnu. Já, vægast að stórstjörnu. Ég meina miðað við sögurnar sem þú sagði okkur í gær, hvernig það var. Fjöldi einandra áratana gefið til unglinga á erlendri grundu, það Rúrik Gísla og svo bara Þorsteinn. Þetta var súrrealíst. Líkur að því. Það var súrrealíst í Kazakstan náttúrulega sko. Allavega, svona byrjum á byrjun. Við erum náttúrulega ekki búin að hitta þig í smá tíma. Þú náttúrulega varst tíður gestur þegar þú varst að spila í ljósleiradeildinni og fenguð oft í sigurviltöl og svo framvegis. En nú ertu búin að vera í 1,5 ár úti núna? Nei, ég fór út í lok ágúst. Þannig að það eitthvað 9 mánuðir eða eitthvað, 8 mánuðir eitthvað svoleiðis. Það búið að vera bara sturlað sko. Þú veist, fyrsta önnin var ekkert mikið spennandi. Við vorum reyndar einum leik frá því að fara hérna á IEM Stockholm held ég. Við töpuðum á móti Mythic, pínum vandræðilegt sko, hérna Flóm og félögum sko. Hann góður í CS? Hann er fínn. En svo núna þessi önn sko, þá þetta búið að vera bara eitthvað rugl sko. Já. Segðu okkur dálítið svona, þú kemur inn í Physics College, fyrsta önnin, hvernig gekk þetta allt saman út af því að þú kemur þarna inn og vissulega ert að kynnast nýjum liðsfélögum og þetta ekkert ólíkt því hvernig við sjáum í öðrum afreksíþróttum sem að væntanlega Physics College og aðrir háskólar eru með. Hvernig virkaði þetta? Þetta var mjög áhugavert sko. Alltaf fyrir ég fekk boðið sko alveg árið fyrir áður en ég kom sko. Ég fekk boðið í lok júlí eða ágúst 2024 ekki. Og þeir buðu mér að koma út og fá háskólastyrk í skólanum og ég var bara strax til í það skilur. Ég var bara til í að fara að búa í Bandaríkjunum og fara í háskóla í Bandaríkjunum og spila CS á sama tíma. Það hljómaði bara eins og draumur sko, sérstaklega í Boston. Og svo ákveður á meðan ég var að klára sko menntaskólagráðuna mína, ég þurfti að klára það náttúrulega áður en fyrir háskóla. Þá buðu þeir mér að fljúga til Las Vegas á Philadelphia í apríl 2005. Þannig ég fekk að kynna strákunum þar og eitthvað. En bara það, þú veist, að koma svo aftur til Boston í ágúst, september, það var bara geðveikt sko. Þetta er svo geggjuð staðsetning, bara gaman að vera þarna, þú veist, það er svo mikið að rafvirta fólki, þú veist, það er bara, þú veist, það eru 100-200 manns þú veist, bara í rafvirtum sko, þú veist, bara í Counter-Strike, í Valorant, í League of Legends, í Super Smash Bros, í, þú veist, COD, Rocket League, bara you name it sko, og allt, þú veist, afreks skilur, þú veist, Rocket League, þetta er núna, félagi mínir, þeir eru að fara, þú veist, þeir eru bara að fara út allt að keppa og þú veist, þeir eru bara ótrúlega cool upplifun að vera þarna úti í Physics College sko. Hvernig það með, þú veist, allar þessar mismunandi rafíþróttir og bara, þú veist, þá sem eru þarna fyrir rafíþróttir, heldur hópurinn sig, þú veist, svolítið saman, skilur við, þú veist, ert að kynnast fólkinu frá öllum hinum leikjunum eða CS svolítið aðskilið, þú veist, hvernig yfirbyggingin þar? Sko, við erum alltaf skólinni með fullt af svona tölvuherbergjum. Svona, þau kalla arenas og inn í þeim herbyggjum til dæmis þá í einu herbygginni þá Counter-Strike liðið mitt og við setjum alltaf hlið við hlið. Svo Rainbow Six þar inni líka og svo nokkari fleiri og svo eru herbyggi eins og á móti okkur þá Super Smash Bros þar og League of Legends eru þar og svo fyrir ofan okkur Rocket League og Valorant og Call of Duty. Þannig þú veist, við erum rosalega mikið saman að því við erum bara í sömu herbyggjunum eins og herbyggi mitt það svona Rainbow Six gæðarnir og Counter-Strike gæðarnir, þetta er svona pínu vinahópurinn og svo eru League of Legends gæðarnir líka og fullt að
já, við höldum okkur mikið saman, sko. Gekkja. Ég svona býst við því allavega að þú ert búin að kynnast þessum strákum ansi vel á þessu 9 mánuði sem þú ert búin að vera með þeim. Já, klálega. En þarna svona, eru þér að stikka vel saman en ertu með eitthvað svona, já, þetta er minn bró hann úti? Já, það er Alex. Hann er herbyggisfélagið minn og náttúrulega ekki ellin í liðinu, skilur. Þannig við erum mjög close. Við erum búin að, já, við erum bara alltaf saman, sko. Bara mjög góða vinir. Hann er sænskur? Já, já, hann er sænskur. Já, einmitt. Þetta er Alex, Refuser, Kreppo og síðan var Korn allan að spila með ykkur núna allavega á senastu leiktíð. Spurning hvort að hann sé áfram, ég veit það ekki. Nei, hann er útskrifaður núna. Já. Hann er ekki lengur allan með okkur næsta tímabil. Þú ert ekki eligible nema og sért nemandi í skólanum? Já, hann getur ekki spilað alltaf í háskólaríkjunum en þú veist, tæknilega séð gæti hann spila með okkur en við sjáum bara til hvað gerist. Já, einmitt. Ok, segðu mér aðeins frá því núna, frá þessu 9 mánuðir. Þið eru búin að taka þátt í hellingamótum, hellingakvólifærum, ESA, þið eru búin að ná í 3., 2. til 4. Og að sjálfsögðu Astana, þið eru búin að vera í öðru sæti í Philadelphia. Hvernig er senan það úti miðað við þetta heima? Sko, á mörguleiti er hún mjög svipið, að mínum mati. Það er svona, en til að byrja með þá náttúrulega bara er þetta miklu stærri sena, það eru miklu fleiri leikmenn og allt það, en þú veist, honestly þá finnst mér skilllevelið ekkert vera sjúklega mikil munur, sko. Ég fann allavega ekki fyrir því að þegar ég var að fara út að ég var að fara upp á eitthvað huge annað skref, skiljur, þannig séð, skiljur, en mér varst allavega ekkert skilllevelið vera jafn mikið stökk og ég var að búast við, sko. En þetta er náttúrulega bara, senan það er fleiri mót og allt þannig, sko, en samt svona pínu disappointing þannig séð, skilur, með að við hvar Ameríka var. Já. Þú veist, að koma út núna, þú veist, það er bara svona, senan er í pínu rugli að mínum mati, sko, í Ameríku. Að hvaða leiti þá? Það er bara rosalega lítið af, góðum leikmönnum, Já. finnst mér. Það eru lítið af góðum liðum, það eru, þú veist, eins og bara það að við séum háskóla lið, skilur, og við séum að, lenda í öðru sæti á stærsta Philadelphia móti bara ever í rauninni, allan að samkvæmt price pool og liðum sem voru á mótinu. Það er Philadelphia í New York? Nei, í Las Vegas. Las Vegas. Það sem að Energy og M80 og öll þessi lið voru, skilur. Já. Bara það að við lendum í öðru sæti það, skilur, er eiginlega bara, þú veist, ekkert að draga okkur niður, skilur, en þú veist, við eigum ekki að vera að enda fyrir ofan Energy eða M80 sem eru, þú veist, professional lið sem eru að fara á consistently á tier 1 mót og major, skilur. Nákvæmlega. Einn spurning frá mér, Komdu með þetta. af því þú talar sko, mér langar að tengja það eins aftur við senuna hérna heima, þú talar það að þú veist, skillstökkið hafi ekki verið eins hátt og þú bjóst við. Heldur það séu fleiri leikmenn hérna heima sem eiga erindi út og 100%. geta kyrt sig upp þennan og farið í sömu vegferð og þú ert í rauninni að trailblaza fyrir síðan samfélagi núna? Bara 100%. Það er bara, þú veist, það eru hellingaleikmennum á Íslandi sem að myndi pluma sig mjög vel í amerískum Counter-Strike. Þú veist, það er bara, ég bjóst ekki við því, skilur, að þetta væri, að levelið væri svona lágt í NA, skilur, sérstaklega miðað við hvernig þetta er í Evrópu, skilur, sérstaklega eftir að spila þar mikið, að, þú veist, það eru bara helling að leikmennum, þú veist, í Dusty og í Thor og í öllum þessum liðin sem getur auðvitað að fara til Ameríku, farið á einhvern háskólastyrk eða bara flutt þangað eða bara hvað sem við vilja gera og þeir myndu auðvitað komast inn í senuna og vera að spila, þú veist, bara á pari, sko. Svona til að fylgja þessari spurningu, finnst þetta áhugavert og þetta er náttúrulega risastórt stökk, svona hvaða eiginleika sem manneskja þarf að hafa til að taka í rauninni þetta skref út af því að, þú veist, já, þetta er frábært tækifæri og þetta er bara frábært að vera bara professional í Counter-Strike og háskólastyrk og svo framvegis, en þetta væntanlega reyndi á einhverja persónueiginleika hjá þér þegar þú flytur þarna út einn? Í rauninni ekki, nei, sko. Okay. Ekki fyrir mig allan, sko. Allan að, þú veist, ég held bara að það sem þú ert að gera er að vita hvað þú vilt. Já. Og ég vissi bara hvað ég vildi gera. Þú veist, leiði ég fekk þetta offer, þá bara vissi ég bara, þú veist, mér langar að halda áfram að reyna að vera próf í Counter-Strike. Mér langar náttúrulega líka að fá háskólagráðu og mér alltaf langað að búa í Bandaríkjunum og að vera í háskóla í Bandaríkjunum. Þú veist, eitthvað sem ég held að vera ekki option. Já. Þannig fyrir mér var þetta bara, þú veist, ég þurfti ekki eins og að hugsa, skilur. Ég var bara, já, ég ætla að gera þetta, skilur. Það var ekki neitt efi eða hik í því mómenti sem ég ákvað það, skilur. Þannig fyrir mér, þess að þú þart, skilur, eða þú ætlar að taka þetta skrif er að, þú veist, bara vita hvað þú vilt, skilur. Þú veist, ef þú virkilega vilt verða pró í CS eða búa í Bandaríkjunum eða eitthvað, þá why not fyrir mér?
Mér langar akkurat að spyrja þarna, hvernig er háskólalífið í Bandaríkjunum? Ég hitti á það á NLG og ég spurði aðeins út í þetta, en þú veist, þetta við sjáum þetta svo mikið, bíómyndum, skilur þú veist, þetta er svo stór partur einhvern veginn af menningunni, hversu mikið er það bara nákvæmlega það, þú veist, ert þú bara í einhverju kegstand í Alpha Theta Sigma House, þú veist, aðra hverja helgi, eða þú veist, hvernig er þetta að raunverulega upplifa þetta? Þetta er mjög svipað, sko. Þú veist, dormið mitt er mjög svipað og þú veist, lífið þarna er mjög svipað, skilur og þú veist, fólkið er eins og maður bjóst við, skilur. Ég myndi ekki segja, ég er ekkert að fara í eitthvað fratpartí eða eitthvað, þú veist, ég er CS-nördi, ég er bara að spila CS. Það þekkir marga gæði sem heita Chad. Ég reyndar kannski einn eða eitthvað, en það er því Fisher College er pínu öðruvísi skóli, sko. Við erum ekki með fratt og þetta er svona, eins og ég segi, þetta er mikill rafíþróttaskóli og mikill íþróttaskóli, þú veist, flest allir sem eru í skólanum eru afreks íþróttamenn, annarkvort í rafíþróttum eða í íþróttum, skilur. Það eru mjög fáir þarna sem eru bara, þú veist, bara amerískir bara eitthvað í skóla, skilur. Það eru bara allir eru annarkvort í rafíþróttum eða bara í basketball eða fótbolta eða whatever, skilur. En þú veist, svo sér maður þarna hliðina á, skilur, Emerson og allir þessi skólar, það var svona, sér maður svona aðeins meira hvernig þetta er í raun að veru, sko. Já. Svona dálítið að taka þessa línu hjá þér, það sem að allir eru afverðis íþróttamenn. Er þetta ekki fullkomið svona umhverfi fyrir bara afreks íþróttamann í hverju sem hann tekur fyrir hendur til að svona skara fram úr í sínu? 100%. Þú ert bara umkveðendur fólki með sama markmið og þú, skilur. Þú veist, ég get bara fara að spjalla við eitthvað Rocket League félaga minn sem er kannski bara að díla við sömu hluti og ég, skilur, eða League of Legends og þú veist, allir skilja hvern annan af því við erum allir með sama markmið þarna er að þú veist, verða betri í okkar eigin íþrótt, skilur. Þannig að þetta er svona perfect umhverfi fyrir mig allan af því ég er bara umhverfið fólki sem er eins og ég. Já, nákvæmlega. Svona á því, þá langaði mig svona stikla á stóru örlítið og svona áður en við förum inn í svona crème de la crème sem var náttúrulega PGL Astana. Það eru nokkrir íventar sem hún tekur þátt í núna í Ameríku og væntanlega á LAN-i, þú veist, eins og Fragadelphia, þú ert búin að taka 2 Fragadelphias núna, ekki? 3 fyrirgefðu. Hvernig var að sækja þetta og er ekki dálítið svona öðruvísi feelingur að actually geta, ég efast að hafa gert það, en að geta keyrt á staðina? Við náttúrulega flugum bara allt, sko. Einmitt. Það var bara flogið hérna frá Boston til Las Vegas, flogið til Texas, flogið reyndar til Syracuse líka. Helviti langan tíma að keyra til Texas. Já, það tekur. Það er nefnilega, Bandaríkjunum er stór, sko. Það er stór, sko. Já, við erum pínu heppin í einmitt ræðurtunum, sko, allan að Counter-Strike-liðið að við fáum að fljúga allt, sko, en svo, þú veist, körfuboltaliðið og hvernig, þeir þau taka rútu, sko, þannig við erum pínu heppin með það, sko. En jú, það er náttúrulega bara störðlega að fara á þessi mót, sko, það er eitthvað sem að ég hefði viljað gera meira, þú veist, ég fekk að fara á Epiclan nokkur sinnum og eitthvað svoleið, sko, en þú veist, það var aldrei einhvern veginn, þú veist, það var voða lítið af, eða þú veist, options eða tækifærum, betra sagt, að gera það á Íslandi, nema náttúrulega bara íslensku launin sem voru náttúrulega geggjaðar upplæðanir, en að gera þetta núna að vera að fara, þú veist, 2 til Las Vegas, að fara til Syracuse og annað Fragadelphia, að fara, þú veist, á Texas mótin í háskóla sem eru reyndar ekkert rosalega skemmtilega, sko, en bara það að fara til Texas og til San Antonio og Waco, það er bara svona, þetta er bara geðveikt, skilur, þetta er bara ógeðislega skemmtilegt, sko. Einmitt. Langar síðan að spyrja þig bara sérstaklega út í þá crème de la crème, eins og ég segi, PGL Astana. Farið í gegnum Open Qualifier og farið síðan í Close Qualifier, fáið síðan sæti í PGL Astana og þetta er í fyrsta skipti í, mér langar að segja, svona 20 ár sem að lið qualifier á svona stórt mót og þetta er töluvert stærra heldur en það mót og ábyggilega eiginlega bara 100% stærsta mót sem að Íslendingur hefur tekið þátt í Counter-Strike. Þannig að ég á að fara prize money og þannig séð 100%, sko. Einmitt. Ég náttúrulega veit ekki hvernig það var 1,6 en ég er nokkuð vissum að það var ekki það. Og ég meina, þú veist, ef við stiklum aðeins og bara pingu litlu þar, þú veist, já, það var gífurlega góð samkeppni og allt það og þeir voru samkeppnishæfir en stærðargráðan var enga veginn nálægt því sem við erum. Það er líka kannski ósanngjarnt að bera það saman, sko. Það er það. Mismunandi tímabil, sko. Algjörlega. Og þess vegna langum við bara aftur bara til hamingju. Ég sendi þér skilaboð að bara óska þér til hamingju. En hvernig var svona
tilfinningin að qualify í fyrsta lagi og hvernig var aðdragandinn að því að fljúga út til Astana? Sko þetta var eiginlega bara, þetta var eins og eitthvað svona fairy tale sko, þetta átti aldrei að gerast sko. Þetta var rugl sko, við spiluðum opna qualifier með Láner af því að einn liðsfélaginn gæti ekki spilað og við rétt mörðum í gegnum hann einhvern veginn sko og svo förum við í close qualifierin og ég held að við vorum bara ótrúlega heppin með það að bæði sko, ég held að Voka sem eru solid lið sem við spilum út í úrslitum á í Syracuse og fleiri lið sem voru að keppa einmitt á öðru móti á sama tíma, þannig við gátu ekki spilað í close qualifiernum og svo voru rosterbreytingar á nokkrum liðum þannig við vorum svona pínu heppnir með hennar qualifier að spila en það þýðir ekki að vera auðvelt sko. Þú veist, við þurftum að vinna öll bestu liðin við þurftum að vinna semifinalinn sem voru öll 3 möppin voru 13-11, 13-11, 13-11 og rétt svo unnum hann og svo beint eftir að spila þann leik þá ertu að fara í best of 5 og við byrjum 0-2 undir, við töpum fyrstu 2 möppunum og þurfum þá að reverse sweepa og þú veist, ég get ekki lýst í þreytan eftir það sko og náttúrulega bara þegar við unnum bara við erum með svona kameru inn í arínaðinu þú veist, af herbygginu sko og ég er með myndband að því þegar við vinnum og það voru hellinga fólki komin í herbyggi frá öllum töluleikunum skilur á tróðfullt að inni svo þegar við vinnum það var allir bara stökku upp og öskra og knúsa og hvernig annan þetta var geðveikt sko. Það svo sturgluð tilfinning ábyggilega að upplifa þetta. Já, þetta var rugl og svo náttúrulega bara aðdragandinn að Astana þá þú veist við náttúrulega höfum voða lítinn tíma til að undirbúa því við þurftum að fara á Texas á annan mót þar en þú veist bara þú veist hversu spenntum að var náttúrulega að fara út var náttúrulega bara rugl sko. Það ekki ágætis undirbúningur svo sem í sjálfu sér að fara og spila annan mót og... Jú, við litum bara á það þannig sko, við litum bara á það einmitt að þú veist við erum að undirbúa okkur, við hefum farið þarna á ykkur 3-4 lögin í röð sko, við náttúrulega var að ferðast ég er loksins komin heim núna að fá að stoppa aðeins að ferðast því við vorum að ferðast bara stanslaust í 6 vikur sko, bara vakna annað hver dag í nýju hótelherbyggi og í nýju rúmi og nýjum stað sko, Þannig að það var góður undirbúning fyrir Astana þegar við mættum, þá vorum við náttúrulega bara svona vanir skilur að vera einhvern veginn að ferðast allt sko. Og svona fyrir okkar sem eru forvitnir, þú veist, þarna þú ert komin í bara top tier, bara CS event, þetta PGL sem náttúrulega bara einn af stóru prodúserinum fyrir CS mót. Hvernig aðdragandinn, þú veist, þið væntanlega mætið á hótelið, þið eru með prakkroom og svo framvegis. Já, við lendum í Kazakstan og löpum út úr flugvellinum og þá eitthvað gæi með PGL merki handa okkur og við erum settir inn í eitthvað svona PGL bara rútu sko, bara fyrir okkur og við mætum upp yfir og þetta bara flottasta hótel sem ég hef farið á og bara flottasta hótel í Kazakstan og ég byrja bara í Central Asia sko, þeir voru með svona eitthvað plakkut og eitthvað, þetta var eitthvað ruglflott hótel sko og svo voru bara adminir að sjá bara allt sem við vildum og að bara trýta okkur eins og konga sko, þetta var þú veist, súrrealíst bara að mæta þarna sko. Það svo geggjað sko. Já, alveg sturlun og þú veist, ég var að fylgjast með Instagraminu alveg bara track í track, þú varst að undirróta allan fjandann hann úti. Já, það voru svona 100-200 ef ekki meiri krakkar alltaf fyrir utan hótelið, það þurftu að setja upp girðingar í kringum hótelið, lögreglan þurfti að koma og vakta hótelið sko, en það voru svo mikið unglingum sem voru að reyna að ráðast inn og þú veist, ég gæti ekki labbað bara í molli hliðina á þess að vera stoppaðir af 100 krökkum að þurfa að skrifa áritanir eða selfie sko, sem er náttúrulega bara súrrealíst að koma, þú veist, hérna frá Íslandi eða frá Bandaríkjunum í það sko, bara rugl sko. Mér langar svo geggja mikið að sjá fótórílið hjá einhverjum úlingum í Kazakstan sko, sem það eitthvað selfie með Þorsteini sko. This is Monesi, this is Fallen, who's this? Þið náttúrulega eru að keppa þarna með fullt af bara topp liðurum, skilur við, þú veist, hvað varst að hitta og hanga með þeim leikmönnum og svona hvernig var nutta öxlum við stórlagsana? Já, við vorum í sama flugi með Carrigan og Nico og spjöllum við þá og svo var svo hittum við alla þess að gæða skilur Fallen og Monesi og Molotov félagi Nílan, þannig að hann var mikið að hanga með okkur bara upp á hótelherbyggi og bara, þú veist, allir geggja næs sko og líka bara svona, þú veist, að ég hefði farið með þér einhvern tímann út til Danmörku, manni hvort þú varst þarna líka, við fórum á Blast, þetta var þarna 2v2 vingmannmótið
og þá einmitt voru á sama hóteli með öllum prófspilunum og eitthvað og þú veist svona munurinn þá að vera einmitt með þeim þar og þarna sko bara að vera svona equal í rauninni skilur Já. að þú veist ég var bara að spjalla við JL í liftinni bara heyrðu hverja eigið þið á morgun og hann eitthvað við Navi og hvað með þið hverja eigið þið skilur bara svona þú veist að spjalla við og þú veist sem equal í keppninni skilur að þeir hafðu áhuga á okkur og voru mikið að spyrja hérna þú veist, er þið alveg háskólaliðið skilur hérna mikið að spá í þessu þannig það var mjög cool að einmitt fara frá því að þú veist mæta þarna í Danmörku sem fan og núna sem þú veist competitor líka skilur mér finnst það geggjað sko Langar svona að spyrja út í eventin sjálfan að sjálfsögðu þið þarna duttu keppni 0-3 úr Swiss-systeminu en fyrir að spila móti sko 2 sturluðum liðum opnunarleikurinn ykkar á móti G2 í best of 3 það er ekki djók Nei, það er náttúrulega pínu erfitt að spila á móti þeim sko, þeir eru hörkulið en svo er þetta líka náttúrulega bara ekki það að vera með eitthvað afsakanir en við erum náttúrulega með Láner, Korni veikur og ekki það að við áttum eitthvað chance fyrirfram þannig en það, þú veist, við hefðum getað spila betur Leikurinn byrjar alltaf 0-0 Það byrjar alltaf 0-0, við hefðum getað spila betur við töpum þarna í Inferno, þú veist, Ancient við áttum ekki chance 13-1 sko, svo í Inferno töpum við þarna 2 1v3 back to back eftir að vera yfir í byrjun sko töpum hérna hálfleiknum þá 8-4 þú veist, hefðu ekki tapað 2 1v3 back to back að það veri betra sko svo náttúrulega nefndum við á móti hérna Parivision sem er Arsenal Counter-Strike heimsinn sko, bara leiðilegasta liði í heimi að spila móti og horfa á sko þannig hérna, það var helviti erfitt sko en aftur þar þá eru alltaf svona litli hlutir sem við getum gert betur þú veist, við vorum 5v3 og klúðurum í middrandinu svo erum við 5v4 og klúðurum í middrandinu og þú veist, það eru svona litli hlutinir sem að vantaði upp á móti þessum liðum sko en svona aðaleikurinn sem ég er mest svektur yfir er þú veist, Huns sko við hefðum átt að gera miklu betur í þeim leik sko og hérna þú veist, í Núk sérstaklega þá hérna eigum við fínan terrahálfleik svo þú veist, allan í CT þá var ég trekk í trekk að finna opnanir og við vorum alltaf í advantage svo klúðurum við aftur í middrandunni skilur við töpum hérna 5v3 og 5v4 og það er svona pínu svekkjandi sko en það er bara eins og það er þú veist, við reyndum okkar besta en það er bara við bara gátum ekki gert betur en þetta því miður. Ég er allavega 200% á því að þetta er ekki eina skipti sem að þú munt eiga þessa reynslu þannig að bara Ég vona það, innilega Hvað gerir svo? Þið eru úr leik, þú veist, eru þið áfram út ívendin að bara horfa og taka þátt? Nei, við þurftum að fljúga beint á annan mót í Texas Við þurftum að fara hérna bara 1 eða 2 dögum seinna upp á flugvöll og hendi okkur í 34 klukkutíma ferðalag að spila á háskólamóti í San Antonio sem er, já það er bara svo það er skilur Okkur niðurtröppun Já, það er það, en það var næs maður að vera hérna í Texas í góða verinu og hanga með félögum sko, það var fínt Hvernig var hótelið í Texas? Það var bara svolítið, ekki Kazakstan level sko, en það var fínt Ekki Kazakstan level Nei, ekki Astana hótelið sko, en það var fínt sko Áður en að mér langar að spyrja það út í eitt út af því að ég fann svona pingu allegoríu fyrir eða svona samlíkingu á milli svona hvernig þinn ferill á Íslandi hefur verið við þennan leik sem er frá eigast í stað akkurat núna og mér langar að spyrja svona einhverja ráðleggingar til Þórsliðsins sem er ungt út af því að nú erum við að horfa á Dusty-liðið sem að einhvern veginn þeir koma svona yfir þitt Dusty line-up í rauninni og dethróna ykkur og eru núna besta lið á Íslandi síðan erum við núna með unga og upprennandi stráka sem hafa verið svona að gera tilkall til topp 4 og topp 1 og einhverju búin að krækja sér í sigra hér og þar Er þetta ekki annar úrslitaleikur hjá þessu line-upi allana í röð? Í röð, já Algjörlega Hvaða svona ráðleggingar ertu með fyrir stráka sem eru á þessu leveli út af því að við vitum að þú hefur verið þarna þú komst á toppinn, þú náður að sigra þessa drauga sem að hengu yfir þarna í hafinu á einhverjum tímapunkti hvað myndu þið gera akkurat núna? Sko, það sem að ég og Árni uppgötuðum á sínu tíma var að spila til að vinna ekki spila til að tapa, eða tapa ekki meina þið, skilur við er að allan að það sem við lentum í svona mikilvægum úrslitaleikjum er að við vorum hrættið við að taka ákvarðanir að því við vildum ekki klúðra eða hrættið við að taka píka því við vildum ekki klúðra en þú veist, þeir eru komin í svona leik og sérstaklega á móti Dusty sem að þú veist, þeir eru alveg með þetta á hreinu sko, er að þú veist,
taka risk, skilur fara í þetta peak, fara í þetta play, skilur sem eitthvað sem að eins og mér sem ég var að finna út fyrir í Kazakstan, skilur að þú veist, þegar ég var þarna á móti Höns í CT Nuuk og það hérna, við erum komnir í close leik 8-9 þá fann ég bara, heyrðu, þú veist, ég þarf að gera eitthvað hérna, skilur, ég þarf að taka risk, ég þarf að taka play, skilur, ég þarf að pússa rauða og það sem þeir þurfa að gera líka að, þú veist, vera með smá hugrekki, skilur, að ekki vera ég reyndar að fara að horfa á Sopranos og meðast hérna geggju lína sem hann sagði var hérna byrju, ég ætla að henda það upp, ég skrifaði það niður sko. Já. Með sjá, hérna er það. More is lost by indecision than wrong decision. Sem að passa frábælega í þetta, skilur. En að ég vil frekar sjá blikk eða pressa eða hvert sem taka ranga ákvörðun heldur en að taka enga ákvörðun, skilur. Þannig bara vera ákveðnir, taka áhættur, taka píkið, skilur. Það er svona... Þetta er geggjaði punktur og þetta er það sem við höfum talað svolítið, sko, með þessa áru yfir þessu Dusty liði og hversu oft þeir vinna, skilur þú veist, 1-3, 1-4 aðstæður, það virðist svo oft koma á bakinu á akkurat þessu, skilur, það er allt í einu, þú veist, bara já, við erum komin með þetta ránd, skilur, við skulum ekki tapa því, í staðinn fyrir að segja, þú veist, við ætlum að fara og vinna það, og hérna, og þetta er, þú veist, ég held að þetta séu bara orði í tíma töluð að koma með þessi ráð, því að ég held að þetta sé lykillinn að sigri á móti þessu Dusty liði og líka bara hefur verið lykillinn að sigri á öllum dominant liðum sem að hafa verið á Íslandi. Og við sjáum það bara í rauninni, þú veist, að það getur öllum skeikað. Þannig að ég bara, mér finnst að vera geggjaði punktur og mér finnst gaman að heyra að þessi leksía sé eitthvað sem að fylgja þér út af því að þú veist, það er einmitt svona það sem að mig langaði til að spyrja svona undir lokin er bara, ég meina, sennilega lengsti úrslitaleikur eða úrslitaviðureik sem hefur verið spilaður upp á sviði á Íslandi var þarna í Háskóla Bíó eitt skiptið, þú veist, best of 5 og fullt af framlengingum og allt þetta stöf og þú veist, bara hversu mikið býrðu ennþá að þessari reynslu sem að þú byggðir upp hérna á Íslandi sem að líka setur þig í samhengi, þessi úrslitaleikur getur skipt máli 5-10 árum fram í tíman þegar þú ert allt í einu komin á hérna, stóra sviðið í Astana þú veist, bara, já, þannig að hvernig býrðu það þessu í dag? Bara 100%, þetta er bara hárrétt hjá þér það var einmitt þessi langi og strangi úrslitaleikur, hérna 8 klukkutíma leikurinn í hérna Háskóla Bíó það var fyrsti leikurinn sem að, þú veist, Dusty korið, hérna ég, Eddi, Stebbi og félagar unnum og ég man einmitt að það var einmitt leksían sem ég tók úr þeim leik er að því að ég steig upp í þeim leik og tók risk, skilur, og reyndi hluti, skilur, ég minkaði ekki, ég stækkaði, skilur. Þannig það var, þú veist, reynsla sem að ég tók með mér og, þú veist, hef alltaf lítið tilbaka á er að, þú veist, er að þegar ég er að vinna úrslitaleiki, skilur, er að gera vel í pressuleikjum, það er því, þú veist, ég þori, eða ég reyni, skilur. Það er sem ég teka eftir til dæmis hjá, þú veist, hjá Þór, eða, þú veist, hjá liðum sem er að reyna, er að þeir, þú veist, hérna, við vinna ekki leikina af því þeir eru ekki að taka áhættunar, þeir eru ekki að taka riskinn, skilur. Þannig það er svona eitthvað sem ég lærði hérna á Íslandi sem að, þú veist, heldur áfram að gerast í Kazakstan. Já. Á þeim nótum þá langar mig ótrúlega mikið að já, bara spyrja þig hvernig heldur leikurinn fari í kvöld? Þú varst herra Dusty í þó nokkur ár. Já. Ég býst ekki við því að það sé að fara að stoppa núna. Nei, ég held að þetta sé 3-0 Dusty. 3-0 Dusty? Sko að því ég elskar Counter-Strike, þá vona ég þetta sé close leikur, sko. Já. Ég held svo mikið með blik og ég held með, þú veist, öllum þessu gæðum ég þó er ég virkilega að vona að þeir prove me wrong, sko, af því að ég hef alltaf gaman að því að sjá svona unga gæða koma upp og hérna berjast um titilin, sko. Ég er líka svona þreyttur á þessu Dusty-liði, þeir eru búin að vinna á mikið, sko. Já, þeir eru búin að vinna á mikið, sko. Ég tengi núna, sko, ég veit hvernig fólk var hérna áður, ég skil þetta núna, sko. Já, þú veist, samkeppni er alltaf frábær en eitt svona sem við var að detta í hug út af því að þú veist, finnur svona, finnur ekki til með þeim, en svona skilur núna hvernig er að vera ungu leikmaður eftir að þú ert aðeins búin að eldast, þú ert búin að eignast alla titlana hérna og þeir eru ekki allir búnir vonandi, en svona að strákarnir eru núna að reyna að sigra hérna eitthvað stórveldi sem að stendur undan frammi fyrir þeim og svona getur þú látið því í þeirra spór? 100%. Ég var hérna bara fyrir 7 árum eða 8 árum eða eitthvað. Þannig ég veit nákvæmlega hver þeir eru og þú veist, þess vegna það sem ég var að segja áðan með mitt tipp eða hvað sem maður segir hérna ráðlegginguna en enskan sko alveg farin er að þú veist, það var það sem ég þurfti á þessum tíma. Ég veit ekki hvort þeir þurfa það endilega en það var
þegar ég var í þessum sporum þá þurfti ég að læra þessa leksíu, skilur. Einmitt. Ég held að þessi margir sem þurfa að læra þessa leksíu, ég held að þessi atvinnumenn sem þurfa að læra þessa leksíu og þetta er mikilvæg leksía. Við höfum talað svo mikið um þetta, Tommy, þú veist, andlega hliðin, hún skiptir svo miklu máli að bara, þú veist, glata sjálfum sér ekki í einhverjum úrslitaleik, þú veist, týna sér það sem að gerði þig góðan, hætta að gera það til þess að reyna að spila það safe. Ekki gleyma sér í mómentinu, sko. Nei. Þetta bara sami gamli Counter-Strike-leikurinn, sko. Þótt þú sért í úrslitaleik eða í Kazakstan eða hvað sem það þá leikurinn alveg eins, sko. Það skiptir engum máli hvað það er. Það að svinga, skilur þú veist að bara, og ef þú gerir það ekki, þá ertu bara að spila levelinu fyrir neðan þar sem þú veist að þú getur, þú veist, og þú ert að gera sjálfur þér það. Og ég meina við sjáum þetta í öllum íþróttum, held ég, en önnur ástæða fyrir því að rafíþróttir eru ekkert annað heldur en íþróttir, skilur þú veist, þetta er bara nákvæmlega sama. Það er bolti og það er bara döstfu og eitthvað. Já. Það eru 2 spurningar eftir og síðan hleypið í burtu og förum að gera upp svona leikkvöldsins og skiptum Lefluff-inn. Númer 1, það er fyrsta spurning og hún kemur frá Lefluff. Hvernig gekk lokaprófun? Vel, ég fekk 3A og 2B. Okay. Sem er solid, ég tek það. Já, það er bara geggjað. Og spurning númer 2 sem að vonandi verður lengri í kantinum hjá þér. Hvað er næst fyrir Physicals? Það er spurning, sko. Það er náttúrulega sumarfrí núna og einn útskrifaður. Við erum samt eitthvað í umræðum með að halda árum að spila í sumar af því við erum náttúrulega með, við erum með svo gott VRS og HLTV-reikning núna að við fáum hellinga invites, þannig að það væri svona pínu veist að spila ekki, sko. Fyrir yfir bæðu BC game? Já, við erum nú með 48 á HLTV og 85 held ég á VRS. Yfir Simple? Já, ég veit það. Í HLTV? Já, og í VRS held ég, sko, en það er frekar nett. Það er skemmtilegt, sko. Það er eitthvað sem ég bjóst ekki við fyrir nokkrum árum að vera fyrir... Má ég fá innandrarhalduna? Ég er bara að fá nóg að þér. En já, það er spurning hvað við gerum, sko. Við erum alveg í umræðu með það, en þú veist, í verstafalli þá hittumst við aftur í Boston á næstu önn og þá kemur þetta bara ljós. Kemur bara ljós og þið þurfum væntanlega að finna 5. leikmanni líka. Er það þá einhver leikmann sem að er einhver sem er bara ráðinn í skólan? Eða? Já, var ég líklega rekrútaður inn. Hjálpið þið eitthvað til með það? Já, við tölum aðeins, þú veist, eins og ef eitthvað nýr er að koma inn þá tölum við þá, skilur, sérstaklega þeir eru Counter-Strike og svo hjálpið við kannski aðeins með, þú veist, rekrútment, skilur, ef við viljum fá okkur inn eða, þú veist, svo er ég alltaf að reyna að plata ykkur að gæja á Íslandi að koma út, sko, reyna að fá ykkur að gæja til að koma, þannig það kemur bara í ljós hvernig við fáum. Já, bara ótrúlega spennandi og hlökkum til að fylgjast meira með þér og verður duglegur að auglýsa líka fyrst þér. Þetta er á öðru timezone, eða svona örlítið öðruvísi timezone en við erum alltaf til í að horfa okkar allra besta Þorstein F. Eitt sem ég vil fá, Já. Áður en þú ferð, hvar getur fólk fylgst með þér? Já. Svo ég er duglegur að posta í story á Instagram. Já. Það er svona eina sem ég, þú veist, er búinn að vera að gera, sko. Ég ætla að reyna að vera betra á Twitter, sko. En Instagram mitt er Þorsteinn F með 0 í staðinn fyrir O. Þannig, þú veist, ef þið viljið fylgjast með hvernig það var í Vegas eða Kazakstan eða hvað sem það er, skilur, þá getið þið fylgst með stories og svo setjið líka í highlights, þannig að þið getið skoðað aftur tilbaka. Þannig já. Geggjað. Á þeim nótum þá ætlum við að kalla upp fyrsta lið kvöldsins og já, fyrst þær eru vinstramegin ef við þá ekki að fá Þór upp á skjáinn og þá getur Þorsteinn skipt sér út fyrir flöffaran. Já, hljóma vel. Herru, það er ekkert búið að breytast hér í þessu line-upi. Pressi, Icy, Stjáni, Rex og Blikk og já, Ekki búið að breytast frá því á 5. Nei, eiga að breyta ykkur? Nei, ég held ekki. Ég meina, þú veist, þetta er kjarninn þeirra, þetta er það sem þeir eru búin að vera að spila með og og hafa bara verið að gera góða hluti. Annar úrslitaleikurinn þeirra í röð eins og við vorum að tala um og ég, þú veist, if it ain't broke, why fix it, skilur við. Þetta er line-upið sem að spilaði síðust úrslit. Nei. Ekki? Nei. Tópas var að spila. Tópas var að spila, það er rétt. En þeir eru basically sami maðurinn. Þeir eru mjög líkir. Og það er akkeri, einn er aðeins herri en hinn. Tópas var að spila, alveg rétt. Þeir voru líka nágrannar. Nei, byggu saman, segi ég.
Þannig að það er ýmislegt líkt Þetta með er basically saman. Þetta er basically sami maður sko. En ég meina, þú veist, ég tala allan örlítið það svona og hinta aðeins. Tópas var ekki að spila svo mikið, þú veist, og það náttúrulega hefur áhrif. Stjáni að setja aðeins meiri púður í leikinn og það ætti væntanlega að hjálpa þeim og ég meina, eru ekki með sturlaðan spilatíma í þessu leik? Jú, maður hefur alveg heyrt af því að þeir eru að æfa mikið og leggja metna í að finna nýja hluti og svona slípa leikinn sinn og þú gerir það bara með spilatíma. Og þú veist, þetta eru líka bara gaurar sem eru endalaust í Faceit og spila helling og svona hafa kannski líka aðeins dýpri þekkingu erlendis frá að því að Blikk kemur inn eftir að hafa verið erlendis, sko. Þannig að þeir eru kannski aðeins meira svona targetið, ef ég segi, þú veist, með spilatíman sinn, þú veist, þeir eru búin að leggja fókus á æfingarnar og innan æfingarnar þá hefur maður alveg séð að þeir eru búin að bæta svona leikinn sinn að þann hátt sem maður kannski sá veikleika í, sko. Já, þú veist, ég persónulega, þú veist, held að þetta sé bara fínt line-up og þú veist, ég held að consistency sé það sem skiptir máli. Við töluðum þetta mikið með Vega, skilur við, þú veist, þeir eru búin að vera mikið að skipta út mönnum og þrátt fyrir þá og spila mikið með svipuðu fólki og allt það, þá bara rosalega mikill munur á því að vera með 5 manna kjarna sem spila alltaf saman og að vera með 8 manna kjarna sem að spilar í einhverju útgáfu af 5 af 8, þú veist, yfir einhver tíma. Það bara þægindin sem byggjast upp og að geta farið, þú veist, bara seríu yfir seríu og haldið dampi, sko. Já, ég meina Vega versus Þóri í spilatíma er náttúrulega bara hvergi nærri, sko. Þannig að, þú veist, það kannski sást bara að ef að Vega hefði prakað, þá hefðu þau kannski unnið. En þeir gerðu það ekki, þannig að þeir töpuðu. En það er bara þannig. Mér langar samt að spyrja svona sérstaklega út af því að þú komst með hennar punkt. Blikk er með þessa erlendis reynslu og þú á sínum tíma varst náttúrulega sjálfsögð að prakka gífulega mikið erlendis þannig að hefur kannski mögulega einhverja innsýn í það hvað er svona öðruvísi sem þú getur komið með frá erlendum liðum bæði náttúrulega efast að þú vitir ennum og hafir spurt Blikk sem hann lærði þarna erlendis frá og kemur með heim versus bara að prakka Faceit. Já, sko þú ert auðvitað með þegar þú ert að æfa back í den, þá vorum við að miða við svona 3 klukkutíma á dag við vorum svona high output æfingar og það helsta sem maður getur lært frá erlendis og sérstaklega frá, ég held að hann var með breskan þjálfara þarna og þar á undan var hann með, þú veist, finnska kerfið og svona Norðurlandaþjóðirnar og allt það inni og það helsta sem maður lærir er í raun hvernig þú structurar þessum 3 klukkutímum þar sem maður ert að æfa. Því að þú getur alveg, það er mjög auðvelt að fara í þá gildru að þú bara, ok, núna ætlum við bara að spila eitthvað æfingarleik og annan og þú kemur út úr þessu sessjónu með eiginlega ekkert nýtt eða ekkert á milli handana og þá ertu bara búin að sóa þennum tímum, skilur við. Þannig að svona helsti munurinn og eitthvað sem ég held að hann hafi væntanlega tekið mikið frá báðum þjálfurunum úr Más og Ens er hvernig á að struktúra æfinguna þannig að hún skili árangri. Því að eins og stór hluti sem við lentum í er, þú veist, ef þú nærð ekki, þú ert að æfa 3 daga eða 3 tíma á dag, ef þú nærð ekki að fá árangur úr þeim 3 tímum, þá er einhver annar gæi sem er búin að æfa í 8 tíma á dag. Og hann er bara að rústa þér, sko. En ef þú nærð að skipuleggja þessa 3 tíma og kemur út úr því bara á jöfnuði við gæðina sem er eða 8 tímum, þá áttu séns. Og þá áttu líka fleiri klukkutíma ef þú taka fram úr honum, sko. Já, það getur þú slaka á og relaxa og það er alveg líka stór partur af performansinu, sko. Þetta er mikilvægur punktur, sko. Af því að, þú veist, ég vil líka meina að þrátt fyrir það að það þurfi ekki að taka þetta kannski alla leið þarna, þú veist, kannski á sama intensity og þegar þú ert að æfa erlendis til þess að keppa í CS, að þá vil ég líka meina að sko bara tölvuleikja spilarar, almennt áhuga spilarar, bara eins og við, er bara hvernig nýtir þú tímann þegar þú ert að spila, þú veist, sérstaklega þegar maður er komin kannski, þú veist, á fullorðinsár og maður er að balansera, þú veist, tölvuleikja áhugamálinu við aðra skyldur í lífinu og jafnvel fjölskyldur og börn og annað, að þá viljum við oft svona lenda í því að koma fram við þetta sem svona, já, þetta er minn tíminn þess að slappa af og
og svo sleppa frá öllum hinum ábyrjunum og allt það og svo skilur maður ekki okkur maður er ekki, þú veist, eins skarpur og maður var hérna, þú veist, back in the day, sko en þá er maður akkurat að lenda í þessari hólu þú veist, maður er að fara þarna inn og maður er bara svona going through the motions og maður er kannski að setja inn svipa marga klukkutíma og maður skilur ekki kannski hver munurinn er en það er að vera, þú veist vita af hverju maður er að spila þú veist, og vera markviss í spiltímanu sinum að taka 15 mínútur að hita sig upp eða halda sig við eða hvað það er þú veist, það er bara líka þú veist, eins og að fara og hérna, ég veit það ekki, setja á sig olbúarlífina því að líka verður aðeins eldri þegar maður ætlar að fara að lifta, skilur við. Já, ég meina, ég relata rosalega mikið við, þú veist, þarna vera faðir og hafa minni spilatíma og ég tek bara mína 1000 botta, hunsa alla smóka, öll flöss, tek ekki tímiða, fyrir bara feist. Já. Það virkar. Ég meina, þú veist, en það er líka bara... Feist þetta gert fyrir mig, sko. Já, þú veist, bara 100% ert þú líka bara að ná betri árangri þar af því að þú tekur þess 1000 botta. Já. Af því að það er einhver sem tekur ekki þess 1000 botta og hann er 2-3 levelum fyrir neðan þig og skilur ekkert og er bara eitthvað, okkur, ég meina, ég er bara með svipamarga klukkutíma og Tommy og þú veist, það bara... Þú veist, en svo bara magnast þetta upp eftir því sem þú ferð á hærra keppnistig að þá fara þessar mínútur að verða mikilvægari og hérna þannig að mér finnst þetta að frábær punktur og ég vona að þetta sé það sem Blik er að koma með hérna inn í þetta lið af því að þetta eru spilarar sem eru á þeim aldri þar sem þeir hafa fleiri klukkutíma til þess að setja í leikinn, til þess að ná lengra og eins og við vorum bara að tala við Þorstein hérna þú veist, það gæti verið hérna eins og hjá honum fyrir 8 árum var hann á þessum stað núna er hann að spila í Kazakstan að hérna, þú veist, hanga með stærstu stjörnunum í Counter-Strike heiminum sem að ég get alveg fullist að, þú veist allir þessi spilarar væri til í 100%. Þannig að, þú veist, Báðum megin. já, bara, þú veist gerið það, skilur við. Já, það er nákvæmlega þannig. Eitt sem ég langaði líka bara svona að spyrja ykkur strákar út í er hérna það er uppgangur í þessu liði og við sjáum leið og Blik kemur í liði þá tekur alveg stakkaskiptum en það eru 2 leikmenn sem ég finnst einhvern veginn vera búin að taka stæðsta stökkið og hérna síðan 3 leikmenn sem hefur svona fært sér til hliðar og tekið öðruvísi hlutverk en það eru Rex og Icy. Icy, þú veist, hann kemur inn í hérna Dusty-liði á sínum tíma sem pingur svona bara mindless face-it spilari og bara með fullri virðingu, þú veist, hann átti erfitt með rotate, hann átti erfitt með að spila flóknari möppin en síðan er hann augljóslega búinn að setja helling af tímum í það sem hann er að gera, hann er búinn að spekka demóin sín, hann er að spila með sidepartner í pressa og er að gefa sér mikinn tíma að læra svona á bara hvernig þetta fungerar. Eru svona drengir að fara að Er þessi tími ekki að fara að skila sér hérna í kvöld allavega? Já, hann verður örugglega betri núna heldur en hann var í seinasta úrslitaleik. Ég myndi segja það, sko. En þessi gæjar, það er mjög mikill tími á milli þeirra og liðið sem þeir eru að fara á móti. Og það er alveg svolítið erfitt að vinna upp þann tíma. Sko, hvort það sé að fara að gera þessi í kvöld, ég er ekki alveg svo viss, en við erum örugglega ekkert að tala um mörg ár held ég sko. Þú veist, við erum kannski að tala um einhverja mánuði þótt að þú veist, kannski 2 ár, 24 mánuðir skilur þá er þetta alveg þú veist, ef þeir halda áfram þessari átt og með þessari hvað segir maður, ákveðni skilur þú veist, sem að Blik kemur inn og maður heyrir alveg af því að eftir leikina, ég meina þegar þeir klára leiki þá er það alltaf að horfa á leikinn tilbaka og þú veist, þeir eru alltaf að halda utan um mistökin og þú veist, þeir eru bara að leitast eftir því að gera ekki sama hlutinu rangt tvisvar og þú veist, þetta er ákefð sem að bara skilar og hún skilar hratt sko. Já, og hinn leikmenn sem ég langaði að benda á er Rex einhvern veginn bara, þú veist, ég er búinn að tala um þetta núna á þessu tímabili hann tók eitthvað stökk frá Vega og þegar hann kemur síðan inn í þá Sús og núna Þór ég átta mig ekki á því hvað gerðist en hann er orðið bara ungstirni hann er loksins orðið young prodigy þetta er rosalega frá mínu sjónarhorni þú veist, þá finnst mér Þór eiginlega skemmtilegasta liðið til að horfa á af því að mér finnst þeir vera að henda svo mikið af ferskum hlutum í okkur og mér finnst Blik og Rex vera rosalega mikið svona
hornsteinnin í mikið af þeim playum. Tölum ekki bara, þú veist, eins og útisvæðið á Núk og hversu dýnamíst þeir eru að spila það. Mér finnst það alveg rosalega gaman að fylgjast með því og mér finnst það að vera svona ferskur blær inn í íslenskan CS, þar sem að við fáum oft svolítið svona, þú veist, fundamental Counter-Strike og bara svona við sjáum ákveðin mynstur sem að lið vilja falla í og mér finnst þeir vera að gera það þú veist, mér finnst þeir vera að gera það einna best er að brjóta það upp og þar finnst mér Rex hafa stigið rosalega mikið upp og ég held að það sé stór ástæða fyrir því að við sjáum þetta stökk hjá honum er að því að hann er komin með stökk pall, hann er komin með frelsi og hóp í kringum sig sem að leyfir honum að fara og gera þessa hluti, leyfir honum að taka þátt í þessum playum, leita þessum opnunum og hann er að nýta sér það mjög vel. Að nýta tíman mjög vel, hann Rex. Ein loka spurning til Fluff áður en við kíkjum á Dusty-liðið. Er þetta Thors line-up nýja U19? Já, hún meina svoleiðis. Jú, ætli það ekki. Ég meina þeir eru allavega þeir eru að tækla og leysa sömu vandamál og U19 voru að gera og þú veist, þeir eru alveg með ákveðina og eru með æfingatíman og jú, ætli það ekki. Er það ekki bara rétt álit? Já. Kíkjum þá yfir á Dusty og það eru þeirra andstæðingar. Ok, til að setja bara svona upp þetta. Við vorum að horfa á leik á fimmtudaginn og það var einn svakalegasti leikur sem ég horfði á. Það sem að Coolbears voru gjörsamlega teknir og jetnir, unnu 3 ránd í heilu besta 3. Dusty voru að spila eins og einhver hafi skuldað pening. Já. Það var alveg svakalegt. Ef ég væri Þór hérna, þá skal ég bara fullir hreinskilni, ég væri pingu stressaður. Maður sá líka bara hversu mikið Dusty voru á næsta leveli og eitt gott dæmi það sem maður sá sérstaklega í Núkinu er að oft þegar það er eitthvað take að koma, svona normal íslenskt lið er að fara að kasta flassi og þá fara allir út. Það sem að Dusty er að gera, þeir kasta flassi, þeir kasta öðru flassi, þriðja flassinu og það sést varla fight sem að Dusty tekur í því mappi þar sem að andstæðingur var ekki blindur. Og við erum að tala bara 5 sekúndum eftir hittið á A-sætið, menn eru ennþá blindir. Já. Þetta er nefnilega svakalegt út af því að þetta lið virkar ekki á mig sem ég ætla að vera dálítið leiðilegir við Dusty og restina liðinum á Íslandi virkar ekki eins og rosalega strattað lið og rosalega prakkað lið en það sem þeir eru að gera virkar og það er eins og þeir taki alltaf svona pingu uppsveiflu þegar að það koma úrslit okkur langar eitt bikar ef við ekki að krækja eins í þetta og spýta eins í lófana og þeir virðast ef þeir toppuðu sig ekki á fimmtudaginn þá eru Þór in for a bad time. Tony þarf að fá fleiri hringa, sko. At this point þá er hann basically að cosplaya Thanos, já. Hann er að fara að safna hring. Það er að safna þessum hringum, safna þessum bikurum. Já. Nei, ég held að þetta er hárið rétt hjá þeir. Þeir eiga til að taka bara mjög stífa uppsveiflu þegar það nálgast úrslit og geta svona kannski borið sig og haldið sér á floti restina af tímabilinu án þess að þurfa að gera það. Sem að er líka svona ákveðin áfellisdómur kannski yfir öðrum liðum að geta ekki nýtt sér veikleikana þegar að þeir bjóðast sem að er þá Dusty sem er veikt fyrir og ekki með eins mikil spilatíma en það sem að við sáum í þessum undanúrslitaleik var bara, þú veist ég talaði það, skilur, þú veist, jú, það voru moment þar sem að Coolbears áttu faktist séð meiri séns á að vinna rándið heldur en ekki en það leit aldrei þannig út þú veist, það var alltaf bara þú veist, það var þarna, kannski 1 ránd þar sem að, þú veist, var 1v3, já, skilur þeir áttu að vinna þá varstu svona, já, ok, þeir eru komnir með rándið, skilur, þú veist en það er líka Tony 1v3, það bara tapast einhvern veginn alltaf og ég þú veist, en restin af þessum rándum þá var þetta bara rosalega mikið já, þið náðu opnunarbikinu, það er 5-4 ég er ennþá á því að þetta sé 70-30 ránd fyrir Dusty þú veist, það bara spilaðist þannig þeir voru alltaf á réttum stað þeir voru alltaf með réttu tímasetningarnar og það er svona það sem mér finnst gera þetta lið að þessu yfirbyrðaliði sem þeir eru með er það að þeir ná einhvern veginn alltaf að klukka rétt tempó í leiknum og spila á tímasetningum sem að andstæðingurinn býst ekki við. Það er þetta annað sem ég langar að bæta ofan í þetta er að
Dusty eru líka með besta leikmann á Íslandi í Tony. Þeir eru með besta vappan á Íslandi sem Rafle. Þeir eru með Peter sem svona einhvern veginn besta wildcardið í bara svona spilara. Hann getur átt bara svona meðleiki sem samt impactful leikir. Þeir eru með besta aggressive akkir á Íslandi í Dabbe og þeir eru með besta space takerinn í Pandas. Þú veist, hann þarf ekki svona að vera endurfækka, hann bara space taker. Hann bara, þú veist, hann ætti út gula í núk, bjóð til endalaust plássi og VJ bara, þú veist, hvað, er þetta roadrunner eða? Hvað er að segja? Það var rosalegt. Já. Þannig að, þú veist, þetta er unequivocally bara besta liðið á Íslandi og ég vil eiginlega bara fá vítóð akkur núna og mér langar að spyrja ykkur út í eitt út af því að þetta spilar dálítið á móti Þór, finnst mér, út af því að Dusty eru með djúpt mappúl. Já, þeir spila ekki Ancient en það er það sem er slæmt fyrir Þór því að það er gott mapp fyrir þá. Hinum einn, Inferno bann frá Þór er ekkert að fara að gera neitt rosalega mikið fyrir Dusty. Þú veist, ok, þá tökum við bara eitthvað annað. Er heimur þar sem að Dusty bara banna ekki Ancient bara på skemmtunina? Það er nefnilega eitthvað sem að ég sá Navi pulla með Vitality þar sem Makasi sagði herru, ef þeir eru bestir, hleyptu okkur bara í Ancient, ha? Inferno, fyrsta map sem ég tekið í burtu af Þór, það kemur ekki á óvart. Nei, bara enga veginn. Við búum við hvað, Inferno og Ancient í burtu? Já, Inferno og Ancient í burtu. Þetta er það sem er leiðilegt við í rauninni Best of 5 vítóið er að, þú veist, Permaban. Já, permaban, þetta kemur engum á óvart og í rauninni erum við bara að spila upp á í hvaða röð og ég á með Þór Anubis, ég á með Núk hjá Dusty. Mér er áhugavert. Mér finnst það skemmtilegt. Þetta er mjög skemmtilegt og ég er hrifinn af þessu. Veist, ég held að þetta sé líka, þú veist, þeir eru að draga, þeir vita alveg að Þór eru góður í Núk, þeir eru að draga þetta mapp úr því að verða mögulega fjórða mappið yfir í að vera annað mappið sem að í rauninni eigur líkurnar á því að þeir geti 3-0-að. Já. Þannig að ég fíla það, af hverju að gera Þór greiðan að first picka Núk og við vitum líka, veist, Þór hafa alveg verið fínir í overpass við skjáttast ekki. Jú, þeir hafa verið að pikka það líka. Já, þú veist, hafa verið að pikka það, þannig að þú vilt ekki, þú veist, draga það þarna fram, þannig að mér aðeins meikar rosalega mikið sens þarna inni. Já. Dust 2 sem líka Decider, núna er stuttileik, það er það byrjað 3 mínútur leik akkurat núna, svona áætlaðan tíma, við búumst alltaf við einhverju vesinni. Svona miða við að þetta er Best of 5 sería og þú hefur reynslu af Best of 5 seríum. Hvernig, jú, þú hefur spilað eina Best of 5 seríu. Var ekki på sviði? På sviði? Já, er það? Nei, það held ég ekki. Já. Er það ekki? Nei, ég held ekki. Ekki ans? Það voru engin Best of 5. Þú ert búin að spila langar Best of 3 seríu. Já, nóg af þeim. Já. Hvernig er svona uppröðunin, ok, þú ert sérfræðingur allan í Counter-Strike, ég skal segja það. Hvernig finnst þér uppröðunin í þessu Best of 5 system? Því að við erum að sjá miklu meira af Best of 5 seríu núna í CS2. Er þetta óslega taktískt núna uppsett, þú veist, eins og Óli er að koma inn í hérna er bara Dusty að setja upp fyrir, ok, við ætlum að setja upp fyrir besta sensin okkar til að þetta fari bara til 0. Hvernig finnst þér? Já, ég myndi líka segja, sko, allan að horfandi á þetta vító hjá Dusty, það er alveg furðulega mikil hugsun sett í vítóið svona með að við hvað maður er vanur frá Dusty, sko. Já. Því að það sést alveg að það er, eins og þú segir, það er planið. Þú veist, þeir hefðu auðvitað geta bara pikka overpass, þeir eru búin að gera það lengi allan tíman, en það þeir pikki Mirage til dæmis, það er alveg bara, það er hugsun þarna bakvið og þetta er akkurat, þetta er bara 3-0. Þeir vita bara, þeir munu fá Anubis fyrsta, ef þeir pikka ekki Nuke, þá Nuke er í 3. Þannig núna eru þeir bara að fara að fá 1, 2, 3, eða kannski ekki Anubis, en þeir eru allan að fara að fá 2 og 3, sem eru bara þeirra bestum upp. Já. Já, hvað, þú veist, sko, ég er alltaf svo spenntur. Ég var bara þyrstur og mér langaði aðeins að tjekka. Heyrðu, hvað er þetta? Ég veit það ekki, tjekka á þessu. Hvað er þetta? Nei, heyrðu. Svona ískalda, maður sjá. Hvað er þetta? Það er hleðslubonki. Þetta lukkar eins og powerbank. Er þetta hleðslubonki? Já. Prent? Nei, þetta er Heyrðu, þetta er lítið ljósmyndaprentari. Heyrðu, getum við fengið Kabal eða, USB-C?
Herri, Ég sjá hvort við getum prentað út einhverja myndir í það. sjá. Herri, þetta er sykt. Leifum áhörundum að hlusta á þetta hérna. Nei, herri, það er kapall og það eru... ísum. Herri, já. Má ég sjá þetta? Það fær þetta bara. Hvaða bragð er þessu? Þetta er Herri, Summer þetta Edition. er Sudachi line. límonubræð. Ok. Ógeðslega gott. Þetta er ógeðslega gott. Þetta er ógeðslega gott. Ok, Sudachi límonubræð. Það er klárlega hægt að blanda þetta með einhverju. Ok. Þetta er virkilega góð drykkur. Þeir mega eiga það, Red Bull menn Já. og konur, að koma með ansi góða seríu af drykkjum sem við höfum smakkað allan hér í útsendingu. Þetta er glæsilegt fyrirtæki sem að kann svo sannlega búa til góð bragð. Já, Ég er reyndar. hann er geggjaður. Hann er virkilega góður þessi Red Bull. Bara, En ok, segðu mig, hvað er þetta? Þetta er ljósmynda prentari. Getið tekið myndir. Hver er með sko USB? Er þetta USB? Já, eina feilspórið hérna, sko. Er það að vera ekki með Já, USB-C. USB-C? Herri, býtu, ok. Já, já. Ég opnaði þetta. Herri, það er eitthvað hérna. Ok. Herri, ég ætla að komast að þessu ekki í beinni. Hérna, Já, ég var einmitt að veltaði fyrir mér hvað ok, Hversu langt mikið ætlar hann að ADHD, fara? sko. Já, sko, við finnum út af þessu, við tökum einhverja myndir og prentum Já. einhverja svona myndir Já. hérna í útsendingunni og svo árita Tommi þar nýri NLG á eftir. Ég skal gera það. Fólk, sko. Ég skal gera það. Ég er náttúrulega komið með ringinn minn og eitthvað. Já, við Það er sjáum til, sko, hérna, eða hitna mikið meir í stúdíunum, sko, þá fáum við jafnvel myndir af Tomma úr og ofan. Það gæti hugsast ef það væri ekki hellinga fólki hérna fyrir aftan mig. En allavega, það er ógeðslega stutt í leik. Það eru 30 sekundur í live. Mér langar að setja þetta upp. Ok, ég býst fastlega við því, strákar, að þið séu báðir á Dusty-lestinni akkurat núna, svona eins og leyfum mér að segja bara bróðurparturinn af leikmunum Íslands. En hvernig haldið þetta farið, þú veist, upp á möppin, út af því að núna erum við að sjá Þór töpuðu senast 3-0, erum við að fara að sjá, ok, þeir ætla að næra sér 1 mapp núna, síðan er mögulega í næsta úrslitum, þá ætla að næra sér 2 og svo framvegis, þá ætla þeir enda uppi sem sigurvegarar. Hvernig haldið í raun og verið þetta farið? 4 möpp, 5 möpp, eða bara 3 möpp? Ég segi 3 möpp. Ég held að Anubis er kannski svona helsta sem það er eiga sjens í, en samt sérstaklega með að við gerdaginn, nei, 5daginn, þá ég segi 3-0. Næla mér í hérna 1 góðan sopa af þessu Red Bull í viðbót. Hann er svo góður, sko. Sko, ég held að þetta verði 4 möpp. Ekki, sko, þú veist, bara hjarta segir mér það. Það er bara þannig, hjarta mitt segir mér að þetta sé 4 möpp og ég held að komi óvæntur sigur frá Þór í Mirage. Það gæti nefnilega alveg hugsast. Vorleiðis. Stjáni með góða opnun á leikmann sem að þeir eru að labba inn í þá. Blikk með Píter og allt í hennu Dabbe 1 eftir á A-sætinu, nei B-sætinu fyrir ekki að taka þeir niður í 6 HP. Hvernig er hún á lífi? Hún bara allan fyrir niður. Já, sko, við höfum oft talað um það að Dusty eiga til að vinna 1 á móti X-rondin en einhvern veginn held ég að líkurnar séu ekki með Dabbi í þetta skipti. Því mér, hvað þetta er flott merki á byssu. Já, þetta er eins og Charizard í glansi bara. Já. Það væri náttúrulega, þú veist, það væri náttúrulega bara fáralegt. Ef hann fær meira heldur en 1 í viðbót. Ok. Þetta bara á ekkert að vera leift. Ok, þeir eru konur í var. Þeir eru báðir í vari, 1 á ströndinni og hinn í lobbyinu og Dabbi er að hörfa. En þetta er hérna, hvað heitir þetta? Virðingin sem að Dusty fær þetta strax í byrjun. Hann er 6 HP, sko. Hann er 6 HP. Hann er 6 HP og það eru 2 leikmenn sem hlaupa frá honum. Vissulega samt, skilur ég ætla ekki að taka neitt frá Þórina. Það að hlaupa í burtu þarna er rétta playið, skilur þú veist. Það bara er engin ástæða til þess að taka sjensinn annar heldur en kannski bara að vera mætin á server og setja niður fótinn og segja bara hei, við erum ekki hræddir við ykkur. En ég meina, ég ekki bara taka rándið frekar. Já, bara 100% og mögulega, ég sá ekki hvort að Stjáni hafi verið taggaður þarna, kannski að halda fullur marmor eða eitthvað svoleiðis. Aldrei að vita, gott að hugsa fjárhæðin sinn. En Þórallar er búin að gera betur þetta en Kúlbers. Já, það er bara stray shots hérna, hægri vinstri.
Ég er ekki að ljúga, sko. Eina sem ég get hugsað að komast í auglýsingarlið svo ég geti lært á hann að prenta. Ég á Ég er ekki bara, auka tekið orð. þessi prentari, sko, hann á hugminu og hjarta allan, sko. Hérna, þeir eru að stilla upp fyrir B-Tech, Ice fyrir utan B-lobby, þetta 2 leikmenn í tengi og það verður svona hægt og rólega kyrrt hérna leikmenn döst í eiginlega allstaðar annars staðar á mappinu en á B. Þeir eru að fara að fá sjokk. Smókur sem fara og bomba fennir á bíð og passívastuður fyrir utan al og bíð og allir róti þetta í gegnum. Það einn sem ætlar að fara í dropp í tengi en þetta eru bara góða postplantstuður hjá Þórsurum. Og þetta ætti að vera þægilegt ránd en það eru á sjálfsögðu einhverjar uspurðarna og Iglurinn 5-7 sem getur gert einhvern skaða. Ættir ekki að senda bara uspurðar í einhver extra-frökið það? Jú, maður myndir nú búast því. Þeir eru að labba þarna inn, alltaf reyna að leita einhverju hérna undir lokin. Landratið sinni í þessu mappi er til skammar. En Dabbi heldur allavega fullum armor þarna og já, hvort það sé fullur, ég veit það ekki. Ekki strax, kannski seinna í kvöld. Nei, hann kaupir armorinn aftur en heldur vissulega 5-7 inn í næsta ránd. Þá fáum við kaup hér frá Dusty. Þórsarar bara í fínum málum með sinn pening, missa ekki leikmann þarna, þannig að þeir stilla upp fyrir annað kaup, tapir þeir þessu. Peter MP7. Já, áhugavert. Ég er mjög spenntur að sjá hvert hann er að fara. Hann er brautryðjandi í ýmsu. Nova, MP7, góð molli, frábær molli. Það að ná nokkur skotum þarna á spurning hvort hann hafi náðum á Stjána þarna sem hann situr á 15 HP-klukuna. Já, hann hausa hann. Flassinn fyrir blikk. Nei, hann lappar bara. Komin í gegn, útilokaður af þessum molla, panda sér í Super Turbo og Þór hugsa sig tvisvar Peter kominn í rótið frá miðju. Sér hvað bombar er? Já, bombar er í langtíkuskap og Stjáni. Gott skot hjá honum, Pandas liggur í valnum og þá er Tony einn eftir. Vissulega, það er komið rótið á CT-in, hann er smókar út akkurat núna. Er þetta ekki slæmur smóksamt? Sýndi það Nei, hann er góður. Já, ok. Æsi leitar einhverju í gegnum B-lobby og þetta er yfirvegað Þórslið sem við erum að sjá hér. Þeir eru ekkert að flýta sér að neinu. Rólegir, rómatískir. Þeir eru búin að selja það að þeir hafa verið að feika B. Þið sjáu það, Dusty eru búin að taka alla leikmenn nema Tony í burtu. Já, hérna það rafið þetta maður Íslands heldur betur að vinna fyrir sínu. Já, það er einhver sem er betur til þess fallin að taka móti einhver play hérna, þá er það Tony. Hann í gegn nær fyrsta, Stjáni liggur í valnum, Blikk hins vegar er á súlunni og nær henni niður, Blikk í S-inu með 2K hérna og þetta er glæsilegt skot hjá Rex. Og Dabbi núna einn eftir og hann er að fara að spara byssu. Já, Þór greinilega mættir til þess að spila, strákar. Þetta var virkilega snirtilegt ránd, yfirvegað og rólegt og Dusty gliftu það að þeir væri búin að róta þetta yfir á A og meiri segja þegar að smókurinn kemur inn á B Búið. að þá eiga þeir að kaupa þeir það ekki strax. Búið, Dabbi ennþá á lífi, hann ætlar að reyna í þetta en hefði betur mátt spara byssuna en hann ætlar að séns að þeir væri búin að róta þetta í burtu. En að sjálfsögðu eins og þið sjáuð í player camps þá eru þessi leikmenn allir að spila lóðbeint, þráðbeint niður í NLG í Egilshöll, það sem að verður já, smá húllum hæ eftir að leik er lokið. En þetta er senasta útsendingin okkar frá Arena. Við erum að beðja Arena í kvöld. Já. Og þökkum bara kærlega fyrir samstarfið. Ég mun geða aftur eftir líka og eitthvað. Örugglega í hvert skipti fyrir leiktíð sem ég er búinn að standa hérna vaktina í Arena. Já, ég ætla að halda að geða mér á Red Bull hér. Já, þú verður alveg. Ég verður víraður í kvöld, sko, það er manni. Þú verður fljúandi. Fæ vangi, en aftur, sjáu, yfirvegað og rólegt play hér frá Þór. Það eru ekkert eitthvað að þvinga neitt snemma. Þeir eru svolítið að gera svolítið það sem ég talaði að Kúlbers þyrftu að gera, Tommy, sem er að leyfa Dusty að fá þetta pláss til þess að reyna að vera of aggressívir. Já.
Hvernig ekki bústið, Peter, frábær skot þarna en rífrakið á sínum stað. Rafleig hins var í kjör aðstöðu fyrir one and done. Það ekki verið að djóka hérna samt. Pressi heldur hurðinni og meðan vinurinn að reloada Pressi og Icy dúóið. Þetta skemmtilegt dúó. Bara, so sorry, en Þór lúka crisp. Já, virkilega. Þeir eru með mann að valda hverja einustu stöðu, hvert einasta hot, þeir eru að spila rólega yfir því að það eru 30 sekundur eftir og þeir eru á móti pistumstafar. Vonum að komið þeim ekki að falli, Tony áður nú alveg til að gera einhverja skandala í svona stöðum. En Dabbi... Hann nær frakkið hana! Ég held að það sem kemur mest á óvart með þetta Þórslæðum núna hversu agaðir þeir eru búin að vera í þessum fyrstu 4 rándum. Já. Þú veist, þeir komast hann að framalega í miðju bara í þessu senast rándi sem hann var að horfa á hurðina. Þeir komast framalega í miðju, Þórsarar vita það, Dusty menn vita það, en svo bara halda þeir. Þeir bara bíða. Ja, þeir eru svolítið að láta Dusty svara spurningunni hvar eru við á mappinu í staðinn fyrir að gefa þau upp sjálfur. Rafleig, hann hleypur út í gegn smókin hérna, en þetta flash virkilega gott. Já, hann ratar ekki inn í tengi aftur og Stjáni og Blikk gera vel og Blikk með Tony í þokkabót. B-sætið nánast fallið. Það var spottað hann í haustið á Blikk. Og núna kemur mid-round call. Og þetta það sem að verður oft liðum að falli. Það mid-round callin. Það spurning hvað Þórsarar uppskera af þessu. Smókin grenstaður en... Dabbi gerir geggjað! Peter komin í rotatið. Mollin frábær og Peter... Já, hann nær einum en það nóg. Pandas í klötsinu. 1-2. Alltaf séns. Pandas annars vegar yfirvegaður, komin í hefinið, situr inn í smókinum. Og smókin feitar. Icy og Rex, báðir í var akkurat núna. Sjást ekki. Einn í Bjarna og Rex. Gerir vel, hittir þessu skoti. Það 5-0 fyrir Þór. Þetta var frábært. Þeir drápu aðspilaran og það kom samt seitt molli á defaultið. Já. Flest liði myndi einu sinni ekki X-ekka í yfirtölu, hvað þá tvöfalt. Já, búin að peka 2 líka. Búin að peka 2 og X-ekka samt. Þeir taka engan séns að því að þeir séu ekki að hlaupin í 2 manna stakið. Þetta virkar ekki eins og að taka séns. Þetta virkar eins og ógeðslega krisp. Bara svo. Bara örugt. Það Nova, Tony. Núna held ég með Dusty í þessu rándi. Það bara þannig. Það alltaf gaman að sjá Novun að syngja. En Þór bara búinn að vera að gera virkilega vel hér og ef að þetta svo merki það sem að skal koma hér í kvöld að þá held ég að Þór eftir að eiga ansi gott kvöld. Hvort það sé nóg til þess að sigla sigrinum, það annað. Rafleig staurblindur en gæti verið að einhver labbi í crosshair hans hana. En sjáu þið hvað Þór eru búin að refsa árásargirninni frá Dusty í hvert einasta skipti. Akka komin í hendur á þeim. Þeir vita eru 2 þannig að þeir geta beint spjótum sínum eitthvað annað og þá ættu þeir í mestalagi að vera að mæta einum. Nova gerir ekki mikið, Tony liggur í valnum, þeir eru konum með B-sætið. Postplant jú til, hent út, Rafleig gerir vel, flott skot hjá honum. Rex þarf að taka hann á stóra sínum en Peter á deglunni, nær út Icy. Þetta bullshit rándið sem að Dusty sigra? Blikk og Rex þurfa að svara því. Akka í tenginu, kíkir inn í línuna. Gerir, þetta var teamkill. Nær þetta fyrsta. Situr ekki á bombunni. Rex nota movementið upp á 10,5, kemst aftur fyrir hotnið, engin kit á Pandas og það 6-0. Þetta átti að vera bullshit rándi á Dusty en Þór eru með allt á hreinu hér. Þetta bara, þetta allt annað lið heldur mætti í úrslit síðast. Það bara þannig. Já, þetta allt annað og þetta uppsiglingin sem við erum búin að sjá á sókninni hjá Þór í gegnum bara svona seinnipartina leiktíðinni og stórmeistaramótið. Þeir eru búin að lúka krisp og þetta bara einhvern veginn kóronun á því það sem þeir eru búin að sá niður.
Þeir eru að uppskera. Er þetta ekki líka bara allt annan lið heldur en sem mætti á þriðjudaginn? Eiginlega, jú. Bara, Þú veist, þeir eru miklu yfirvegari, þriðjudagur var miklu kaotískari í spilun og miklu meira aggression, en núna 6 ránd eru komin í hendurnar á Þór. Já. Ég horfi á þetta sem punktinn sem að Dusty ætlar að breyta til ef þeir ætla að breyta einhverju. Peter mollaður, Peter smókaður og Peter lætur vita af sér grensan. Ekkert sérstök og það er gott pláss sem er komið hérna fyrir Dusty í ríteki. Og bara ekki komið niður. Æða í gegn hérna. Stjáni og Peter, 1-1. Reload á AK og það Peter tekur sénsinn hérna, félur sig örlítið, leifir Stjána að gera mistök. Hann lætur heyra í sér, hann steppaði. Ó, Stjáni með hauskotið og það er stemning hjá Þórsurum hérna. Sko, ef við horfum á söguna hvernig Dusty hafa leyft sér að spila, ég hef oft talað um það að þeir eru konungar 6-6 fyrri hálfleiks í þessum leik og þeir gera það oft, þeir tapa oft rándum framan af með því að vera mjög aggressífir, en ef þeir lenda 6 rándum undir, að þá skipta þeir spilastýl og við sáum þá gera það þarna, þeir drógu línuna aðeins aftar nema Þór hlupu bara hraðar og mættu þeim framar. Og þrátt fyrir það, náðu Dusty næstum því að koma þessu yfir línuna til sín, setja þetta í 1-1 og þeir hafa verið að vinna þessi one-on-one strákar í kvöld gera þeir það ekki, allavega ekki í þetta skipti. Þeir eru ekki að vinna svona 50-50 hlutina, þú veist, það sem að þeir eru bara allir á A-sætun að fæta, þeir eru ekki að vinna klötsinn, við sáum það í Stjáni á móti Peter, þeir eru ekki að vinna bullshit roundin, það sem þeir eru að spara með deglur. Þetta er Dusty sem þarf að fara aðeins dýpra í vasanirna og sjá hvað þeir eru búnir úr. Ég meina, þú veist, bara nefndu mér swing round sem fór ekki með Dusty síðast. Ekkert. Það er bara, við höfum talað um þetta track í track, Tommy. Alltaf þegar kemur eitthvað round sem að breyti tempón á leiknum eða þarf til þess að breyta tempón á leiknum, þá ferða og fellur Dusty megin. Þetta round hefði geta verið það round og það fjalla ekki Dusty megin. Þessi lörsmokur eru að halda vappanum. Stefnan er sett á miðjuna. Peter, hann er spottaður. Og mitt komið undir stjórn Þórs hér. Þetta er high level counter. Kremmi rétt side. Vá, þetta er svo fallegt að horfa á. Frá extremity lurkerinum þá kemur lurksmokur, heldur vappanum sem er vissur raun og veru ekkert værið til staðar en ránd er ennþá í gangi, Pandas komið blikk, Alopíf er fallið en það kemur smokur og flash og Rafle er tekin út, Icy með 2 til að loka þessu 8-0 og það er bara ennþá meiri stemning á Þórsurum sem að þurfa aðeins að róa sig þetta niður því að það er mikið tempo í leiknum akkurat núna. No Counter-Strike eftir í kvöld og það er hátt tempo til að byrja þetta. Vissulega 8-0 byrjundi báða vangja á Þór. Spurningin sem kemur upp í minn huga er hvernig höndla Dusty þessa stöðu? Spurningin mín er, hvar er timeoutið? Já. Þeir eru ekki meiri þjálfara. Ég veist, hvar er timeoutið? Af því að líka bara þegar þú ert búin að vera vanur því að bara vinna svona lengi, að þá er ansi erfitt að bara tapa. Settum við miðinni, ekkert einkennilegt að það séu 2 til staða þar. Peter og Rafle komið hjálp frá þristinum líka. Rafle æðir hérna út nær 1. Peter gerir vel, nær 1 líka. Þetta skot var gott, Rex er mjög lár. Ætti að vera fallinn. Hvað var þetta? Þetta skot var upp á 10,5. Enginn að klifa út hornið en Pandas nær engum og Peter 1 eftir. Þeir eru vissulega lágir, Stjáni hætti við að planta, grípur í AK-in, Peter leikur sér þetta með movement og Rex kláraður, hann var lár eftir miðjuna. Wow. En hérna er fyrsta bullshit roundu. Hann á 5 HP. Já. Ég veit ekki hvor liði bullshitaði meira í þessu roundi en Dusty vinnur bullshiti í endan. Já. Þetta var rosalegt round. Þetta round á tilkall til bara besta round ársins.
Já, þetta var ógeðslega skemmt, þetta no-zoom í miðunni, þetta á ekki að gerast. Ég held að ég hef ekki séð jafn mörg sturluð play í einu rándi á þessu tímabili, Tommy. Þór tapaði einu rondi, timeout. Já, það er bara að berjast í bökkum hér. Gengur ekki hjá okkur. En þeir eru að spila virkilega skemmtilegan Counter-Strike. Frábæran. Þeir undirstrikuðu þarna klárlega það sem að þú varst að benda á í prísjónu. Þetta er skemmtilegasta liðið til að horfa á. Liðið til að horfa á. Sko, ég meina, ég var að spyrja, hvernig er Dusty að höndla andlega að vera svona langt undir og allt það? Þetta 1v3 með 5-7 með einhverju þvílíku movement hoppi til þess að leika á mannin og allt það. Það fyrir ansið langt við að koma hausnum á þér aftur inn í leikinn ef hann var eitthvað farin að detta út úr leiknum hjá Dusty. Já, gerir það. Það er oft svona ránd sem að er byrinn sem að ræsir liðið aftur, en yfirleitt sem að þetta gerist fyrr í leiknum fyrir Dusty. Fyrir utan Alobí og Blikk, fyrir utan Tengi. Þetta er klemma á B-sætið en þeir eru að taka sinn tíma. Það er ekkert infogathering í gangi á Dusty. Fyrir utan Peter er svona nokkuð framalega í miðju. Já, en þú veist, það er bara búið að vera refsað svo harkalega frá Þór. Bara öll þessi snembúnu push sem eru búin að vera að koma út hérna frá Dusty hafa endað með einhvers konar mannafórskuti fyrir Þór framan af í leiknum. Þannig að það er bara búið að skýra það Dusty til þess að spila aðeins meira passív. Rafle skotið klikkar, góðu molli og Rafle klúra skotinu, þurfa að klíra út Apex og Stjáni með hann. Peter kom með tilbaka en Tony smókar hérna af. Þeir vita að það vantar að B-leikmann fyrir geðu. Þurfa að leita honum. Peter fundin í vatni. Sturrblindur Blikk. Stendur samt bara línuna. Og fann að tikka pressan á Dusty. Tony með fyrsta, finnur pressa, 3-3. Bakkar í lobbið, heldur lífi, Peter með Stjána en Blikk svarar. Eftir eru í 2v2 í þægilegum stöðum, einn í Tengi, einn í A-lobby. Ekkert jútil til að tala þannig að þeir verður bara að stikka bombuna. Hægt að kíkja upp báðum áttum. Tony er alltaf bara að hönda þetta niður. En Rex gerir vel, nær 2 og 9-1. 9-1 er staðan. Rex fellur hérna fyrir bombunni, tapar byssunni sem að þeir máttu nú ekki við. Já, ég held að leikurinn hafi krassað Já, það í smástund. ég held að líka, en allt í góð. Dusty allan að taka timeout. Dusty maður að rífa úr sambandi þetta fyrir NLG. Dusty taka sitt fyrsta timeout. 1-9 undir. Það var ekki setna á einna. Þór tóku samt sem á fyrsta timeouti. Eins og bentir á. Dálítið óvanalegt, en Það er spurning hvort það verður einhver drastík breyting hjá Dusty hérna. Þeir eru að taka timeout svo ógeðslega seint inn í hálfleikina. Ég veit ekki hvort það sé þess virði, sko. Ég meina, peningurinn er svona tricky. Ég held að þessi aðalega verið að spá í bara, þú veist, erum við að kaupa út hálfleikinn, ætlum við að taka, þú veist, einhvers konar spar núna, þú veist, hvað erum við tilbúinir að gera hérna? Já, það er í rauninni, það er spurningin og að kaupa út hálfleikinn, við ætlum að kaupa næstu 2 ránd. Já. Þeir eru að tapa stórt. Það komin allavega 2 M4-ar og einn MP7 á Dusty. Hinni 2 leikmennir eiga 3.300. MP9, þú veist, taka vatnið, mögulega, þú veist, vilja er frekar fara í eitthvað meira. Hérna sjáum við, Já. virðist ekki vera mikið stress Þetta lúkar svolítið eins og technical frekar en tactical. Já, það gerir það. Þeir eru svona frekar rólegir allavega. Við sáum allavega að Þór eru með svona, þeir eru með þjálfara, þeir eru með svona móralskan þjálfara í Rodríguez. Jú. Sem að er jafnframt 7. leikmaður þeirra. Þannig að
það hjálpar ef einhver handlegsbrotnar eða eitthvað, ég veit ekki. Aldrei gest örugglega. Jú, það hefur örugglega gest einhvers staðar. Í miðjum leik. Gólfin í Egilshöllinni geta alveg verið sleipt, sko. Það stullaði einhver hérna Red Bull á gólfið og... Já, með það er ekki búið að kaupa hérna heldur Þórsmiðin og þá myndi ég halda að þetta væri einhvers konar tæknileg pása. Það er samt alveg 9-3 er alveg möguleiki, ég menna að maður horfir á peningin og Þór, þeir gætu alveg verið í smá basli ef það er tapa þessu næsta, sko. Já, 9-2 getur breyst í 9-3 helviti hratt, sko. Það er vissulega satt og termegin í Anubis. Það er hægt að hlaði í ansi gott tersætt í Anubis og brjóta peningin trekk í trekk fyrir sítíana, en þarf ekki mikið, en bufferin er bara svo ógeðslega lítill. Það er svo óþægilegt að starfa undir þessari pressu að, þú veist, mér finnst eins og 8-4 sé bara bare minimum. Ég meina sem betur fyrir þetta map 1, þá er verra að það væri 2-0 undir. Já, það er vissulega þannig. Þetta alveg íþrengjandi, sko. Það er það, og ég meina, þú veist, þeir vissulega eru búin að vinna 2-0 núna í Swiss-systeminu bara dálítið mikið, þannig að, og í gennum brakketin líka, bæði áttalega og undanúrslit sem að fóru 2-0, þannig að ekki verið undir einhverju mikilli pressu hinga til allavega. Nei, en við skulum líka bara hafa það á hreinu, ég meina þetta er fyrsta pikkið frá Þór. Já, þetta er mappið sem þeir vilja mest spila og þá getum við dregið á álituna þetta sem mappið sem þeim líður best í. Já. Og þeir eru að sýna okkur í það minnsta að þeir geta komið inn og sett niður dóminerandi framistöðu á sínu mappi. Spurningunum verður hún ekki svarað fyrir við förum í Miraz. Og ef við værum að horfa á þetta í Miraz, að þá væri ég farin að hafa alvöru áhyggjur af sigur göngu Dusty hér. En sem komið er, Þór að sína, við erum virkilega solid í okkar piki. Svo eru þeir náttúrulega að fara í Nuke og Overpass. Ég meina, Miraz, Nuke og Overpass eru næstu 3 möpp. Það eru allt möpp sem við þekkjum sem Dusty möpp. Við erum að heyra að það er vissulega vesen í gangi. Þannig að það er verið að leysa það. Allra best. Þannig að vonandi verður það leyst. Já, servervesen, já. Er eitthvað sem við heyrðum allavega. Ekkert feimnismál, við viljum að sjálfsögða að leikvöllurinn sé upp á hið allra besta þegar kemur að úrslitum í stórmeistaramótinu. Þetta er svona eins og hérna sem gerist á FH-leiknum daginn, sem þeir grófu upp hluta af vellinum. Sáðu það ekki? Já, ég sá einhvern að henda í skóflustungu. Það sprakk leiðsla hérna í vökunarkerfinu undir vellinum og byrjaði bara svona að bunga upp grasið og flæða út vatn. Þannig að þeir í hálfleika þá bara náðu þeir í skófluna og bara grófu upp hérna leiðsluna og tóku af kerfinu og tengdu þetta hérna og fylltu síðan aftur í og bara þökulögðu hérna part af vellinum í miðjum leik. Það er að fá alvöru metalíf fyrir það, sko. Það þarf að hafa hraðar hendur, sko. Það er náttúrulega, já, þetta er víst ekki fyrst skipt sem þetta gerist. Það er verra. Það er svona verra. Það er einhver núna að þökuleggja serverinn hjá okkur. Einhver lagaði leiðsluna og sett hann svo bara baka. Já. Þannig að séum við Dusty og admininn Galdrakallinn með fartöluna hana. Já. Hoppandi Vordrygg. Turbodrygginn Nei, Turbodrygg fyrir ekki. Af hverju segir Vordrygg? Ég haf með Vordrygg á hausnum eitthvað. Þeir eru ekki eins og líkir, sko. Hann er sköllóttur og hinn ekki. Krúnurækkaður. Nei, krúnurækkaður. Það er ekki Turbodrygg. Góður aðbúnaður hérna. Þeir voru meira að segja að skipta út tölvum hana. Þeir voru að uppfæra tölvunar í herbyggjunum. Herri, sko, ok. Pressi, hann situr bara í svona stól. Já. Við töluðum þetta í síðustu úrslitum líka, þá var hann búinn að ná í eitt svona stól. Þetta er svona eins og Jesú. Hann er að þjást fyrir syndir okkar. Já, þú veist, þetta er bara eitt mest unhinged play sem að ég séð. Ég veit það. Ég er að fara að sita inn í 5 klukkutíma, get ég fengið inn að naglaspýtu og eitthvað svona ryðguðu oddkursu stáli. Ástakið, þetta eru of þægilegi stólar fyrir kallinn. Herru, mér langar að líða illa.
Getið þið nokkuð sorsað hérna einn svona skólastofustól úr grunnskólanum á Reyðarfirði frá svona cirka 97 fyrir mig? Já. Helst að ef hann er með nagla sem er að stinga í mig Já, svona ein skrúa sem er alltaf svona helviti. Þetta er alveg... Minni það ekki aldrei á gaurinn í Da Vinci Code sem að refsa alltaf sjálfum sem er svona nagla bara hvað hýtir aftur gaurinn sem að leka hann? Hann lék líka Vision í Avengers. Já, ég man ekki hvað hann heitir. Bresku leikar Eitthvað alvöru brestnafn. Já, Ég man það. alvöru brestnafn sko. Sko, ég man samt eftir einu þegar við erum að tala um svona skrúfur sem að standa upp úr svona stólum. Já, við ætlum að koma okkur. Já, við ætlum allavega að ræða bíómyndir örlítið meira. Fyrst að það er í rauninni bara hálfur fyrstileikur búinn. Sko, ég var með geggja þessu. Já. Ég verði eiginlega bara að fá að segja hana af því að hún tengist svo mikið þessu sko. Sem er sko þegar að ég og konum vorum eignast fyrsta barnið okkar. Ok. Að hún var náttúrulega eignast barn sko. En sem sagt við gerðum út á Írlandi og eini stóllinn á fæðingarstofunni var svona, þú veist, skólastóll frá grunnskólanum á Reyðarfirði cirka svona 1997. Já. Það var svona, veist þú, svona tveir svona aðskildir svona fletir, svona haldnir saman svona og það var skrúa sem að stakk mig í rassinn, sko. Og ég sko kvartaði við konuna mína í miðjum hríðum undan því hvað stóllinn væri óþægilegur. Já. Og ég fæ alveg ennþá að heyra það endan dag í dag alveg svona ef ég er eitthvað að kvarta sko, og þá segir hún stundum bara já, og er stóllinn ekki helviti óþægilegu líka eða, þú veist, og ég held ég muni aldrei lifa það niður sko. Nei, þú veist, það er láta okkur alveg heyra það sko. Þetta var ekkert eðlilega að fyndi sko. Ég bara eitthvað, þessi stóll er svo óþægilegur og hún bara, já, ok. Þetta er dásanlegt út af því að þú þarft að Ég á eitt barn, þú átt aðeins fleiri. Já. Og ég lenti í svipuðu, ekki alveg af grófu, en ég svona, þetta gekk aldrei brusula og það var hlátursgasið og allt bara, mænudeyfingin og alla græður. Síðan eitthvað, ég er svo illt í fótunum að ég er búin að standa svo lengi og ég bara, hún leit á mig, þurfti ekki meira. Ég bara hélt kjafti restina af öllu þessu systemi og já, ekki sjöuna meira. Síðan eigum við bara góða dóttur í dag. Já. Ég ætla nú rétt að vona að þeir sé ekki að þjást í jafn mikið að spila. Presti er að þjást, hann er að þjást. Ég held hann fíli það bara. Já, nei, en ég held að Dusty sé að þjást samt, sko ef við getum talað það. Ætlaði akkurat að fara að grípa okkur svona aftur on topic. Já, þetta er hörku segway út af því að sko þessi leikur hann er búinn að gerast mjög fljótt. Tempóið er búinn að hátt, samt sem að við erum búinn að sjá, þú veist, Þór eru búinn að vera bara með einbeittan brotavilja þarna. Þeir eru búinn að fara á sætin sem þeir vilja, track í track, öll fake hafa gengið bara eins og í sögu fyrir utan þetta eina skipti sem að Peter nær 3K en tempóið er búið að vera hátt, þetta er búið að vera stutt að gerast og það kemur raun og vera óvart hversu beitt það er því að við vorum að horfa á leik á 50-daginn sem að þeir voru þrjusu beittur í Anubis og Coolbest eru ekki lélegir í Anubis. Sko ég ætla að segja það þetta er samt ekki búið að gerast það hratt. Að því að, þú veist, er ég bara að skemmta mig svona vel? Þú ert bara að skemmta þig svona vel. Að því að ég talaði um það, þú veist, þeir voru á móti pistlum í rándi 4 og þeir eru að executin á site þegar þeir eru 30 sekundur eftir. Þú veist, það sem að Þór eru búin að gera mjög vel er að þeir eru búin að parkera sér á rétta staði, þeir eru búin að pota og pressa á réttum stöðum og þeir eru búin að vera viðbúnir fyrir allir í árásagirni, öllum infoplayum og allt frá Dusty-hliðinni. Og þeir létu það svolítið, þú veist, labba inn í sig, þeir náttúrulega vinna pistól, bara hands out, skilur við. Það bara var þeirra sigur. Og síðan þá voru þeir bara, ok, við vitum að ykkur langar að reyna að setja okkur á bakfótinn hérna. Þið unnuð okkur síðast 3-0 með því að valta yfir okkur, berja á vegginn, setja smá svona fear of God hérna inn í okkur. Við vitum að þið viljið gera það aftur. Núna ætlum við bara að vera rólegir, við ætlum bara að bíða eftir ykkur, við ætlum bara að vera tilbúnir. Og þetta fannst mér hafa sjáanleg áhrif á það hvernig Dusty voru að spila. Þú bentir á það.
komið mínúta inn í lotuna, Dusty var ekki að taka infoplayin einstæðar, Peter eitthvað framalega í miðjunni, restin bara sitandi frekar aftarlega. Þeir kastaði einu lurksmók út B, Vappinn hangir þar bara, ekkert flass í gegn, ekkert puss í gegn, ekkert að fara að leita upplýsingum, bara chilla. Þeir bara bíða eftir playinu og eru að vonast til þess að vera á réttu stað. Það ekki Dustyið sem að við erum vanir að horfa. Og svona heilt yfir meta-conceptionið af Anubis, er þetta ekki dálítið sérstök leið til að spila Anubis? Jú, það ógeðslega erfitt sem setja að vera bara sitjandi og bíða, bara waiting for your demise. Og það einhvern veginn hvernig manni hefur finnst Dusty vera að spila, að sérstaklega B-sætið er búið að vera mjög bara kurt. Ég meina það var hann að fyrsta gunnandi það sem þeir löppuðu inn í e-box, kannski það hafa ykkur áhrif, þeir vilja ekki íta of langt út, en á móti kemur núna sitja bara 2 á B og leið og sætteki kemur, það engin leið til að bakka, það ekkert hægt að gera. Núna þarftu bara að fá 3K á milli 2 manna og sama á A-inu, þú veist, A-vörnin hjá Dusty hefur ekkert verið framaleg. Þeir byrjuðu 1 rándi með Rafley í vappanum, hann var stauraður á línunni, flassaður, engin riffill með honum, þannig að hann deyr bara strax, þá kannski byrjar Rafley að vera passívari. Þú veist, þetta bara búið að vera svona chain effect af bara Dusty að taka kannski ekki rangar ákvarðanir en að útferða á rangan hátt og það bara smitast út í rándin. Ég meina, þú veist, hvað eru aggressive plays sem þeir eru búin að taka? Þeir fóru þarna 2 út í box í fyrsta gunnátinu, þeir deyja báðir. Rafley reynir út í gegnum smókin, hann stauraður, hann tekinn. Rafley reynir út A á einu tímamóti, hann stauraður, þarf að bakka línunni. Þeir pussa út A í einu pistolrándinu, þeir fara 1 á móti 1 þar, en þeir eru tilbúin að taka á móti þeim. Þeir leita framalega í miðjunni einu sinni, Peter nær fraggi með pistlónum þegar þeir eru að hoppa upp, en síðan instant treytaður. Þeir lenda í því að þeir pussa þarna út í gegnum hurðina, manstu þegar að hver var það, ég held að það hafi Pressi sem að baka hurðina að hlaða og þeir eru eða Rex og Pressi að halda línunni í hurðinni. Þannig að í hvert einasta skipti sem að Dusty eru búinir að stíga fram yfir einhvers konar passíva línu, þá hefur þeim verið refsað einhverju leiti í þessum leik. Og það bara risastórt afrek fyrir Þór að spila þannig og ná þeim árangri. Þannig að ég alveg bara svona, þú veist, ég veit ekki alveg hvernig Dusty ætla að kalibrera sig á setjahliðinni. Ef þeir eru búin að býta þetta í sig. Af því að eins og þú segir, það að sitja tilbaka og gera ekki neitt á setjahliðinni í Anubis bara saman sem dauði. Það virkar á móti liðum sem kunni ekki X-eka, en við höfum séð bara X-eka á A frá Þór. Þór ekki lið sem kann ekki X-eka. Þeir eru stór hættulegir bæði á A og B og þeir eru með gott jútil í miðjunni í þokkabóð. Þeir eru ekki öruggir eins og á móti Coolbears. Þeir koma hlaupandi í gegnum choke point með flush og smóka og þú hefur ekkert. Það ekkert sem þú getur gert. Já, þetta er hættulegt lið. En eitt svona sem ég langaði svona að taka smá sögustund og fá ykkur með í sögustundina að svona, ég hef bent á þetta áður svona í gegnum tíðina, að það eru dominant lið á Íslandi og yfirleitt erlendis líka, bara topp 1 lið og það svona, þú getur yfirleitt látið þig annarkot kassan, annarkot það kassin sem þetta mjög strategic lið sem bara með, þú veist, smóka og flush og bara alla græjur og geggja trade set up og eitthvað, Astralis eða eitthvað þannig. Og síðan þetta, þú veist, Brawl í CS og sem við sáum til dæmis Liquid í den tíð þegar Astralis voru bestir, FaZe Clan og svo framvegis. Það yfirleitt önnur típa af liði sem tekur við af liðinu sem á toppinum, þú veist, Astralis voru felldir af Liquid til dæmis á sín tíma sem auðvitað síðan lélegir í þokkabót, FaZe Clan, þú veist, fjallu fyrir einhverju öðru liði, Dusty, Cole fjallu einmitt fyrir Þór sem núna Dusty line-upið, dálítið svona convoluted. Er þetta nógu öðruvísi, þú veist, lið, Dusty og Þór í dag til að þetta getur verið svona viðtaka, eða skilji hvað ég meina? Já, ég myndi segja að Dusty væri, það ekki svona puggy? Já, það ekki Astralis típan, sko. En Þór
hafa mikið verið að reyna að vera Astralis-týpan. Ég meina þeir vilja spila saman, þeir vilja vera að nota utili meira en aimið sitt, þótt að aimið eru auðvitað stór partur og þeir vilja vera með take-in, þeir vilja vera með makró hlutina á mappinu á hreinu. Að meina Dusty eru meira kannski svona go with the flow og hvernig feelingin í leiknum og hvar fáum við opnanir og eitthvað þannig. Þannig að jú, ég myndi segja að liðin væri alveg, þótt að við séu kannski ekki í öfga pörtum, þá eru þau alveg sikkur megin við miðju, sko. Já, einmitt. Sammála því. Sko, ég held að ég sé ekkert endilega fyrir mér einhvers konar clean break. En skilur þú veist, ég sé þetta ekkert endilega fyrir mér bara eitthvað flip-floppa, allt í einu eru bara Þór line-upið bara, þú veist, það er team to beat, skilur við. Nei, ég er ekki að pæla í því, ég er bara svona meira að, bara svona til að varpa út, bara svona pinga að eyða tíma að pæla í svona hlutum svona down the line, ef að Þór stikka saman, eru að fara að horfa á þetta line-up sem svona, ok, þetta er nýja line-upið þegar Dusty eru kannski svona farnir að dala eftir nokkur ára eitthvað svoleiðis, þá verður þetta line-up. Já. Ég held það, en málið bara ég sé þessi lið kannski skiptast á sigurum í smá tíma. Já. Og ég ekkert alltof langri fjarlægri framtíð og þú veist ástæðan fyrir því að ég held að það komi fyrir frekar heldur en seinna er að ég held að það þurfi spark í rassinn fyrir þetta Dusty line-up sem eru búin að vinna allt og gera það, láta það líta út fyrir að vera tiltölulega auðvelt í langan tíma. Já. Og ég held til dæmis að segjum að þessi leikur fari til Þórs, náttúrulega nóg eftir af þessum leik og við höfum alveg séð Dusty vinna sig tilbaka úr erfiðum stöðum en segjum að þetta fari til Þórs, þá held ég við sjáum tvíelt Dusty koma inn í næsta map, þeirra map pick, þeir pikka Mirage þarna inn á ástæðu og svo jafnvel bara segjum að Þór vinni hérna í kvöld og komi öllum á overum og ég meina stuðullin á að vinna var 6, sko stuðullin á Dusty myndi vinna var 1,1. Þú veist, það er alveg svona frekar grófi stuðlar sko í úrslita viðureign. En segjum að það falli þannig. Hvað er að fara að gerast fram að næsta móti? Þú veist, er Dusty liðið eins og þeir akkurat núna, eru þeir bara að fara að vera bara eitthvað, já, heyrðu, við erum bara sáttir við það að vera næst bestir, skilur við. Ég held ekki. Ég held að, þú veist, jú, það gæti orðið einhverja mannabreitingar í þessu liði. Það er kannski ekki allir þar að vera bara, heyrðu, við ætlum að taka spot nummer 1 aftur og gera það af hörku. En ég held að þetta er ekki org og þetta er ekki leikmenn og persónuleikar sem að vilja vera í öðru sæti. Nei, ég er alveg sammála þér þar sko og það þarf nefnilega sérstakann eins og ég talaði þegar Þorsteinn var það voru allir hérna að hlusta. Það þarf sérstakann persónuleika til að grænda leikinn svona gífulega mikið, þú veist. Árni hefur til dæmis gert það og þetta tekur virkilega mikið á mentalið hjá manni. Já, þú veist, þetta eru bara það fer allt annað til hliðar. Ég meina maður þú veist, bæði ég og Bjarni fundum alveg fyrir því. Ég meina okkur versnar í skólanum og þú veist, þetta er alveg ákveðið púður sem maður svona ok, bara, heyrðu, ég ætla að bíða núna með lífið og ég ætla að fókusa á þetta og á ákveðnum tímapunkti þá verður það bara ekki lengur raunhæft, þannig sé, skilur við. Einmitt. Og ég meina, þú veist, já, þetta er alltaf svona spurningin hversu langt við förum ofan í kanínuhóluna þegar við tölum svona hluti en svo áhugavert að velta þessu fyrir okkur þegar við höfum svona smá tíma aflögu til að gera það. Já, það er góða frétt í leikurinn komin á fullt flug aftur, strákar! Keyrum upp stemmarann! Já, stemningin í fullum gangi og það var Dusty sem var að sækja hérna strax í byrjun, pússuði miðuna en kolfalla tveir en Peter næra að íta hérna í alobíu og finna fragg strax til að jafna leikinn en þetta er alltaf betra fyrir terrana. En Dusty er að tippa á rétt. Þetta er vel gert, þetta er frábælega vel gert en búast við Tony. Ekki gott spacing hérna, býður til að Blikk komið til sín, rífraggið ekki stöðunni en hann gerir þetta vel. Nei, núna að pikka upp bombuna og hendur henni niður en Pandas ætlar að koma ströndina. Ætlar hann að fara yfir til Icy? Þetta er stór skemmtilegt og Icy er ekki stöðu til að svara þessu ef að Pandas kemur heitur hérna inn, skiptir yfir AK en Icy og það er Pandas sem hefur betur hérna 50-50 og það er 9-2 strax eftir pásuna.
Já, þetta var eitt af þessum rándum, svona klassísku falla með Dusty rándunum sem við höfum séð svo oft áður og það kemur ekkert beint á bakinu af einhverjum frábæri spilamennsku hjá Dusty, vissulega Pandas að ná þessu klötsi en spurningin af hverju ákveður Blikk að fara inn í gegnum Konna og ekki halda áfram og þú veist, af hverju eru þeir ekki að halda báðir sömu línunni, þetta var svona eins og óákveðni, eins og Þorsteinn F. talaði með náðan, Thor indecision, not wrong decision. Hárrétt, Tony alltaf í eldvinninni, Pressi gerir vel Rafle með svarið en það er rakleiðis lóðbeint inn á B-sætið og Pandas er ekki fara að vinna þennan fætt á móti Blikk og eftir sitja Peter og Dabbe 2 á móti 4. Blikk og Rex eins og að lágur, Blikk nýlega eftir frábæra grensu bakka hérna inn í alobið, Stjáni næra bakka, vita hvað hann niður kominn, Dabbe finnur Blikk og eftir voru þeir 3. Rex mjög passífur, leita á honum og finna hann. Þetta núna erfitt hér fyrir Þór, en Icy stöttur þetta 2-1 og Stjáni frábæri stöð til að treyta 10-2 í hálfleik fyrir Þór. Þarna virka setupið fullkomlega inn í alobíunu, sérstaklega sem að þeir vita alveg hvað Stjáni niður kominn. Icy verður að vinna hann að fætt. Verður að vinna. Þetta var samt annað dæmi frábært take á B-sætið, það sem að, þeir voru alveg handvissir hvað entry-pathið á leikmönnunum þeir voru krisp í skotunum sínum, fundu bara næsta leikmann sem þeir þurftu að afgreiða, áttu B-sætið, komið sér í gott postplant. Strákar, það er 10-2. 1-2 rándin hjá Dusty hafa verið 1v3 clutch hjá Peter með 5-7 og 1v1 clutch hjá Pandas. 1v2 clutch frá Pandas. Og hvenær hafið þið séð Tony senast 3-11? Bara held aldrei. Þetta mörg skot. Þetta voru Tony, mörg skot. hann er komin á 4 frögg núna. Það er bara 5 skot eftir þessum dúlum. Hann getur ekki verið að hangsta mikið, en Dabbi gerir vel. Næst Stjána þetta niður, næstu fætt við Rex, vita af báðum leikmönnunum, en Blikk með fyrsta, Dabbi fellir Rex en Blikk. Hann er bara á skotskónum, drengurinn. Hann er á 15-9 núna. Hann er ekki að grínast hér. Ó nei, strákar, 11-2 er staðan, pistoliði sem að Dusty þurftu að vinna til þess að koma sér aftur inn í þennan leik og eiga séns á að fara að strengja saman lotum hér frá upphafi. En ef það er eitthvað lið á Íslandi sem eru konungar í því að vinna round 2 upp úr engu, að þá eru það Dusty enn og aftur. Tækifærið er ekki ennþá af borðinu og ef eitthvað er, þá myndi það setja Þór í verri stöðu og óþægilegri stöðu peningalega til lengri tíma ef þeir tapa þessu rándi. Það er það og ég meina það er gífurlega erfitt sem CT að horfast á við staðreyndina að þú verður bara að taka 1 half-buy og 1 kaup sko. Nei, 1 og 1 þarna full spar. Blikk tekin lágt þarna í gegnum smókin. En allavega Dusty er búin að láta reglulega vel vita af því að þeir eru að kaupa í þessu rándi. Þannig að Þórsar geta hlaðið í aðeins skemmtilega setup með 3 á B-sætinu, gefa miðju alveg. Þeir eru meina að fylgjast með því úr A-sætinu. Sáum þetta setup mikið á móti Vega, þetta var, ég myndi segja að þetta beita á svolítið meira í rassinn heldur en ekki. Já. Það var spurning hvort að Dusty séu búin að spekka það demo. Þeir séu með þá, þeir eru náttúrulega ekki búin að prófa miðjun eitthvað sérstaklega. Þeir segja það, en þetta er alveg Kolrand sem það hefði komið bara framalega í miðju. Icy kom með 1, þeir eru 2 hérna inn í tengi, Dabbi er búin að finna 1 Pandas og Rafle bætum betur, þeir eru 3 á 2 hér. Manna forskot, Dusty megin. Þessi fyrir beintinni fara á hinn líka. Þessi nær Rafle, 2 á móti 1 núna, Stjáni er að skipta í M4-in. Veit af báðum leikmönnum núna, hann er hausaður. Pandas æðirinn á CT-ið, Peter kemur sér betur fyrir og Stjáni það bara að seifa þetta. Það er digg í taumana. Ég hrifin að Þetta er nefnilega, þetta setup er mjög gott á móti hröðum second roundum. Ég meina ef Dusty hefði rusha B eða rusha A þá hefði þetta rústað því en þetta setup fellur svolítið
í sundur leið og rándið hægir á sér og þeir byrja að leita henni í miðjunni sko. Því að þú ert ekki með neitt info og þú hefur enga leið heldur til þess að sækja þér info nema þú viljir taka áhættu á móti verra kaupi. Já, þetta stendur og fellur rosalega mikið líka með því að Rex verður að vinna fætið sinna á móti leikmennum sem kemur að próben í farvæn. Já. Bara, þú veist, leið og það gerist, þá er rándið allt annað, þá þarf ég setja auðvitað ekki að fara að pæla í því. Bara þeir hafa enga stöðu til að bakka í. Þeir bara vinna og tapa í raun í þeim stöðum sem þeir eru. Já. En síðan svo tekinn, Stjáni droppar þessum M4 yfir á Rex. Pantas með puttan á púlsinum þarna. Nú fellir Stjána sem ætla að fara aggressíft út alobið. Það er ekki sitið á afturfætinum hérna. Nei, og þarna sjáum við líka Þetta er smókur. óþægileg peningastaðan hjá Þór eru komnir í þetta óþægilega hálfkupp, eru staurblankir líka ef þeir tapa þessu. Það myndi koma döst í langliðina í 5 ránd. Og 11-5 er töluvert önnur staða heldur en 11-2. Pressi hér til varnar. Tengir ekki. Sett flas og smá jútil hendina, fantast henni að leita. Rex komið 2 falla! Allt í henni 3 á móti 2. En Blikk æðir út smókin. Það var í rauninni smá reset á retakinu hérna. Strönd var örlítið að resetta sig og koma saman og Blikk velur svona 2 sekúndum of snemma. Nú sérð stemminguna líka sem er komin í döstiliðið í spilarmyndavélunum hjá okkur. Pantas peppa sitt lið áfram hérna, búin að eiga virkilega góða frammistu þess að koma þeim aftur inn í leikinn og það er enginn eitthvað að hengja haus og halda þetta sé búið dösti megin. Þetta er líka að tvíeflast. Löng sería og spila sig inn í seríuna skiptir líka ótrúlega máli þrátt fyrir að þetta mapp eins og segir, það er alls ekki búið en þú spilar fleiri ránd þá ertu aðeins heitari og nær að venjast tempóinu í leik því að engin best of 5 eða best of 3 sería er með sama tempó og það er rauninni mjög skemmtilegt að spila svona seríur. Pantas leita einhverju hérna í gegnum smók aðmeðin. Restina af liðinu vel dreifð yfir mappið. Við erum með 2 að horfa á miðuna, 2 fyrir á B. Mótið þessum stakk. Amen. Efast einhvern veginn að panta sig eftir að sína sig hérna stakk, en ef hann gerir það, strákar, þá fellur hann. Maður myndi halda það. Raflið hann er búin að útiloka það að sé nokkuð miðja, þannig að líkurnar á því að þetta sé einhvers konar hashtag virðist vera 100%. Sjáum það Dabbi þarna, hann er að halda ströndinni. Það hlýtur nú eitthvað að fara að ramba þarna inn á einhvern Þórsara. Taka lönguleiðina sko. Það er bara í vatnið. Fer úr sokkunum. En Icy slekkur í honum. Samleg. 3 uspur. Svona svo að spila svona warm-up mann. Já, þetta er það. Rafli ætlar að setja sig í eldlínuna aftur, gerir það. Og þeir moppa þetta upp. Dusty gera vel allan að þeir eru komnir inn í leikinn. 11-5 og þráttir að hafa tapað pistol. Strengja hérna saman 3 lótum en núna fáum við kaup Þórsmiðin. Og það er Vappi á Rex. Vantar Jútil á hann. En restin af liðinu með svo til fullt belti. Kannski fyrir utan Stjána. Já, Stjáni situr á grensu. 3 í miðju. Óhugavert. Hér er mollan í alubínu. Ekki að hægja á þeim að kíka hérna út miðju. Sjáu í stuðuna sem Stjáni er að spila. Dusty fengi aldrei frelsi til að spila svona fram á það. Já, Stjáni er allan að, hann er að nýta þessa stöðu. Blikkar að reyna að hjálpa honum þetta. Úr tenginu. Gætu skila hann eftir hérna.
þetta segir bara svo rosalega mikið. Bara þangað til að Stjáni fær næsta kontakt, þá eru þeir ekki að fara að kremja B. Og Pressi refsar þarna að það átt að fara að elta Stjána niður, en Pressi vel staðsettur. 4-3 hér, Þór. Leita pressa. Pressi þar 1 hérna. Nær einum. Peter með rífrækið, en þeir eru 2 inn á A-inu. Flassinn inn og það er óeðlilegt í rauninni að fara á en það gæti verið. Rex í höfuðstöðuna er droppað niður. 1 á móti 2. Stjáni er að hlaupa í áttina að Rex. Reynir Nósumið, grípur í vappan aftur. Og Rex! Þetta er í annað skipti í þessum leik sem að Nósumið gengur upp fyrir hann. Þetta er svo krisp. Sko, Rex óskaði bara, hann bara óskaði þess að hann væri að spila PUBG, svo hann getur bara sett Red Dot sæti á hann vappa. Það er bara, hann virðist ekki þurfa á þessum skóp að halda. .12 map point hjá Þórsurum. Það vinna helviti mikið fyrir því hérna í síðara hálfleik, en uppskera eftir skemmtilegt setup. Vörnin sinni 3 miðju, Stjáni að droppa niður í vatnið. Grensan þokkaleg, Pandas grensan niður í 73. Uppskera hins vegar smók frá Stjána. Að pikka út eins mikið að blokki út til að vera mögulega að geta hérna, til að geta komist þægileginn á sætið. Og það virðist verið að þeir ætla að klemma hérna B-ið, en ekki vel tímast eftir rauninni. Mjög telegrafað bara eftir teikið hérna á tengið. Tekja móli. Nóa mólum þarna í tengi. Blik á línunni. Finnur engan, Icy, honum til varnar, líka fellur, þá er það bara Rex. Síðasti leikmaðurinn hér til varnar á B akkurat núna. Þeir eru 3 lágir, Dusty May. Þeir eru það vissulega á, Pressi hætti uppskorið. Kemur sér í góða stuði til að gera nákvæmlega það, en það gæti líka bara verið að þeir vilja halda byssu með það. Geta droppað. Þeir eru með vappa líka í ríteki, hann fekk ekkert frítt þegar þeir voru að labba inn á. Fullkomitta 2 í tengið. Búin að telegrafa dálítið hvað er alltaf að gera Dusty, en gengur upp fyrir þá. Ég held að ef það væri einum færri maður í e-boxinu þá hefði þetta farið Þórs megin. En þeir fengu hana 3. mannin með inn í e-boxið. Og þá overpowera er bara í gegnum crossið. Menn þú sér að þeir eru bara 2, þá er Blik búinn að drepa 2,5. Já. Geta droppað hérna byssum yfir á Blik og Icy og keypt með þessu sem ég sýnist alveg verið eitthvað sem þeir hafa áhuga á. Bjuggu náttúrulega til frábæran buffer fyrir sjálfan sig í fyrri hálfleik og í fyrsta rándi í hérna síðara hálfleik. Já, ég meina það þarf ansi mikið að gerast til þess að Dusty setji saman 6 ránd í röð. Þeir bara mega ekki stíga feilspor ef þeir ætla að gera það og Þór þurfa að láta nokkuð skot geiga. En þá er spurning bara, hvernig höndlar þessa pressu? Þór eru búin að vera í fórustu hérna allan leikinn. Núna er það síðasta rándið og það er oft erfiðasta rándið til þess að ná. Það er þannig geggjuð grensa en Rafle með puttana púlsinu nær opnurna á leikmannin í tengi. Nú er B-sætið Vikt og Icy setna þetta með MP9, þarf að koma sér í örlítið betri stöðu. En enn og aftur bomban að rótita yfir á terspónið og aftur reynt að klemma á B-ið. 2 á A. 2 á A og aftur vinna þeir bardaðan hérna úr tenginu. Icy mögulega veit einhverja viðspilnu? Nei. Hann fellur að lokum 3 á 2 hér, Dusty vil. Aftur að halda? Ætti að gera það.
Stjáni ætlaði að reyna en hann sást að það tók ykkur tauman aftur. Já, kallaði hann. Þeir eru búin að finna veikleikan. Gegnum tengi. Blikka ætlaði að... Hann er búinn að vera svolítið overzealous kannski. Já. Það er oft sem að verður liðum að falli þegar að eru of ágjörn á að loka leiknum eins fljótt og auðið er. Að reyna þetta of mikið play. Ég meina, það er alveg mjög freistandi að bara byrja að taka þessi lágu prósentu play. Bara, já, ég veit að í 1 af hverjum 5 skiptum að þá næ ég 2 hérna og við erum bara búin að vinna rándið. Og ef að öll 4 skiptin gerast áður en þú hittir á þetta 5. skipti, þá ertu mögulega búin að tapa 4 rándum af því þú ert búin að veikja sæti. Það er nákvæmlega þannig, ég seti veikt núna, 3 ránd í röð. Það er líka ekkert joke í MR12 hvað rándin byrja að telja hratt. Já. Já, svona fyrir utan það. Það gerist helvíti fljótt. 12-7 hérna núna og þá er stefnt A allavega með uppálega pressuna. Pantas að reyna að búa til pláss fyrir liðið sitt. Kemur smá jútir til þess að selja þetta. Vita ekki að sætið er galtómt eins og er. Rex er að rótita inn með vappan sinn og gæti mögulega gert eitthvað. Hann kallar annan molla, þannig að þeir búist við allan að 2 A-megin með við stöffið sem er búið að henda. Stjáni getur verið með frakkina. Nei, Dabbi sér við honum. Pressi hins vegar komið frían AK. Ætlar að sækja í miðjuna. Flott skot hjá Rafle og minkar munin í 5-3. Bara diglur á B-sætinu en Vappi hins vegar á A. En það er ansi stórt verkefni sem að situr fyrir framan Rex núna. Frestun áráttan má ekki vera til staðar akkur núna, en klúra fyrst kvotinu. Það gæti hugsast að þeir ætla að halda byssum hér. Blika ekki með armor. Það myndi gera bara mjög mikið fyrir þeir að halda þessum Vappa áfram yfir í næsta ránd sem og þessum AK. Nei, ég meina, Rex getur droppa byssu. Stjáni og Pressi geta, þannig sé bara keift líka. Bara þessi ránd sem þeir eru búin að vera að spara er búið að hjálpa efnahægur þeirra töluvert. Já. Þeir eru að reyna að vinna sér inn mun fleiri sénsar til þess að loka þessu heldur en væru annars með. Algjörlega. Þess vegna alltaf verið að bjema Paravision svo mikið. Þeir eru bara að spila Moneyball, eða Money CS. Já, prósentu CS-in. Ég fíla það. Ég er þeim megin, sko. Já. og eins og hendi var í veima, strákar, að þá er bara 4 ránd sem að skilja þessi lið á milli þessara liða. Já, Þór tekur taktical timeout og taka það á svo sem ágætri tímasendingu. Þeir eru búin að tapa samt þó nokkur rándum í röðu núna. 6 hérna í síðara hálfleik. Sko, ég býst við einhvers konar proactive play. Það er það sem þeir þurfa til þess að vinna. Já. Og þetta er svona það sem að Þór var að segja hérna í prísjóin okkar. Þetta er stundin þar sem að þú verður að spila þinn leik. Þú mátt ekki spila til þess að tapa ekki. Þú ert að spila til þess að vinna. Og Þór hefur 4 lotur til þess að gera akkurat það. Til þess að koma Dusty einhvern veginn á óvart. Hvar eru þeir búin að tapa þessum rándum? Þeir eru búin að tapa þeim inn af B af því að Dusty eru komnir inn í tengi. Þú veist, það er vandamál. Þeir eru þarna á hálfkaupi 1 ránd, þá vissulega reyna þeir eitthvað, þeir taka bústið í miðjunni og reyna að lappa út miðjuna, en þá bara sér Peter vel við þeim. En aftur, þá er það svona þokkalega passíft. Það er ekki verið að reyna að búa til eitthvað, það er verið að bíða eftir að Dusty lappa inni á. Það er frían smók. Þetta er geggjað. Hann er að lappa í gegnum smók. Allan að fikka sig eitthvað áfram. Stjáni fær auka smók á bíinu. Þetta er bara eins gott og fyrir A-spilara og hægt er. Ég elska svona. Og núna virðist stefnan vera sett B enn og aftur. Pantas á sínum stað til þess að búa til rými með því að setja pressu A. Ryddi smókurinn hér í tengi
Þeir eiga samt ennþá 2 molla eftir. Æ. Virkilega flottur molli. Og virkilega góð opnun og Pandas. Það var það alltaf pressa hér. Þannig að hann fundið eitthvað meira, hann mollaður út. Náðu 2. Var ekki Faró, vappalína á Faró, ekki skiljulega út, klikkar skotina á Rafle en Tony tekur slakan og Rafle klikkar ekki 2 sér röð og 12-9. Gera hárrétt, stakka og eiga fullt að jútili eftir þarna í tenginu en leið og þessi molli flýgur inn, ég líki þessu við skák, stundum þarftu bara að játa þig pingu sigraðan á ákveðnum pósum og bara bakka. Bara ok, þeir eru með okkur valdaði hérna. Ok, bökkum bara, við eigum ennþá jútil, þetta allt í góðu. Því að einhvern veginn leið og takkið kemur, þá bara instinctively, þá byrja Dusty að sjálfsögða spyrja ekki henni smókin. Já. Þór eru búin að ná svo miklum tíma niður, það hefði bara verið flott að bakka hana. Þór að gera flott þarna. Rex vinnur Vappadúla á móti Rafle og það risastórt. Þeir settu pressu út B-lobby líka og núna Akkerið með molla niðri Peter. Enda að reyna að valda einhvers konar skaða hér B-main. Rex þarf að vera löng farin að æra. Icy finnur Peter, þeir eru 5 á 3. Þeir eru með leikinn í höndunum á sér hér. Það líka mappið svo ógeðslega mikið. Þeir vita ekkert hvað að gera í B-lobbyinu akkur núna. Geta verið að pússa í baki á þeim. Eiga þó nokkuð af jútil núna þegar að mínútur eftir geta flassi í play, eiga þá grensur, smók og pressa, hendur honum út núna, þetta er góð tímasetning, pressi, þeir að fara að hlaupa inn í gegnum hennar smók, nær einum, blikk, passífur hérna fyrir aggressífa stöðu akkur núna í Apex, Icy tekur kontant á sig, blikk tekur frakkið, hann lár hins vegar, Dabbe gerir vel en ekki nógu vel, blikk lokar þessu, það er 13-9 fyrir Þór, 1-0. Ekki stökkun. Til hamingju strákar, djú svita leikmaður. Herru, fæ ég ekki einn af ykkur til að spjalla? Ég er með bara eitthvað svona basic spurningu. Pressi, ljónið. Það er ljónið. Er það ekki? Jú. Ekki bara standa hérna við vegginn, ég ger þetta bara eitthvað basic, þetta er voðalega einfalt og, þú veist. Já. Svo bara, þú veist, þetta þarf ekki að vera langt, þetta þarf ekki að vera stutt, við bara, þú veist, ég er með eitthvað smá sem ég skrifaði hérna. Herru, ok, þú bara kjúmur inn þá. Ready? Er þið von? Já, sælir og blessaði, við erum þá komið hérna með ljónið fyrir framann okkur og það er Þór sem að voru að taka fyrsta mappickið sitt. Hvernig myndir þú segja að niðurstaðan hafi farið? Þetta byrjaði mjög sterkt hjá okkur en það var orðið pínu skeri hérna þegar kom comeback á Dusty. Já, þetta kom hann að comeback þannig svona smá stressaði náttúrulega en þú veist, við tókum bara timeout, spjöllum hluti, töpuðum í rondinu, föttin strax. Við þurfum bara að gera eitthvað á móti og við unnum bara. Og ég menna það virkaði, ég menna þið heldur composure allan tíman. Það fyrsta sem ég tók eftir þegar ég horfði á leikinn allan tíman og ástæða fyrir að þið voru að vinna yfir Dusty er að þið voru rosalega duglegir að treyta hvort annað. Dusty voru einhvern veginn, þeir voru rusty en ég myndi aldrei kenna Dusty bara þeim. Ég myndi segja að það voru bæði þið að spila á 120% og Dusty 80%. Myndirðu vera sammála því eða? Auðvitað, við erum on it í dag allan, þannig við ætlum að reyna að halda þessu áfram sko. Við förum yfir í Mirage næst þar sem er mappiki á Dusty. Hvernig myndirðu segja að undirbúningurinn hafi verið upp að þessu og eru þið að spá mikið í hvaða möpp þið er að spila eða bara overall hvaða lið er á móti? Við vorum alveg að pæla möppunum, við fórum aðeins yfir og þú veist, erum með svona smá heimavinnu gerða, þannig við ætlum að reyna að nota hana. Reyna að nota hana. Herðu, strákar, við ætlum ekki að hafa þetta lengra. Þetta var ljónið og við heyrum í ykkur aftur eftir næsta mapp sem að vera Mirage. Sjáum hvort það verður 2-0 eða hvort það verður 1-1 og löng sería. Aftur yfir á herramennina. Það er ljónið, pressi. Er þetta, hvað er alltaf komið? Er þetta út í því hann er, þú veist, með makka eða? Þetta er eitthvað TikTok-sjók held ég sko. Já það? Já, ég held það. Ég er ekki með TikTok einu sinni. Hann þjáist eins og Mufasa.
Já. Já. Þetta alveg svona moral boost, skilur. Þetta alveg svona, fá sigur. Síðustu úrslitaleikur bara, strákar, þessi leikur, það ykkur. Heyrðum samt alveg nokkra mjög áhugaverða hluti þarna, númer 1. Já, herðu, ok, ég var að segja svo geggjaða brandara, sko, þá er ég bara mjútaður. Við vorum allir að hlæja, en við heyrðum samt ekki neitt, sko. Já, nei, ok. Hvað sagði ég? Já, þeir voru að fá sigurviðtalið. Já, þú veist, það gerir alveg rosalega mikið fyrir andlegu hliðina að fá þetta sigurviðtal af því að í síðustu seríu að þá fenguðu bara svona, já, strákar, þetta gekk ekki alveg nógu vel hjá ykkur. Náðu ykkur jafnvel í annað skiptið, svona take two. Þetta cliff notes. En þú veist, skemmtilegt fyrir það að vinna þetta. Það eru svona nokkur hlutir sem við heyrum í þessu viðtali. Númer 1. Þeir voru stressaðir. Þeir urðu stressaðir þegar að Dusty byrja að koma með comebackið. Þeir taka timeout, þeir rættu hlutin í gegn, þroskamerki, taka timeout, tala hlutina, koma sér aftur niður á jörðina og við þurfum að gera eitthvað á móti. Já. Þurfum að gera eitthvað á móti. Og að vinna leik á þessari uppgötvun sem lið, það er góðs viti fyrir Þór í þessari serju. Það er bara nákvæmlega þannig og á þeim punkti þá svona, þú veist, við sáum pingu svona, þetta var erfið fæðing svona undir endan, en annað þroskamerki sem við bentum á inn í miðurleik, þeir voru ekki að reyna of mikið, voru ekki að reyna í að retake sem þeir áttu ekkert erindi í. Nei, og þeir voru líka bara fóru frá því að gera þessi play sem þeir þurftu í raun að gera, því þú þarft að gera það í City Anubis, fóru frá því að gera það einstaklingsbundið og fóru í að gera það sem lið. Þú veist, þeir voru mikið að reyna hana úthengið, Blik sprengi smókin eða reynir að halda ykkur molla eða eitthvað leið og þeir breyta til, fara bara 2 eða 3 út bílóbi saman sem heild mikið betra. Já, og ég meina bara það að minnka mappið með henn á vatninu, með henn á miðjunni og kötta hana off, loka glugga eða eitthvað þannig. Þetta gerir svo mikið fyrir City-playið næra að draga klukkuna aðeins meira út inn á að halda jútilin einhver örlítið betur. Þetta gerir svo mikið, en við verðum að tala samt tísætið hjá Þór. Þetta kom okkur öllum óvart. En það sem þeir gerðu sjúklega vel var að neita Dusty nákvæmlega hlutin sem að þeir svo gerðu til þess að vinna leikinn, sem að var þessi framalega pressa og svona frumkvæði á sétihliðinni. Og þú veist, við töluðum þetta smá í pásunni, því var alltaf refsað og Dusty spiluðu megnið á hálfleiknum eins og Þór spiluðu þessi ránda sem að þeir voru að tapa. Þeir voru svolítið að taka fætana bara inn af sæt en ekki að vinna sér inn neitt markkontról. Kemur mér mjög mikið á óvart hversu lítið var spilað upp á vatnið. Ég meina, þú veist, hvað gerist það einu sinni bara í öllum leiknum eitthvað droppar út glugga og þá var það að Stjáni droppaði niður og hann fyrir pikk og... Já, það er bara mjög passíft. Já, og situr síðan bara fyrir neðan glugga og pressir að valdan og þeir finna annað pikk á bakinu því. Það fannst mér bara rosalega vel spilað hjá bæði Stjána og pressa fyrir ofan hann að gera sér grein fyrir því, ok, þeir eru að hönda niður, ég er með pink og off-angle fyrir það hönd, gerir mér stóran, nær með þessa einu við miðjunni sem fyrir að hönda. Þetta er ógeðslega vel gert hjá. Þetta er bara ógeðslega vel gert og kannski afurð af því sem þeir eru búin að vera að æfa og maður sér það líka þegar þeir tóku þessi exec. Ég meina það er eitt að byrja rándið með einhverju pikki og að neita einhverjum infoplayum en það er ógeðslega erfitt að loka rándum líka. Saman hvort þú sért 4v5 eða 5v4 en þeir enda með bara teikum á sætunum þar sem að þeir hafa greinilega gert þetta oft, þeir hafa drillað þetta bæði á móti andstæðingum og bara örugglega á offline server því að þeir molla alla relevant staði, allt sem er ekki mollað eða smókað eða flassað og maður sá það á B-inu sérstaklega, þetta var erfiður leikur fyrir Tony sem B-spilara að því að þegar þeir komu inn þá var það annarkvort báðum megin við hann eða hann var blindur eða hann var mollaður og það er ekki sem hann getur gert sem setja þegar þú lendir í þessu. Mér meina, þú getur hort á scorebótið allt sem hún vilt en þegar þú horfir á replayi bara með POV og Tony, þetta er bara ræðilega leikur fyrir hann. Sko. Þetta er bara virkilega... Jafnvel ef hann hefði verið að hitta öllum skotum, hefði ekki skipt máli. Já, þetta er virkilega erfitt sæt líka bara heilt yfir að spila sem City. Þú veist, út af því að tengið er svo auðgrípanlegt fyrir terrana. En
eitt svona bara algjörlega, við vorum að ræða örlítið í þessari löngu pásu svona mismunandi lið, strategic versus dálítið puggy. Við sjáum þetta klárlega þarna í T-sætinu, augljóslega. Það sem að Dusty gera vel þeir finna veikleika og fara í veikleikana. Trekk. Ef þið ætlið ekki að fylla upp í þessa holu, þá að fara að nýta hana aftur og aftur. Já. Það er bara, þú veist, ég held að það er ekki svo sem við það að bæta. Ég meina, þú veist, það er þannig sem Dusty spila og veikleikin hjá mjög mörgum liðum hefur verið það að brotna undan pressunni sem að Dusty setja mjög snemma í leiknum. Þetta var ekki einn af þeim leikjum þar sem að Þór fann ekki fyrir þeirri pressu í raun og veru fyrir en í seinni hálfleik þar sem að þeir eru komnir í 12 og það breytir svolítið sko ákvarðanatökunni og hvernig þú getur hugsað það sem liðið sem er að verða fyrir pressunni af því að þú getur byrjað að hugsa bara, heyrðu, ok, hvaða play þurfum við að taka sem að við höldum að muni skila okkur þessu eina rándi í staðinn fyrir að hugsa, heyrðu, ok, núna þurfum við að svara þessu og þá færðu eitthvað fát á þig, þú byrjar að rótita snemma og byrjar að breyta stöðunum, þú byrjar að spila í kringum það sem þeir eru að gera og reyna að hugsa fyrir þeirra næsta move og það er svona eins og að reyna að segja svona hvað gerist í svona TikTok myndbandi, svona never let them predict your next move, skilur það sem einhver gæi ætlar að fara að setja á sig eitthvað babok og leggur hann sér frá sér og fyrir að reyma á sig skóna og tekur sér upp vass og þú veist aldrei hvað er að fara að gerast næst sko. Það er bara, það er þannig sem að það er að reyna að spila á móti Dusty. Þú veist aldrei hvað er alltaf að hendi þig næst og þú ert alltaf að reyna að bregðast þér á móti síðasta rándi og þú færð síðan ekki, þú veist, einhvern veginn sama lúk sko. Þeir nýta sama veikleika en þeir koma fáti á liðið og á endanum þá fellur undan þessari pressu. Þeir áttuðu sig á því þarna, tóku samræðan sér lið og sögðu, hei, við megum ekki leyfa þeim að diktata hraðanum hérna. Við þurfum bara að fara að gera eitthvað sem lið, við þurfum að fara að vinna þetta ránd og sækina sigur. Og það er bara, þú veist, fyrir ekki á því. Þú veist, ef það hefði gerst eitthvað á bakinu, ef þeir eru unnið þennan leik á bakinu okkur einstaklingsplay hjá Blik, heldur það er að versta sem að gæti gerst farandi með sigur inn í leik nummer 2 fyrir liðið. Af því að hvað gerist þá? Restin af liðinu er bara, ok, Blik þarf að vinna þetta fyrir okkur. Já. Þú veist, og Blik alveg bara, ég þarf að vinna þetta fyrir, ég ætla að fara að sækja allt í unni er hann kannski lendi því að vera að pikka snemma, lykilmaður fallinn, það að þeir komist að þessari niðurstöðu sem lið er ekkert eðlilega mikilvægt upp á framhaldið. Já, og þegar ég hugsa út í svona leikin heilt yfir og ég spyr ykkur oft, þú veist, hvernig MVP í mappinu? Ég actually veit það ekki. Ég genuinely er ekki með nafn í huga sem skaraði fram úr. Þetta lið, Þórslið bara spilaði ótrúlega vel saman. Já, vissulega, þú veist, Blik og Rex áttu einstaklingsframtak, síðan áttu við pinku pressa moment þarna og svo framvegis. En bara heilt yfir, þetta bara þrusu gott lið. Sko, ef ég ætti að gefa þér MVP í þessum leik, þá er eiginlega Peter. Ok. En sko, Peter endar þennan leik hæstur eða næst hæstur á sörnum. Já. Peter dró liðið sitt áfram aftur inn í þennan leik. Hann skilaði rock solid framistuðu og miða við hvað þeir voru langt undir að þá var sko, þú veist, Peter var stopperinn frá því að þetta hefði verið bara 13-1 og mér finnst það oft mjög vanmetin hlutur, sérstaklega í fyrsta leik í best of 5 serju. Og ástæðan fyrir því að, þú veist, ég myndi segja að hann geti gert einhvers konar tilkall til þess úr tapliðinni í leik sem er ekki skilur 13-11, er út af því að þetta er fyrsti leikurinn í best of 5 og út af því að allir Þórsmegin voru svo jafnir að það stóði enginn eitthvað svona virkilega upp úr, en ef ég ætti að draga fram eitthvað eitt einstaklingsframlag sem hafði mest áhrif á leikinn fyrir sitt lið, þá held ég að það hafi verið Peter. Ég er ekkert á móti, þú veist, ég tók ekkert sérstaklega eftir því, en ég skal alveg pæla í því. Sko, eitt sem mér finnst líka áhugavert við þetta, mér finnst allt í lagi að gefa tapliðinu að sjálfsögðu þessi sería bara hverginar í búin, við verðum þetta til 10 allavega, tapliðinu í þessu mappi allavega MVP út af þetta er most valuable player. Já. Ef hann var most valuable fyrir liðið sitt eins og rökstuðningurinn er bara virkilega góður, þá fellst ég alveg bara virkilega á það. Ég meina, þú veist, bara hvað gerir það, þú veist, líka bara upp á hvernig restin af seríunni spilast, hvað gerir það andlega við Dusty þið tapa sem mappi 13-1? Það er verra heldur en 13-9. Já. Það er það. Þú veist, þeir koma sér inn í leikinn, þeir fá fleiri ránd undir beltið og koma heitir inn í Miraz. Já.
ég bara, þú veist það er það sem ég dreif fram hana en skilur, og ég segi þetta takandi ekkert frá öllu leikmennum Þórsarna þeir spiluðu allir frábærlega, þeir spiluðu þetta líka bara sem lið, þeir voru eins verðmætt unit og þeir gátu verið í þessum leik, voru ekki allir að tala um, þetta er 3-0, þetta er 3-0, þetta er 3-0, 3-0, við erum búin með 1 mapp sko, og það er 1-0 fyrir Þór, það er algjörlega sturlað, þannig að, þú veist, ég vil ekki taka neitt frá þeim og þú veist, já, en ég bara svona, ég held að við værum að horfa á bara mögulegan svona series ender leik ef að Dusty tapa þarna 13-1 og bara, þú veist, það er engin viðspyrna, ég meina, þú veist, Peter dregur þá upp úr, sko, 9-0 eða eitthvað með einhverju 1v3, 5-7 klötsi, skila síðan sínu start og stöðu gegnum allan leikinn, heldur þeim inn í þessu, ég held að þetta sé verðmættara heldur en það lítur út einu svona á blaði, sko. Gerir það, en já, við erum hvergi nærri lokið okkur af hér. Við eigum ennþá helling af Counter-Strike eftir að spilast. Við komum eftir örskama stund með Mirage. Það sem við erum að gera hér í dag er að við ákveðum að taka þátt í Skjálfta, styrkja Rafveiðiþróttasamband Íslands í því að gera þetta frábæra mót. Og eftir nokkra fundi með Rísi að þá ákveðum við að fara all-in í þetta verkefni og sýna hvað getu við hefðum í heimiliskerfinu hjá ljósleiðarann. Þannig að það sem við gerðum hér er að við tengdum hvert einasta borð eins og heimili. Ef við horfum í tölfræðina það hvað er að gerast á netinu, þá er ekki verið að nota nema innan við hálft til 1% af heildargetunni sem að kerfið býður upp á. Þá erum við að tala um alla netumferð sem er í gangi hérna í húsinu. Því að hegðunin á netinu, hún er líka að breytast. Það snýst nefnilega ekki allt um hraðan, það snýst um gæðin. Hvernig er netið? Alltaf gott. Klikkar aldrei, sérstaklega hérna. Það er sjúklega gott. Það hefur eiginlega aldrei verið betra. Netið er geggjað. Það er bara spotless. Bara gæti ekki kvartað. Bara aldrei upplifa betra net núna á laginni, ever. Ég er náttúrulega vön netinu hjá og afa og þau voru ekki með ljósleiðara. Þannig að við erum búin að leggja hérna inn í húsið 388 ljósleiðara og hérna fyrir utan þá komum við fyrir færanlegri tengistöð með 2 alveg risastórum svissum sem að sjá til þess að allir spilararnir hérna séu tengdir við umheiminn. Tengistöðin sjálf er svo tengd í burtu með 400 gig samböndum sem fara í 2 áttir til þess að tryggja öryggi húsins. Þannig að ef það kemur upp strengslit eins og hérna í hverfinu þá dettur Skjálfti ekki út. Já, hann kerir 24.000. Það er alveg góð standi, sko. Ættir að draga. Strákar, koma að núna. Nei, bílnúmer, já, það er BLT27. Já. Flott, maður. Ég sagði flott, maður. Já. Klokk 2 á mánudag. Klokk á, takk það. Já, bye. Come on! It's like a jungle sometimes, so it makes me wonder how I keep from going under. Drive a big car, spend the 20s to 10s, and you wanna grow up to be just like this. Don't push me, cause I'm close to the edge. Veldu rafmagnaða Toyota tilfinningu með nýjum BZ4X. Toyota, förum lengra, fyrir alla. Red Bull veitir vængi.
Velkomin aftur, það er 1-0 fyrir Þór á móti Dusty Best of 5 seríu í úrslitum í stórmeistaramótinu. Kemur svona mönnum dálítið á óvart allavega, svona með við spurðum Þór út í þetta, ég átti eftir að spyrja ykkur endar og ég sé pinku eftir því út af því að hæpið svona í kringum Dusty það var ósýrandi svona ára yfir þeim svona í gegnum og hérna menn voru bara að tala já, herri, þetta er bara 3-0 og bara fyrir snemma heim í sturtu og upp í NLG í smá tjút en já, við tölum svo sem ekki eitthvað rosalega mikið það í svona post-leiknum en þetta var rækilega sparkið í rassinn sem að Dusty mögulega þurfa. Já, áhugavert ef maður horfir tilbaka því það er auðvitað mjög stutt síðan að við sáum bæði lið. Við sáum undanúrslitin bara á þriðjudaginn og á fimmtudaginn og mér finnst eins og þetta séu bara bæði allt öðruvísi lið þótt að við séum bara í nákvæmlega sömu viku sko. Já. Því að Þórsarar eru auðvitað, það er bara eins og þeir hafi, ég veit ekki, náð 2 mánaða æfingu á örfáum dögum sko. Ég meina, það er náttúrulega hvetjandi að vera á leiðinni í úrslitaseríu á móti liði sem þú tapaðir 3-0 fyrir síðast og þú ætlar ekki að gera það aftur. Þú ert með tímaaflögu og tækifæri til þess að æfa stíft og ég myndi bara vona að það sé það sem þeir eru að gera. Já, það er kannski líka aðeins auðveldara að æfa fyrir Dusty heldur en að æfa fyrir Vega. Maður pælir í þannig sko. Það gæti alveg líka verið faktor. Gæti verið og ég meina, ég talaði lítið við pressa í gær og hann talaði að Vega væri bara kryptonætið þeirra. Þetta væri bara erfiðasta lið á Íslandi að spila við. Þeir eru alltaf með mismunandi leikmenn og síðan er vírus alltaf bara geggjaður í klötsinu og ég veit ekki hvað og hvað. Þannig að svona já. Það er svolítið málið. Það er nefnilega svolítið málið. Ég held líka sko, þú veist, Dusty lendi bara í aðstöðu sem að þeir hafa aldrei lent í. Eða skilur þú veist, það er mjög langt síðan við höfum séð á lenda í því. Ég því miður sá ekki seríun á móti Hyper, skilur sem þeir tapa, sem er eina serían sem þeir tapað í heil langan tíma, en það sýnir að þeir geta alveg lent á afturfæturum og lent í vesenni. Og það er held ég það sem við sáum framan af í þessum leik og svo sáum við eitthvað af þessum meistaragæðum koma í gegn og þeir spila sig aftur inn í leikinn og færa sig allavega nær sigri heldur en einhvers konar 13-1, 13-2 scenario og það er bara svona það sem að ég velti því fyrir mér hvort að Þór hafi mjög viljandi spila þannig, þú veist eins og þú segir, hvort þeir hafi verið að æfa sig gegn Dusty, hvort þeir hafi bara hort á, hvernig spila Dusty aggressíft á Anubis þá sérstaklega, hann íjaði að því að hann pressi að þeir væru með einhverja heimavinnu og ætlaði að halda sig við hana, þannig að spurning, eru þeir búin að undirbúa sig vel fyrir Menas, geta þeir komið okkur óvart í því líka. Ég held að þetta er 4 upp. Það getur ennþá staðist. Gæti ennþá staðist. Ég er samt eiginlega farin að halda að þetta geti bara orðið 5 upp. Já, ég meina það getur líka bara klálega staðist. Þeir eru allavega búin að vinna sér inn njúki núna með þessum sigri. Þannig að það er nefnilega mjög góður punktur en ef að Þór ætla að vinna og núna langar mér bara dálítið að tala það út af því að þú veist þeir eru konum við mapp og þeir eru yfir þá finnst mér að þetta muni líklega slíta út eins og 5 upp ef að Þór ætla að skila sigri. Ég held að mapp-pickin hjá Dusty eru rock solid. Mér aðeins þá sérstaklega, þetta er bara lítið spila mapp fyrir utan svona nýslið, þú veist, Þór sem að þú varst í spilaði eitthvað. Elskar mér aðeins.
ég skil það ekki en allt góður. Mozart náttúrulega sturlaði mér aðspilari í þokkabót sem að hjálpa rosalega mikið og það ekkert mörgum vöppmurinu sem að líður eitthvað rosalega vel í rótetstöðu í mér þannig að... Nei, bara leið og innsta gluggasmokking kemur, þá bara allir vappar eiginlega óþægilegir í mér það bara, ég get ekki staðið hérna og fengi frí kill lengur, ég veit ekki hvað ég á að gera. Þú ekki að hoppa niður í miðju, það kann engin eitt setup með mér, förum ykkur annar mapp. Já, akkurat. Það bara nákvæmlega þannig. Þannig að þú veist, við allavega kíkjum yfir það örlítið á eftir, en þú veist, núkið, Dusty litur crisp út í núk til dæmis. Já, ég held líka að því að Dusty pikka ekki núk, þá forðast þeir þess að byrja terr og byrja CT. Ég meina ef að þeir koma inn í þann leik með alvöru momentum frá því að vinna mappið undan, það alveg brekka sko. Þess vegna segi ég að þeir hafa unnið sér inn njúki núna að því að þeir eru aðeins minni pressa og þeir eru ekki að fara að byrja terr-sided á city-sided mappi og þetta bara einu sénsinn þeirra sem að hafa sko. Mér fannst það alveg svona miða við Best of 5 seríu Vító, þá fannst mér þetta ógeðslega mikið af svona tidbit sem maður getur gripið út í því að yfirleitt sem ég horfið á svona Best of 5 vídeó þá svona ok, það ættir að líta út freka boring, sérstaklega þetta, ok, þeir vil ekki Ancient og hitliðið gott í Ancient, ok, vil ekki Inferno, hitliðið geggjaði Inferno, en þarna voru svona nokkur hlutir og pingu svona game theory á bakvið hvernig þeir voru að fara í gegnum vídeóið og mjög áhugavert að Dusty lögðu mögulega smá vinnu í þetta vídeó og þú bendir einmitt á það. Það mjög áhugavert að sjá vídeóa sem eru vinklar því að það ekki oft sem það gerist. Oft maður að horfa á íslensk vídeó og annarkvort þetta bara eitthvað kjaftaði, hvað ert að gera, eða þetta bara, já ok, bara amma mín hefði getað giskað þetta sko. En núna, þetta vídeó, þetta var ekki augljósasti kosturinn. Nei. Þessi rauða möppum, en ég held að þetta hafi verið langt besti kosturinn fyrir Dusty til dæmis. Þeir unnu vídeóið, svona miðað við allavega að þarna hvernig þið settið upp fyrir sjálfan sig og þú veist, eins og þú komst inn á byrinn sem þið fengu að Peter kemur með aðeins inn í leikinu og þið ná að teygja út seríuna, þetta klárlega eitthvað sem þið þurfa og ég ætla að segja svona pingulítið Dusty svona kjarnan í rauninni að þeir eru búin að vera ósigrandi síðan að Pandas og Ravlik komin inn í kjarna þeirra en fyrir þann tíma þetta lið var ekkert að vinna landsýra. Nei. Bara alls ekki. Þeir voru ógeðslega góðir en þeir voru alltaf annarsætið. Já. Ég meina, þú veist, meira þess að komst ekki úrslit. Já. En þú veist, en það er nákvæmlega það sem að ég vil, þú veist, benda á að það að Þór hafi unnið fyrsta mappið, skilur við, þú veist, ég einhvern veginn bjóst við einhver svona Sputnik sigri, þú veist, í mér aðeins eitthvað kemur öllum óvart og allir eitthvað svona, ok, þú veist, þeir gáttu tekið mapp eitthvað og svo bara, þú veist, shutout, skilur við eftir það, en það að þeir setja tónin, þeir setja hann svona aggressíft, þeir koma Dusty smá úr jafnvægi, Dusty vissulega að finna aðeins fæturnar aftur í seinni partinum af leiknum, en svo koma þeir yfir línuna, það svona, þú veist, þetta situr aftast í haustum þær. Ef að Mirage byrjar 4-0 Þór, þá alveg smá svona gildra í haustum og Dusty. Já. Alveg bara shit, þetta að gerast aftur. Og það getur svona, hvað getur sagt, opinberað alls konar sprungur í liðum. Og alveg eins og ég talaði að það versta fyrir Þór hefði verið að Blik hefði unnið eitthvað á einhverju einstaklingsplagi, að þá getur það búið til aðstæður þar sem að einstaklingar byrja að reyna að stíga upp. Og ég held að það sem að gera Dusty það svo frábæru liði hversu vel þeir spila sem þetta puggy lið að spila af hvor öðrum og ég held að það gæti orðið að falli ef að þetta verður allt í einu, þú veist, raflega að reyna að finna his John Wick era, skilur þú veist, eins og hann var árið sem að hann bara eitthvað, ég ætla að fara að elta þá niður og bara vera á skotskónum allstaðar á mappinu, eða ef þú færð
einhvers konar hetjudáðir annan staðar frá, eða ef þeir verða of aggressífir, ef þeir verða panika og byrja að pússa of mikið, ef þeir verða of passífir, það eru svo margir ásar sem þeir geta fært sig í einhverjar öfgar sem að láta þeim tapa leikina, leið og kemur þeim úr einhverju jafnvægi, þeir eru búin að vera svo fullkomlega sendiraðir í svo langan tíma að þá það að bjóða hættunni heim. Þannig að ég ég held að þessi leikur fyrir Þór upp á restina seríunni hefði ekki getað spilast betur. Erum við samt ekki að horfa upp á, þetta versta mögulega mappið fyrir Tony, ræðuþjóðkall Íslands 2026, fyrir hann að spila sem akkeri út af því að það piece of cake ef þú kannt jútilið að koma þér í ógeðslega leiðilega stöðu. Hann besti leikmaðurinn. Á mér. Já, á B. Já, þú tala Anubis. Já, Anubis. Já, ég var að reyna, ég var að hugsa af hverju kom það mér svona ógeðslega mikið óvart að þetta mapp endaði svona, að því að maður hefur alveg, ef við hugsum tilbaka í úrslitakeppnina á deildinni, ég er að hugsa bara tilbaka til overpassa mútið KBJ. Já. Ég myndi alveg, ég held að það væri ekkert eitthvað hot take fyrir mig að segja að KBJ átti að vinna það mapp. Nei, bara alls ekki, en af hverju unnu Dusty? Tony. Já. Og það sem ég að segja, þess vegna kemur þetta mér ógeðslega mikið óvart, þegar jafnvel þó að Dusty eigi lélegan dag, það einhvern veginn hefur Tony alltaf verið hann að bjarga þeim. Og núna ég kannski að fatta af hverju þetta kemur svona ógeðslega mikið óvart. Því að í Anubis, í dag, var Tony ekki til þess að bjarga þeim. Tony endar þarna nær, held ég, rétt svo að slefa upp í 10 kill í alveg, 13-9, það alveg nokkur round til þess að spila. Og nú ég bara að reyna að hugsa, einhver mögulegur sjens að Tony sé að fara að taka 2 svona upp í röð? Ég held ekki út af því að sem A-side anchor það ógeðslega erfitt að gera það sama fyrir þig. Ég A-anchor og ég myndi segja að hann bara besti A-akkeri sem að ever hefur verið á Íslandi. Þetta líka bara fullkomið sæt fyrir spilastílinn hans. Já, þetta bara perfect. Þetta bara það. Nógu mikið af kössum til þess að spila í kringum og þetta bara frábært. Það farið í góðan fyrirleik og... Já. Þetta það og B-side Cobblestone bara god mode fyrir Tony. Þetta eru bestu möppin fyrir hann að spila bara ever. En ég held að þetta sé líkutinn á því að hann fái sama util í fésið og þetta verið jafn óþægilegt fyrir hann eiginlega ekkert. Hann náði að skjóta sig örlítið í gang, lefur upp í 10, allt í góðu, en punkturinn hann á eftir eiga miklu auðveldari leið til að nullifæja alla sem koma upp rampin eða út palas eða út tengi þegar þú hefur meiri svona tíma og pláss til að hreyfa þig, það bara augljóst. Þeir byrja líka Terr í Mirage og ég hef nýlega spilað á móti Dusty í Mirage. Ég tók deildarleikinn á móti þeim á Mirage. Við endum þar og það sem að Dusty gerir svo vel þannig að Terrsætt að þeir eru með svo góðar tempóbreytingar á góðum tímum. Og ég held að það sé líka, það spilar í hendunar á Tony að þeir munu vera að spila þennan tempóleik. Það mun kveikja hratt í þeim og þeir munu strax vera að taka fæta, þeir munu vera að taka fæta á sínum forsendum, frekar en á forsendum sem að Þór eru að vinna með. Og leið þú ert búin að kveikja í honum Terrsætt, þú hendur honum á A-sætið, CT-sætt, hann að fara að loka þeim part á mappinu. Þetta, bara aftur með þetta tempo, skilur það er leini vopnið þeirra, og alltaf þegar þú heldur og vitir hvar þú hefur það og þá allt í hennu poppa þér út, eins og þau séu að koma út úr einhvern trúðabíl, og bara, það er bara, wow, voru þið 4 þarna maður? Skemmtir á segir einmitt halda tempo, fyrir prísjóðu þá mæti 2,5 tíma fyrir eitthvað svoleiðis, og eitt af fyrstu hlutunum sem ég skrifaði undir var halda tempo. Og það er eitthvað sem við sáum augljóslega ekki í Anubis og sjálfsögðu, þeir spiluðu pingu hyper-esk, þeir voru hægir og þeir tóku sinn tíma, voru með góð take og góð trade, gott spacing, allt það, en það sem að þeir geta gert í mappi, Dusty þar að segja, sem að þeim líður auðvitað betur í sem, og byrja í Terr í þokkabót, að stilla tempóið bara sjálfir. Og þetta það sem að lið hafa oft bara ekki náða að höndla. Þeir spila á ógeðslega háu tempói, eru náttúrulega drillaðir saman í
döðlur, þannig að þetta verður ótrúlega erfiður leikur og Þór þurfa dálítið að þeir þurfa bara að halda þessu á floti, sko. Já, Þór í Cityside eru með mjög erfiða ákvörðun í byrjun á hverju einasta rándi því að það sem við lendum í er að rándið sem við fætum við miðjuna, þá strauður upp A. Rándið sem við vorum að strauður miðju, að bara, þú veist, hver er að hugsa fyrir það og hver er á tímspíkjun okkar. Já, ég að segja, þetta er nákvæmlega þessi sko, að því virðist, þessi Dusty galdrar, er að þú reynir að adjusta við strategíuna og þeir gera alltaf öfugt, þú veist, þeir eru alltaf að sikka og meðan þú ert að sakka og þú ert að reyna að elta þá en þú bara hittir aldrei á rétt gisk og vissulega örgulega gott fyrir það að byrja T-side, við sáum það líka bara í að Núbis, þeim leið betur T-side, þú veist, þegar þeir voru að stjórna peysinu, þá náðu þeir að neyða Þór svolítið í það að bakka, í að spila tilbaka, taka þessar línur þar sem þeir gátu bara doblað upp á það og fengið góða entries og já, þú veist, ég held að mér að sé alveg sko sniðið að því að við sjáum Dusty sigur. Ef að þeir fara að lenda í einhverju bastli í Mirage, þá horfi ég á það sem mjög stórt hættumerki fyrir restina af seríunni. Já. Þú veist, ef það er rétt merji einhver 13-11 sigur í Mirage, þá er ég bara eitthvað, ok, Þórsliðið er bara, þú veist, að spila, að eiga betri dag, skilur við. Og það er þrátt fyrir Dusty sigur, sko. Þú veist, ég býst við svipaðri stigalínu, eða svona svipaðri stigatöflu, ekkert endilega jafn stórt forskot á einhverjum tímapunkti, en ég býst við alveg svona 13-9 þá myndi ég segja ok, Dusty er alveg on it sko, þú veist 13-7, 8-9 og ég skal segja ok, Dusty er búin að kveikja. Þetta ætti að vera þú veist, 90% Dusty map. Ég reyna að hugsa tilbaka hvenær Þór voru einhverjum Mirage-spilarar. Ég meina, þú veist, ef ég hugsa nógu langt tilbaka þá þetta þegar þú veist, Blikk, Pressi og Vrex voru mikið í premmunu í Faceit, skilurðu. Það spiluðu örugglega annan hvern leik í Mirage. En ég man ekki til þess að þeir voru eitthvað þetta line-up einhverjum Mirage-spilarar, ég meina hér og þar kannski solo, þetta lobby, þetta lið. Það var allir spilað Mirage alveg, þú veist, slattað, maður neyðist bara til að spila í Faceit og við vitum að þetta er allt Faceit-spilarar, þeir kunna alveg mappið, en kunna þeir það sem lið, þú veist, sennilega ekki. Eru þeir að fara að hitta þessar tímasetningar og taka þessar ákvarðanir sem það þarf að taka upp út frá hvað Dusty eru að fara að gera? Þú veist, eru þeir að fara að vera eins og þú segir að elta þá, eða eru þeir að fara að vera á undan? Já. Hvað ætli sé næst besta liðið í Mirage? Þú veist, ef við gefum okkur að Dusty sé nummer 1, sem að mér finnst ekkert ólíklegt í Mirage, hvaða lið ætli sé nummer 2? Þú veist, ætli að sé, þú veist, Kúlberskjarnin, þú veist, Mozart og Kó? Hvaða lið sem Fluff er í? Bara örugglega hvaða lið sem að Bjarni er að ygla. Ég held það. Er Bjarni ekki með bara í pásu? Hann er í Aurora. Hann er í Aurora. Ég veit ekki hvort ég myndi sitja þá í ansætti á Mirage. Var hann ekki á bekknum all stórmestarmótið? Já, Aurora? Já. Nei, hann spilaði alla leikina. Ég spilaði mér þess einn. Ég mætti out of retirement til þess að drulla yfir Ía og fór svo bara aftur á bekkinn. Það er þetta frábært. Það er ástæðan fyrir því að Lefluff fór í retirement var til þess að geta verið svona dregin aftur inn í leika móti Ía sko. Það er alveg bara svona hringt í hann og svona Jack Daniels flaska á hliðinni og hvað? Við þurfum að vera að halda Fluff, við erum að fara að mæta Ía. Ok, þetta er personal. Það var svona eitt af þannig. Ég veit það ekki maður, það er alltaf it's always personal. Nei, en sem sagt, já, ég meina þú segist vera geggjaður aðdáandi með Mirage, skilur við, og þú veist, ég held að það sé ekkert það margir spilarar á Íslandi sem eru geggjaðir aðdáendur á Mirage. Við erum mikil Faceit þjóð og í Faceit þá setjum við oftast fórgangir á Núk og reyna að koma Mirage út af því að við erum svona staðaldri verri heldur en anstæðingarnir í Mirage. Þannig að ég held alltaf að Faceit-lobbyin hjá mér og Bjarna eru örugglega eina Faceit-lobbyið á Íslandi sem að fer í Mirage. Þá veit ég þetta lobby. Veit ég hvaða lobby og ekki að spila með? Út af því að, þú veist, einu sinni í svona fyrir, hvað ef ekki að segja, 7, 8, 9 árum eitthvað svoleiðis, þegar ég var ekki að spila í lifi og eitthvað að grænda, þá spilum við ógeðslega mikið Mirage, ógeðslega mikið kass og þú veist, og það var bara svona daldið svona línan í gegnum allt samfélagið síðan einhvern veginn bara hætti það og þú
þú veist, í staðinn kom náttúrulega Nuke, við spilum náttúrulega Nuke Train en við spilum óslega mikið Nuke Train Mirage, þú veist, það var svona geðveikt maplu fyrir okkur. Síðan einhvern veginn þá bara hvarf Kom Vertigo aldrei inn, já. Nei, það er ógeðslegt. Ég held að þetta var bara svona, leið að Faceit kemur inn. Já. Maður lendir bara á móti, þú veist, ég veit ekki hvaða, þú veist, búin með einhverja 10 Red Bull eða eitthvað bara á móti á Mirage í Faceit, sko. Já. Það er alveg bara eftir það. Games played, Nuke, 43, Mirage, 10.865, þú veist bara eitthvað, já, heyrðu, ok, kallið minn, bara... Ég held ég sleppi þessu. Nei, þú veist, það er kannski svona, þú veist, rauða línan í gegnum þetta að menn voru bara að tapa Mirage trekk og bara, já, ok, við spilum kannski bara eitthvað annað. Það er bara nákvæmlega þannig, en þú veist, síðan koma svona einstaka lið hér og þar sem að svona eru með wildcard pick á Íslandi, náttúrulega í okkar lokaða samfélagi og geta spilað Mirage á móti svona íslenska samfélaginu sem að svona er mjög verðmætt því við höfum alveg talað þetta að hafa þetta pocket pick. Það er mjög frítt pick á móti mjög mikið af liðum. Bara hver först bannar Mirage, það er rosalega sjaldgæft, sko. Þetta er stack bann. Ég hef mjög gaman að þessu mappi, mér finnst mjög gaman þegar við fáum að sjá það. Já. Það er bara góð og skemmtileg tilbreyting og einmitt út af því að allir hafa spilað þetta mapp það oft einhvern veginn gegnum tíðina og færðu oft skemmtilega leiki og leiki sem kannski koma óvart að því að þetta er svona stundum þá er þetta sko og það kannski á við hér, ég veit það ekki þú veist, besti skylmingamæður í heiminum hefur ekkert óttast frá næst besta skylmingamæðurinn í heiminum en alltaf óttast frá þeim sem eru aldrei haldið á sverði sko. Ég dýrka þetta það er svona, þú veist ef anstæðingur veit ekki hvað hann er að gera þá veist þú ekki hvað hann er að gera heldur sko. Þú veist, þannig að við fáum alveg stundum þannig leiki í Mirage, þú veist svona, já, ok, strákar, þeir eru að fara að koma að taka mid-decks og allt er bara að koma 3 út Palace eða eitthvað, þú veist, og þú er bara, ha, býtu, hvað eru þeir að spá, þú veist og það er svona býr til skemmtilega ránd. Kannski er það að fara að vinna eitthvað með Þór hérna núna, þú veist að þeir eru bara allir geggjaðir spilarar, þeir eru að hitta skotunum sínum, virðast vera ansi krisp og vera að spila skemmtilega saman, kannski með einhverja smá heimavinnum hvar fólk vill spila en koma síðan bara óvart. Já, ég meina, ég býð bara eftir einhverju á Dusty bara lemmi í borðið bara, hvað er hann að gera? Já, nei sko, það er svo hversu bara andlega svona sársauki það var allir síðaspilar að lenda í þessu. Þú ert eitthvað svona, ok, svo bara kemur einhver gæi og skýtur í eyrað, þú ert bara, ha? Maður hefur alveg lent í bara, þess að maður deyr bara og maður er bara... Hvað var hann að gera? Af hverju var hann að gera þetta? Bara... Maður lendir til dæmis þannig að þú spilar einhvern tímann Mirage á móti Edison. Það er bara 5 sekúndur búin á rándinu, hann er komin upp short. Hæ? Hvernig? Þú veist hvað er í gangi? Það er einn snillingur í Counter-Strike, það er ógeðslega gaman að fylgjast með honum. Þetta er alveg skemmtun, og þetta er ástæðan fyrir ég fíla þegar við fáum að sjá mér það og ég fíla það að við fáum að sjá það svona snemma í þessari seríu líka. Ég held að þetta sé svona skemmtilegt shake-up sérstaklega eftir hvernig fyrsta mappi fór sko. Þú veist, þá held ég að sé mjög gaman að Dusty fái, þú veist, í rauninni mapp sem ég myndi segja halli svolítið til þeirra til þess að halda áfram að skjóta sig í gang og koma sér vel inn í seríuna og ég held að ég hef alveg bullandi trú á að Þór muni gefa þeim góðan leik þráttur að þeir kannski taka hann ekki alla leið yfir endalínuna sko. Pistol og Clutch og þetta er alveg close leikur sko. Já, ég meina það er eitthvað sem þú kommentar á skilur bara stemma í MR12 þetta er svo ótrúlega flott að gerast það er bara leið komin á svítisætið, þú ert brotin einu sinni, jafnvel tvisvar, þetta er orðin jafn leikur og að rústa fyrri, þú veist það er bara rosalega flott að gerast. Bara 9-3 hálfleikur, tapa Pistol, tapa fyrsta gun 9-8. Já, og það er bara, ok, þetta er doable allt í einu. 9-8. Ég var alltaf búin að gera mistök og ég bara, þú ert búin að jafna. Já, þú bara tapaðir einu rándi og... Bara RNG í Pistol, ég menna, ég stakkaði rámsætið eða eitthvað, þú veist alltaf Ég er kritikal Ég nenni þessu ekki, sko, RNG í Pistol, sko. Og svo þetta bara, þú veist, ok, ég hitt ekki díkluskoti, fyrsta gun round, ég stakkaði að, þú fórst miðju, það er ekki meira. Já, það er nákvæmlega þannig. Ætli það sé ástæðan fyrir, sko... Þú er kritikal. Hann var svo mikið á þessu, bara, Pistol er bara þarna, RNG. Það er ekki full RNG, en það er alveg, þú veist,
Það er meira varians. Það þarf minna til að vinna pistol heldur en að vinna gun round. Ég er 100% saman þar. Þetta er bara 50-50. Þetta er ekki beint að kasta bara coin og bara, heyrðu, Það var þannig sem hann leit á þetta. Bara pælum aðeins í því, þarna, þú veist, hvernig við lítum á pistol. En núna, það er 1:20 í leik akkurat núna. Við erum að fara inn í Miraz. Væntanlega að Þór byrji City megin. Já. City sætt map. Hvað erum við að leita að hérna í leik Þórs til að við sjáum svona svipaða hluti og við sjáum í Anubis. Þeirra sjálfsögðu unnu, ég ætla að segja samfærandi sigur út af því að Dusty þurfti að klóra sig inn í mappið. Hverju erum við að leita hérna strax í bara byrjun á fyrirháleik? Bara svona típiskum Miraz hlutum, ég meina þegar að Dusty fara miðju þá þurfa þeir að vera annarkvort mjög góður í að taka á móti því og þá helst kannski fá kill og bakka eða þegar þeir eru að fæta miðjuna þeir séu með flössin á hreinu og molli baka kassa og allt þetta svona typikal Miraz stótt. En líka að þeir séu þá akkiraspilarnir þegar þeir eru að fókusa á miðjuna, þeir séu góðir, ready, standa í stað og er ekki bara dauðir og sæti farið og svo að höndla þessar tempurbreytingar hjá Dusty að þegar að Dusty ákveður Russia A eða Russia B eða hvað sem það er að þeir séu þá einu skrefi undan. Já, þeir séu ekki endilega, þú veist, þeir eru ekki endilega að tapa alltaf tveimur og hérna fá engan tilbaka og enda einn svona 3 af 5 retake og eitthvað svona skilur þú veist. Það sem ég vil sjá er að ég vil sjá aggression út miðju líka, þú veist, ég vil sjá þá klemma miðjuna, ég vil sjá þá hoppa út glugga, ég vil sjá þá taka underpass, ég vil sjá proaktífa spilamennsku og ég vil láta Dusty hugsa sér tvisvar áður en þeir hlaupa á stað. Það er bara, já, sammála því. Allavega, hér fyrir við live, pistol, Þór City megin, Dabbi með smókurnar sjortið sem ætti að telegrafa þeir vilja koma þetta upp tengi sem er nákvæmlega það sem ætla að gera. Þeir eru hins vegar í góðu settir fyrir nákvæmlega þetta blikk með dual Barettas, næri svo bara einum, Pandas og Tony gera vel og ná bæja hættinu frá, Stjáni upp í Palas og þetta gæti verið þyrnin sem að gera þeim erfitt fyrir en það þarf að koma kontakt frá hínu leikmönnunum. Þeir eru mjög sprettaðir. Snirtilegt skot hjá Rex sem setur pressu á Tony sem að heldur betur skila sínu. Stjáni sem var með Tony setur Pítur 1-2 en það er Stjáni sem klárar Pítur. Það er öskur niður í NLG. Já og aftur yfirvegað retake þarna. Ekkert verið að flýta sér, bara finna fætana og þetta skot frá Rex algjörlega skítut þarna með dúlunum til þess að opna þetta retake. Strákar, munið þið það sem ég talaði andlegu gildruna hér fyrir Dusty? Þeir byrjaði að tapa, ef að staðin er allt í 4-0, þá geta þeir hæglega farið í bara, við erum að fara að láta það gerast aftur, strákar. Er ekki Þór með 100% pistol? Jú. Þeir eru með 100% pistol. Þeir konvertuðu ekki í seinni hálfleik? Seinni hálfleik, nei. En þeir unnu pistolið, það er rétt. Það er allan að, ok, það er góð stakkarn á bíinu akkurat núna, pressi í hjálpinni, Mollin, hvar er Mollin? Þið ætlaðu að reiða sig á flassið, þið slepptu Mollanum, það getur verið dýrt. Pressi þarf að halda lífi hérna, pressa sett á hann, eiga fullt af jútili, pressi gerir vel nær 2. Svo lífi nær 3. Hjálpin er komin, vita af einum, Pítur er svo komið MP9, MP9 er erfið í þessari stöðu, grípur í tekkuna og það er hættinu frá. Hann hélt í hérna molla eins og hann kostaði miklu meira heldur en $600. Þetta var smá higg. Já, þetta var smá bara eins og það hefði komið eitthvað annað kall, bara ekki molla, takt á móti. Og ég skil ekki af hverju þú myndi kalla það. Ég held að hann var bara svo, hann var unproportionally hræddur við það að þeir væri að reyna að beita jútili af honum. Já. Það er bara, ég spila B-setið, ég er ekki jafn góður á Stjáni í Counter-Strike. Ég skal alveg fúslega viðurkenna það. En leið og ég sé leikmann komin yfir eða að seinasta stiganum,
Ég kasta öllu og eldúsvaskinum í þetta hús. Grena hana góð á móti Blik, hann fellur niður í hálft HP. Pressið spila framalega hér á shortinu. Og Dusty er hér með byssur. Hann kemur í hendunum þeim. Röski í bíósi. Strax sett góð pressa þarna á Stjána, hann var lár, verulega lár. Bliknar að opna þetta en Rafle með rífrækið á Blik og Tony með pressa, shortið fallið. Þá eru þeir 3 á 4 hér í vörninni, 2 leikmennin á A, bara 1 á B, spurning hvert Dusty kjósa að fara. A-sætið verður ekki fyrir valinu en þeir taka þarna ákvörðun og stakka yfir á A-ið með 1 djúft. Hann sér hann. Þetta er glæsast skot hjá Rafle. Rex takkar hann niður en Stjáni er búinn að róta þetta af B-sætinu, bomban er að fara þangað. Tímasetningin, Stjáni finnur ekki Raflið þarna og það kalla að setja sér clear. Það sé hérna eftir, hann pússaði eftir info nýri rampin og næra að halda vappa, sýnist mér. Það er einn í snæper. Stórt að halda þessum vappa inn í næsta ránd. Það er það. Sáum, sko, núna veit ég, sko, Rex spila mjög nálægt skjánum. Ég er bara að spá ykkur að það hefur bara verið fyrir utan sjónslið hans þessar lappir sem að sýndu sig þarna. Gæti verið. Það tók smá tíma að taka eftir því. Icy fær hér Rafle í heimsókn upp á að halda þessum vappa. Afgreiðir hann. Hlýtur að koma í hann, vappi. Nei, kommittar ekki að gánum. Hvað finnst þið ykkur um þetta nýja update þar sem að við erum staurblindir með þeim? Ekki næs. Ég var að horfa á PGL áðan og ég bara Það er einmitt nokkur að horfa á leiki í nótt klukkan 1 eða eitthvað nótt og bara það var alltaf verið að flassa mig maður klukkan. Þetta er bara rosalegt. Maður er kannski með þetta bara 75 tómum heima á sér. Allt í hennu bara partystand í teiki, sko. Það er bara, þetta er ekki góða fréttir fyrir Flóðavíka. Nei, þetta er bara alls ekki góða fréttir fyrir þá. Leikir bara sprengja hérna smókir. Lastaður af línunni og feldur Pandas með opnum þarna. Það var að pressi í konna. Hún til halvt tvöst er Icy, ekki bara að finna neitt. Stjáni fannst í bíóinu kannski helgi geta reynt í M4-in hjá Blik. Lappa hann í gegnum smók, Pandas með númerið hjá Icy þarna. Já, þetta lítur ansi vel út Dusty. Það sést líka strax að Peter er búinn að finna sér fórnarlamb til þess að vera að leggja einelti í gegnum terrið. Já. Rex með flott skot á Pandas. Og þetta er svona... Þetta heyri ykkur öðrum hana. Einelti er aldrei af hinnu góða en þegar Peter allan finnur eitthvað fórnarlamb til að svona gera lífið leitt í hverjum leik, það er ógeðslega erfitt fyrir þann leikmann og það þarf að spila dálítið bara halda honum á lífi og vakta stöðina, sko. Það byggir líka upp svo mikið sjálfstrust. Ég meina, þeir eru fjórir að strauja bara í miðjuna, að taka fæta, er að vinna á alla því þeir eru fjórir að taka fæta í miðjunni og Peter að vinna one-on-one á bíunni. Þetta er steamroll territory ef það er halda þessu áfram og Þór fer ekki að díla við þetta heavy mythic. Já. Já, og það er svona það sem ég var að kalla eftir átni til lokin þegar við fórum að fara inn í leik er að, þú þarft bara ef að þú ætlar ekki að lúta í lægra haldi á móti þessu heavy mythic strategíu að þá þarftu að vera tilbúin til þess að allavega svona 2-3-4 ránd bara berjast upp á miðina. Með öllum ráðum tiltækjum. Icy... Dabbi sá hann ekki. Vitan á honum núna. Dabbi einn í lörkinu þarna, er einn akka og farin yfir. Þvílík kjarnorkusprengja. Stjáni, hann er fallinn af. Þetta er orðið eins og Blik og Alli. Hérna fórtum Rex er að hitta hér í kvöld. Það er alveg nokkuð ljóst.
Þá að gera þetta dýrt, vilja ná einum í viðbót. Ég efast að Icy vilja kvitta eitthvað sérstaklega inn í þetta, sko. Nei, ég held að hann vilji það svo sem ekki, en mikið væri það gott fyrir Þór að þeir ná einum til 2 í viðbót hér. Pítur er alltaf fastur og það aftast inn á sæt. Kemst Pandas nú langt í burt? Já, hann er ekki stór á mér að, sko. Nei, hann er. Þannig að það sé fyrir út að hlaupa með þér. Þetta var virkilega gott fyrir Þór að Pandas fjalli þetta með bombunni, setur smá efnahagslegan þrýsting yfir á Dusty. Leyfði þeim ekki að bara byggja upp óendanlegan banka þráttur að hafa strengt saman hér 3 lotum í röð og þá er það komið aftur að kaupi Þórs megin. Alvöru gunround hér í boði. Hvað Þór að fara að gera í þessu gunroundi hins vegar? Ætlar að fara að reyna að fylla í gati í miðju eða ætlar að gefa hana algjörlega plastið miðju. X búinn að droppa niður glugga, spila hann á sillunni fyrir ofan undirpass. Það er enginn í hjálpinu með honum. Það er enginn á shortinu. Reyna á undir. Klára þetta niður í 65. Það er að hörfa undir. Það er samt ógeðslega ólíklegt að það sé aðeins eitthvað enginn í palla, þannig að þeir ætti nú að vita að þetta sé fake. Já, Icy aftur með púsið. Virkaði vel síðast og spurning hversu oft þeir ætla að fá að komast upp með þetta. Og núna er klukka á Dusty fyrir að halda áfram að spila þetta round af því að Icy er að fá allar upplýsingarnar. Pítur er ekki búinn að pikja á bínu. Tengi. Pítur er búinn að finna pressa. Jæja. Þvílík tímasetning. Jæja. Dabbi allan að fallin en inn á bíð ætlar að koma. Stjáni ennþá á lífi. Leita á Icy. Fake info. Já, bíð er fallið. 3-2 samt fyrir ítekið. Ekkert að flýta sér í planti. Stjáni með góða línu og hann er með fullt belti en Pítur ætlar að leita. Flott fragg og jafnar í liðum. Geta komið bomburinn niður. Og gera nákvæmlega það. Góð tími fyrir Terrana til að koma sér í stöðu og Pítur er að gera nákvæmlega það nema aðeins aggressífari. Hoppar hérna upp í Palas og nær Rex út. Það var Icy, 1 eftir. Mótið 2, 2v3. 2 fellur á bakinu. Hún að finna fyrsta, þá var það bara Tony eftir. Smóku græsu. Takkaður niður og finnur frakkið á hann. Tony, hann er ánæður, ekki ánæður með þetta, en Icy gerir sér stóran þarna og krækir í 1v2 klöts. Já, risastórt round hjá Icy þarna, vinnur þetta round fyrir liðið sitt með 4 fellur í þessu. Lörkar út Palas, finnur 1 í bak og tekur síðan á móti Pandas sem ætlaði að setja pressun á að. Ég ætla ekki að segja samt sko að þetta hafi verið eitthvað bullshit round, en þetta var samt 2v3 sem að þeir klóra tilbaka og yfirleitt þá myndi Dusty vera að krækja í þetta round frekar auðvitað, en gera það ekki þarna. Þetta er allavega svona litlu björtupunktarnir og Icy er búinn að vera aggressífur að ná í info í Palas. Annað skipti sem að Dabbi fellir fyrir honum. Það hlýtur þá að skilir það Dusty til þess að annarkvort vera ekki að skilja eftir mann fyrir utan A eða þá að byrja að spá í þessu. Og störflindaði Pítur, frábært blastanda hjá pressa. Þú komir nóg af þessum einheltistöktum og ákveða að fara bara í, skjóta upp herur gegn því. Og tímasetning þarna! Icy og Rex loka þessu algjörlega og þetta er nákvæmlega það sem við vildum sjá. Proaktívar aðgerðir. Skýriðingin skilaði sínu, enginn á A-inu. Leita á B, finna Pítur og... Peningur. Já, alvöru peningur líka. Þetta er ekkert fake, það er ekkert lán. Bankatinn að fá stray shots frá mér. Næja.
Allir catching strays hérna, þá keyrt miðjan Rex að stilla upp til þess að sprengja smókinn á miðjunni. Gæti verið of lítið of seint, hann ekki stuð til þess að kíkja með þessu. Blikk undir pressu inn á A. Skilar einum. Mjög góðum skaða og þeir að halda lífi með góð crossfire til staðar og bara gott execution, vissulega á móti Pistols. En virkilega góð sviti fyrir restina af þessu leik. Já, bankinn byrjar að byggjast upp hér líka á setjahliðinni fyrir Þór í forskoti. Það alltaf gott. Og sjáðu peningin Dusty megin, ef þeir tapa þessu rándi þá eru þeir staurblankir. Æsi allar í aggressíft. Dabbi í vörninni og Æsi finnur frakkið. Þetta glæsilegt skot hjá honum. Og þetta bara nákvæmlega það sem þeir þurfa og það á núna að lappa upp rampin en pressi vel staðsettur þar og frábært blastið. Rex með rafle og Pára bara pandas eftir hér í sókninni og hann fallinn. Þór afgreiða þetta take hjá Dusty snirtilega og setja sig í 6-3 og Dusty í spar. Þetta virkilega fallegt og Æsi á skotskónum. Það sést. Hann á 12-5 akkurat núna. Hann búinn að vinna vonum í 2 á móti Dusty. Hann búinn að sækja fragg á Dabbi í 3 rándum. Hann að spila frábæran leik og þetta bara orðið hættulegt fyrir Dusty hér. Já, ég meina, ég talaði það að það boðaði illt fyrir Dusty ef þetta myndi fara mikið meira heldur en 9 ránd eða 8-9 ránd hér fyrir Þór. Með það að þetta matbyggi á Dusty og spilar vel inn í þeirra spilastíl. Það stefnir allt í það akkurat núna að Þór svo sannarlega mætti til þess að spila hér. Komin ekki ósíður í brampinn, en með smá pláss, en fellur þetta fyrir Æsi sem að standa sig gífurlega vel hérna á A-stætinu. Dabbi fellur á sjortinu, Blikk með puttan á púlsinum, Tony næstur og þá Peter einn eftir. Og það valla gert skaða á liðsmenn Þórs. Ég meina Þór á pening út hálfleikinn alveg, þú veist, og bara ef þeir getu tekið þetta með sér í seinni hálfleik þá ættu þeir 3 ránd þar líka, sko. Þetta alveg þvílíkur banki sem eru að byggjast upp hérna, en núna fáum við alvöru gunround á Dusty og þeir þurfa að fara að klóra í bakkan hér á tierliðinni. Erum við ekki að tala rest? Þeir þurfa rest, sko. 7-5 var ekkert svo slæmt. Nei, alls ekki. En ég meina, 7-5 bara map-picki þeirra. Ekki 7-5 svona, þú veist, gamla 9-6? Já. Fannst einhvern veginn 9-6 vera bara alltaf það sem að við mér aðs fór í, sko, 9-6, 8-7 og svona. Þannig að ennþá séns, en Þór að spila þennan séti bara virkilega vel. Pláss, neyddur fram fyrir mollan. Konum við sé Pjallið, treyta smókum. Og þessi smókur óvænt gífurlega góður þarna fyrir CT-hana. En þeir eru konur í algjöra kóngastöðu ef það væri ekki fyrir Æsi sem búinn að klíra út A-ið. Já. Þeir geta bara komið eitt að þrema það á B-ið. Já. Ég meina, þú veist, hversu mikilvægur er Æsi búinn að vera í gegnum þennan hálfleik? Bara MVP-in fyrir Þór akkurat núna Æsi. 13-2 með allar upplýsingarnar. Hann bara, kallaði hann Tom Cruise, hann eins og þessi Minority Report hérna, hann veit hvað að fara að gerast fram í tíman. Hann bæði Tom Cruise og V-fréttin. Já. Pressi á sjórtinu, vita mögulega af Rex sem að spila á bílum, en þetta fragg skiptir svo miklu máli fyrir framgöngu þessa rounds. Peter droppar hann niður, en hann treyta strax út og þeir í góðum stakkarna, ennþá einn eftir. Rex verður að halda lífi hér og bíða eftir rotatinu. Þeir hafa ekkert til að koma úr stöðu. Þarna 2v1. Það enn eitt rándið 8-3. Sko, Dabbi átti ekkert erindi með að fá fellu þarna, sko. Hann droppar inn á milli tveggja leikmanna og einhvern veginn kemst þar upp með að finna einn. Já. En það var samt ekki nóg. Það var bara, þetta var algjörlega
Þór hélt á öllum upplýsingunum, voru með alla leikmenn á rétti stað, rétti stöðu og svona aðstæða þar sem þú myndi venjulega að segja bara já, heyrðu, það er 50% chance á að Tony vinni þetta 1v3, þá átti hann ekki break af því að þeir voru allt í kringum hann kemst ekkert af bombunni og í stöðu til þess að gera þennan klassiska Tony leik. Þetta er bara ósvo vel spilað hjá Þór upp á infogathering og ákvörðunartöku eftir það. Og proaktivt hérna. Nær vissulega æsið að nút en... Þetta er ekki dabbi. Nei, þetta er ekki dabbi. Sem ætti að segja Blik bara, það eru fleiri hérna. Hann ætlar bara að finna dabba. Ekki dabbi, en hann veit það ekki. En aftur, þú veist, í rauninni á Blik ekkert erindi með það að vera lifandi. Hann var með 45 líf þegar hann lappar hann í Palace. Rex, það er Batman og Robin að halda A-sætinu en Batman er stærður. Það var Robin að taka við en nær einungis einum. Blik þarf að standa á hann skóra sínum hérna en fellur í strax í kjölfar á því. 2 á móti 2, rótið er komið, pressi fellur. Þá er Stjáni með risastórt retake fyrir höndum. Hann situr á góðu utili hérna, hann er með molla til að molla eitthvað út. Þetta ránd er að spila svolítið eins og við myndum búast við, hefðum búist við á Dusty. Það er nákvæmlega þannig. Fullbelti núna. En Dabbi afgreiðir þetta, það er 8-4 og þá skiptum við frekar, þetta er svona default, 10-5, gamla 10-5. Allt í lagi, skítsæmilegt, þurfum pistól. Já. Þurfa pistól. Sem væri notabenni fyrsta pistól eða. Já, búinir að vinna 3 af 3. Eitt clutch myndi gera mikið fyrir það. Já, bara híklaust. Þeir þurfa þannig að fara að draga ofan í pókan sinn einhverja galdra því að það er þarft. Og þó líta vel út. Sérstaklega Icy 14-3. Rugglaðist þetta fyrir aðspilara. Hann var bara proaktífur í öllum rándum. Það var alveg ríkalegt. Þetta er það sem við köllum að sækja sigurinn hér hjá Þór. Þetta er eitthvað sem við sjáum bara lið ekki vera að gera á móti Dusty og þetta virðist vera að koma Dusty svolítið í og opna skjöldu. Icy með opnun. Rafle liggur í valnum og upptengi ætlar að koma. Pandas og Tony með Sikkorn. Vita að einn ætlar að koma upp rampinn. Stjáni með gott fragg á Peter sem kemur ekki mörder. En sita 2 Tony. Þetta er svo þægileg staða fyrir hann að standa bara og skjóta og Pandas klára að pressa. Dusty kom með fyrsta pistoli sitt og leggja línurnar hvernig þessi síðari hálfleikur á að spilast. Dusty kom með fyrsta pistoli sitt og ég held að Tony sem kom með fyrsta multikilli sitt. Svona án gríns. Það er rosa. En sko, hann hefur kannski tekið 2K eða eitthvað, en hann hefur ekki staðið og fengið að vera þessi turd sem hann er venjulegast, sérstaklega í vörninni, fram að þessu í þessari seríu. Og það er góðs viti fyrir Dusty að Tony sem komin í gang hér, sé að finna þetta 3K og sé komin á M4 hér í rándi nr. 2. Við langar líka að benda á það að, ok, það er glokkuspar núna og hann hefur ekki benda á þetta akkurat núna. Rafle er á 3-12. Já. Þetta er hinn gaurinn sem að þeir leita til fyrir opnarnir. Vappið þeirra, fekk sjaldan eitthvað. Meira segi vissinni þarna. Góð flöss í miðuna. Eða voru þetta tím? Þetta voru tímflöss. Æ. Ok, nær loksins að falla Icy með glokku. Þór að spila hversu mikið stöf getum við beitað út leikinn. Hann var ekki mikið eftir. Stjáni fekk þessa hugmynd. Hlaupa hér og hafa hátt. Já. Smá run boost. 2 á CT. Þetta á nú ekki að vera vesen. En mikið plássir er að fá samt sem áður. Rafle, já, hann þarf að koma sér á skorbortið. En nær, Ok. Dabbi, hann að hárspreitt frá vesenni. En ég held að það er bara alltaf að sækja í famasinn sem að Rafle skildi eftir sig. Já, hugurinn berði bara hálfa leið og ég meina hugurinn var til staðar hérna hjá Rex en ekki kostar hann að leiða þetta með þetta. Og eins og þú talaðir Fluff,
skjótskipast veður í lofti. Við vorum að horfa á yfirgnæfandi stigalínu hér fyrir Þór í hálfleik. Staðan núna bara 6-8 og þetta virðist innan seilingar. Já, fyrsta gunrandið. Já, skiptir miklu máli. Mikilvægt. Gífurlega mikilvægt. Ég svona dálítið smeykur fyrir Dusty höndi ef að raflega og eiga svona aflitan leik. Já, sérstaklega svona kollerinn hjá þeim. Það er alveg þekkt að ef þú átt slæman leik individually þá kallar þau verð, sko. Þetta er ekki alveg jafn mikið inn í leiknum. Nei. Það er líka mjög áhugavert að fyrsta gunrandi hjá Dusty gefa þér miðun alveg. Þeir eru ekki búin að líta við á miðuna. En Þór eru að eyða miklum tíma í þetta, þannig að þeir eiga kannski veikari lokun á rándinu. Já, veikari lokun þegar einn molla og einn flass. Já, og lítinn tíma. Og allir að koma short. Já, flassið hægir vissulega á þeim, en Tappið þarf að gera vel innan nær engum. Pandas er í hjálpinni, Tony kominn, Peter þarf að standa í lappirnar. MP7 gerir vel nær 2, nær að 3, gerir það! Og það er Tony, Peter fyrirgefðu, sem gerir svo vel að inn á B-sætinu. Sko, sama hvað bjátar á, sama hvort að Dusty séu að vinna, tapa, séu mikið yfir, lítið yfir. Kletturinn í þessu liði, í öllum þessum aðstæðum, er alltaf Peter. Er Peter hjartað í þessu liði? Já, að ákveðnu leyti. Ég meina, þú veist, ég hef aldrei séð Peter einhvern veginn líta út fyrir honum líði óþægilega í leik. Hann er kannski aldrei toppurinn á kátíun eða með mest kills, en hann er alltaf með hæsta ADR-ið. Það er þetta rosalegt. Já, það er svakalegt. Púsa hérna út miðjuna, raflega býr til flaskinu, fara þeir í hann, raflega með 2, Stjáni svara þarna, en Peter búinn að taka 2 í viðbót, þá er það bara Icy, 1 eftir í B-Apps. Leita besta vini sinum Dabbe. Icy fær hérna smá pláss en rifinn svo til jarðar. Ég er hrifinn að þið samt líka að taka midpúsið í svona, ok, þeir gætu verið að spara eða forsa, við ætlum að taka svona aðeins minna riski ránd til að þreifa fyrir okkur hvað við getum gert. Vita nokkurn veginn líka hvernig Þór er að taka miðuna, svona út frá allavega instasmoke, það er top mid smoke, frekar default, svona meta play. Rafleik komin á valpan. Timeout hjá Þór. Ætli Rafleik sé að fara að taka tengipúsina? Hann horfir í áttina að hennu. Já. Hann er líka alveg nokkuð fyrir það að hoppa upp í Palace. Er einhver búinn að vera default í Palace? Nei, ég held að ég sé búinn að vera eiginlega bara allir með því. Kannski 1 BIOS. Gæti verið að taka einhvers konar breytingu á taktík Þórsarar akkurat núna. Senda 1 í Palaceið að þessu sinni. Rampinn með það. Já, rampsett upp. Er hann að fara að lurka út smókinn í Palace. Heilaður klúkana. Icy er líklegur til að vampira að smóka allavega. Góði mollið þarna, tekur blikk á línunni. Já, bara verið að treyta jútil hérna og gera smá skaða. Dusty on top akkurat núna og blikk er að liðast í sundur hérna. Það kýtlar í að labba í gegnum smá. Já, það sést bara. Má ég fara, please má ég lurka að smók. Og ég meina það er tímasetning til staðar, þeir eru ekki að valda þennan smók þannig séð. Það er í smóka núna. Tony tæpur þarna. Skemmtilegt búst. Rétt missir af leikmannunum. Tony allan að byrja á Icy, Rafle með pressa og vita núna hvað er uppi. Heimalingur. Það er klemma á A-sætið, Dabbi og Rafle með stikkotn og blikk loksins fellur. Velja rétt, gott setup á A-inu hérna, kom mitt á vappanum þar og leyfa hengingarhaldinu á þessu counter-utili í miðjunni að tala sínu.
Núna fer smá metagame í gang því að Dusty eru búin að gefa miðjuna í bæði gunroundin. Þannig núna er spurning hvort að Þór byrjar þá að taka miðjuna með færri mönnum og ef svo kannski býst Dusty við því og fari þá það round að fæta miðjuna. Þegar Þór eru að eyða mikið af tíma og miklu utility í miðjuna og eru í raun ekki að fá neitt á móti sér. Ekki neitt, þeir eru í rauninni, þeir komist ekki inn í tengið, komist ekki fram shortið, komist ekki í CP-ellið, þeir náða að boosta og checka á jungle. Já, labba svona í vappalínu upp tengi að þeir eiga voru að lítið util eftir til þess að forða sig frá þeirri línu. 9-8, Dusty að komnir yfir í fyrsta skipti í seríunni. Það er ótrúlega að segja. Já, einn í miðju. Hjálpin er komin, Icy er bara betri. Pandas með einn tilbaka en Rex svarar ráðlega. Þannig að svara kallinu hérna, þrusar einu flassi og rótar síðan CT-ið. Peter eiginlega má ekki falla hérna. En Pressi ætlar að gera sitt allra besta til að sjá við honum þar. Peter býst ekki við þessu, Pressi finnur hann, blik með rafli og þá er það bara Dabbi, 1 eftir og 4 hér. Dusty komst kannski yfir en Þór svara hæl. Núna langar mér að spyrja, var þetta Peter momentið þegar hann spyr hvað er Pressi að gera þarna? Já, 100%. Það er spurning hvort eða hver það var, hvort það hafi verið Blake sem að fylgdi sömu línum og ég hann áðan, því þetta var frábært kall. Frábært kall. Þeir voru 2 framalegir að hjá Dusty en þeir voru engan veginn rætt í þetta. Nei, þetta var tímanleg tempóbreyting. Við verðum að tala svolítið tempóið hingað til og aftur Icy sendur bara beinustu leið upp að hann er að hitta kallinn, af hverju ekki að láta hann fá smá aksjón. Það er nákvæmlega þannig nær Pandas út og þetta er rakleiðis inn á A. Það kommitta öðrum upp rampinn. Tony stendur í báða lappir, gerir góðan skaða en Icy lif. Þetta var hásbreytt frá því að hitta. Peter á ögur stundu kemur en Pressi, hann er með flankið á hreinu. Hittir ekki skotinu! Pressi! Hann gerir svo vel. Stjáni 1 á 1 á móti Peter. Droppanda niður í miðju. Víst við þessu, Peter er svo lár. Getur ekkert gert við þessu molla. Sikka hensta. Önnur. Stjáni öskrar þarna. Og Þórsarar fyrir ánægð með sig. Og það er barið aðeins á vegginn. Það er svarað fyrir sig. Munið eftir þessu. Það er gaman að sjá þetta. 10-9 er staðan. Þór eru með yfirhöndina hér en aftur kaupa Dusty. Hver í klefanum hjá Dusty er að fara að rífa það aðeins áfram? Landa á að heyra það. Það er að vera Pandas. Það er engin annar held ég. Já, ég er ekki að sjá það allavega. Dabbi þarf að gera vel hér. Peter í hjálpinni, hleypir einum fram hjá. Dabbi með Peter með 1 rafleg komin í hjálpina. Og vita að pressa þarna framalega. Hinn er hins vegar að koma aðeins seinna með bombuna. Og þá er Rex 1 eftir, nær Tony út í kitchen. Rex droppar þetta niður. Passaði sig að taka ekki fall damage, þetta bara á 4 HP. Til lesið, Pandas heldur þessari línu. 4 HP, 1 skot. Og 10, allt jafnt hérna í Miraz. Og það er með kyrrum kjörum 1-0 undir. Þetta map er vesen. Ég hef ekki gæsa úrstrákar. Þetta er alvöru úrslit sem við erum að fá hér. Þetta er leikurinn sem vorum býð eftir Dusty. Þeir þurfa aðeins að vinna fyrir kaupinu sinni hérna. Þetta er erfiður leikur. Þór virðast vera með svör til lestu sem hefur verið að hendi í þá. Góð fréttin eins og er að Rafley er búinn að koma sér aðeins í gang.
Veitt hérna hratt á shortið en þar Tony og Peter skipta þessu bróðulega á milli sín. Þarna lítið á shortið og Dabbi allan að tekur Rex. Já, annars hefði BST verið alveg fallið. Rafle ósvo góður rotate vappi. Býst þess ekki við þessum senasta leikmanni á shortinu. Hausan satt með Glock. 11-10. Það eru góð svör, það eru góð rotate og allt það hjá Dusty. Það er ekki vandamálið. Þórsarar, ég var hrifinn að þeir hendu Icy bara upp rampinn bara, fætaði, sjáðu hvað þú færð. Já, ég meina þú veist, þeir unnu þessi 2 ránd, annars vegar með að henda Icy út Palas og hins vegar að henda honum út rampinn. Heitar hendur og allt það. Já. Tvismokar í tengið, kom eitt af mörgum á miðjuna, en kaupið er ekki frábært. 1 AK. Og það er Icy með Diglu sem að þarf að gera eitthvað í Panda sér. Lörk út, Icy. Nær ekkert þarna. Likins er að koma upp rampinn. Og Dabbi sér við honum. Það er map point fyrir Dusty til að bjarga þessu fyrir hot. Já, ég meina að þú veist 12-10 eða 13-10 er sko, það teflir og tæpast af að vera ásættaleg niðurstaða fyrir Dusty í Mirage á móti Þór. Við töluðum það áðan, þetta átt að líta samfærandi út með að við map-pickið þitt og já, með við hvaða Þór voru að gera við það í Anubis og hvernig þið byrjuðu að leika þá grátt hérna í Mirage og Rafle, það eru upp rampinn, Icy, það eru heitu hendunar, Rafle þarf að vera geðveikur hérna! En Teamkiller, hann lifir. Hann lifir, hann er ennþá lífandi undan, hann er komið upp nær bombunni! 2v2. 2v2, Peter og Dabbi. Þeir eru báðir flastaðir, bottar hann út! Peter, þið klöts kóngurinn í liði Dusty. Algjörlega magnaður. Hann sá efasemdum í haus óvina sinna. Hann ætlar að taka frekar straight forward línu hér. Steppaði. Bakkar inn í tengi aftur. Mínúti eftir á klukkunni. Hann er bara einfallega ekki viss að þeir séu ennþá á svæðinu. Hann byrjar að spá í B þarna. Sjá hvort þeir séu nokkuð að koma í gegnum miðjuna. Bomban liggur ennþá inn á A. Þá kemur Peter upp konna, felur sig á fullkomnum tíma. Mollins brettar þetta út á hann. Þetta er ekki möguleiki. Það er ekki möguleiki að sigra þetta round. Ekki út frá þessu. Og það er Icy sem að klára þetta. 12-11. 12-11. Tæpara getur það ekki orðið. Þór einni lotu frá því að knýja fram hér framlengingu á móti Dusty. Pickið á Dusty, þetta átt að vera safe pickið. Græsan er góð, rafleitekinn er 65 hér. Tekinn af línunni. Fyrir eitthvað default setup, þannig séð. En það færu 2 inn á A-inu. Sér Rafle þarna. Sér aðeins í bossan á hann þarna, já. Bjóst við að Rafle væri að halda línunni upp í Palas. Hefði annars getað tekið sinn tíma í þetta. Peter smókar hann út. Hefur smá andrými þarna. Pakkar eins og leið og smókinn feitar. Ákvörðin tekinn að fara æf. Gennum tengi og upp rampinn væntanlega. Tony stendur í báða lappir en það ekki komið skaða á sig. Smá util einna fyrir til að flassa menn inn. Pressi komin upp glugga. Vita vappin. Vita þetta vappin. Tony
komið yfir á CT, aftalega stöður. Rafli býst við að það sé mögulega búið að bústa ykkur upp. Smokkurinn út, Peter tekur Stjána. Lár og Tony finnur hann, klára verkefni sem hann byrjaði. Pandas stendur í báða lappir ennþá undir. Vappi kominn í rotate, CT, Tony fallinn. Ennþá Haukur í horni, Pandas gerir vel, tekur 2K, það er pressið einn eftir og það er klárað þetta 13-11. Já, Pandan maður, voru að vinna leik? Já. Hvernig líður með það? Við erum beinir, hvað segir þið? Bara ágætlega. Er ég að ná þér á óþægilegum stað? Já, bara beint eftir ránd, sko. Bara beint eftir ránd? Ég var að kasta byssunni, sko, en jú, bara lóð. Mér langar að fara, sko, ég ætla að byrja að fara yfir í síðasta mapp. Þetta var mjög sterk byrjun á Þór og ég veit að þið voru kannski ekki ánægðir með að Núbis eins og það fór. Er eitthvað á ykkar enda sem að þið finnst eins og að hafi farið úrskeitt sem að þið hefði getað kannski komið í veg fyrir? Við áttum bara ekki nóg mikið að rándum inni einhvern veginn þegar við komumst aftur inn í leikinn. Þetta var svona, við töpuðum einhverjum 3 1-1 í terrinu með að í CT segi sem að svona hefði skilað örugglega fullt af rándum skilið að þetta hefði lent. En við einhvern veginn hjólinn fóru bara að snúast í allt og seint, sko. Já, ég sammála því. Það sást alveg þeir voru farin að strengja einhver rándum hana saman en þeir voru nú þegar komnir með 10-2 helming, 11 strax stutt þar á eftir á. En ok, aftur yfir í Miraz, ykkur gekk miklu betur, þetta var miklu meiri slag beggja megin og leit út eins og Dusty á móti Þór, er öruggt að segja. Já. En við förum yfir í næsta mapp, það mun þá vera, nú er ég eins tilbúin í get verið, Núk verði það. Já. Þetta er þeirra mappik samt, en þetta er mappik sem að þið samt vanir að spila, er eitthvað þarna sem að þið haldið að sé mikið advantage fyrir ykkur eða ætti þetta að vera svipaður slagur bara fyrir bæði lið? Þú veist, Núk á að vera besta mappi okkar, sko, við einhvern veginn bara, við vitum að við erum betri í Miraz, þeir fíla ekki Miraz beint. Þannig að við einhvern veginn pikkuð það undan en Núk var alltaf að fara að rata þann inn, skilur. Þannig að þetta er svona low risk einhvern veginn að skilja eftir, þannig að ég veit ekki. Low risk en kemur í ljós, það er breinlega til að komast að því. Svo eitt í að lokum, þá er ljónið með skilaboð, það var eftir að hafa unnið Anubis leikinn. En ég ætlaði bara að spyrja, það gleymist svolítið að Panda er líka stórt dýr í dýraríkinu. Ert þú með skilaboð tilbaka? Bara ekki neitt, sko, við sjáum bara eftir leikinn hvernig það fer, sko. Sjáum eftir leikinn, förum í Setar Krík eins og Tommi myndi segja, við förum aftur yfir á deski til ykkar, takk fyrir. Yfir í Setar Krík, kjarnarku verið. Já, ég verði eiginlega að taka kynninguna núna. Þú tókst þetta í gær og núna er steipað að taka þetta live í Ítali. Sko, á einhverju tímabúti þú þarfst bara að tattu á því frasan, bara Setar Krík, kjarnarku verið, sko. Vistu, það var ekki heimskulega að tattu upp. Herði, geggjaði leikur. Þetta var sturlaði leikur og það eru nokkri hluti sem ég tekur þessu viðtali þarna við Pandas. Árinu byrjum að kryfja þann leik. Númer 1, það var ekki það var ekki sömu hreðjar á Pandas. Hann veit að hann er undir andlega, ef þið skiljið hvað ég meina, út af því að, þú veist, hann sagði þetta best sjálfur, þú veist, já, við vitum að þeir fíla ekki Miraz og þú sagðir þetta leið, þeir voru samt að, þú veist, tapa fyrir ykkur 13-11, þeir bökuðu ykkur í Anubis. Bökuð ykkur. Já, þú veist, og bara tæpara máttið ekki vera í Miraz, skilur þú veist. Þú ert lið sem að segir að þú sért með gott forskot á þetta lið í Miraz. Þeir voru að vinna round track í track bara með að henda Icy upp ramp og út Palas, skilur þú veist. Þetta var bara, þú veist, off-spawn, on-contact, ekki sleppa tvöfalt af play sem að voru að vinna roundin. Vissulega, það er svolítið svona, þú veist, sá sem hefur aldrei haldið á sverði útgáfan til þess að spila þetta map og þú býst ekkert endilega við því og greinilega virka því. En maður spyr sig bara, hvað eru ákveð að gera það 1 round í viðbót? Þú veist, 2 round í viðbót og það hefði bara gengið og þið hefði bara verið bara, það er ekki séns að þið gerir þetta aftur, strákar. Það er ekki séns að þið sendi bara eitthvað Icy upp rampin aftur. Þeir eru ekki klikkaðir, þú veist, þá þeir fengið þetta bara, hvað eru þeir að gera? Moment sem við vorum að tala og leikurinn hefði getað farið öðruvísi. Þetta var ekki einhver 13-5 bökun, skilur við, þú veist, það sem að þetta leit út fyrir að vera þægilegt fyrir Dusty. Ég held að Þór framan af í þessari seríu hafi komið öllum á óvörum og fanat inn í Núk, besta mapið á Dusty,
sure, líka mappið, besta mappi hjá Þór. Já, besta mappi hjá Þór, 100%. En þú veist, ef við krifjum núna örlítið Mirage, bara byrjum á performansinu hjá Icy. Ekki bara með heitar hendur, heldur infóið sem hann var að búa til fyrir liðið sitt. Það var að bilun. Já, eitt besta leiðin til þess að díla við þetta mid-aggression hjá Dusty að sækja info á A eða info á B og það akkurat það sem Icy gerir og hann gerir það bara ógeðslega vel. Ég meina, Dabbi var flankaður tvísvar. Þú veist, það þetta bara eftir seinna flankið þá spiluðu Dusty ekki Aman. Nei, nokkulega. Það var enginn hana lengur. Síðan fór hann líka í Palace þegar að Tony mætti honum í húsinu. Bara nær honum eins og bara drekka vatn. Já, akkurat. Það var bara singla. Bara ótrúlega heitar hendur á honum og þú veist, þetta var eins gott performance sem ég séð frá Icy og bara einhver tíman, sko. Saman á því. Mér fannst bara Þór aftur sína það í þessum leik að þeir eru mættir hingað til þess að sækja sigur, ekki til þess að fá sigur spilaðan til sín af Dusty. Þetta rífandi stemningandi hann kema þér. Já, hvetjum að sjálfsögðu alla til þess að drífa sig upp þetta er nóg eftir þessari serju. Já. Það er hægt að fá góða pítsu og góða drykki og góðan stemmara þarna beint í æð en ég ætla að halda áfram að segja þeir eru að sækja þennan sigur, þeir eru að mæta og eru proaktífir, þeir eru að taka frumkvæði í þessum rándum og þeir sína það Icy er að fara í infoplace, þeir eru að pússa út glugga, þeir eru að sækja upplýsingar, þeir eru að pússa B-hús. Allt þetta virkaði fyrir þá og var að skila þeim rándum og þetta er ekki lið, þetta er ekki sama hrædda Þórsliðið sem að mætti hérna í úrslit síðast. Bara alls ekki. Nei og maður sér líka bara að þú veist, þetta er alveg veikt mapp hjá þeim og það er alveg, maður sér það alveg. Þú veist, þeir voru ekki með lausnir á hlutum eins og þeir voru með í Anubis. Þú veist, það var alveg undir lokin á terrinu þá var maður alveg farin að sjá, ok, þeir eru orðin svolítið desperate, köllin eru orðin svona, þú veist, ok, hérna er B-rush og hérna er A-rush og þú veist, þetta var svona, það var ekkert eitthvað þú veist, það var engin strategi að baka við þetta var bara svona, ok, núna þurfum við að, þú veist, bara við erum búin að reyna allt, núna ætlum við bara að hamra það í gegn. Já. En þrátt fyrir það, eru þeir með 11 ránd. Þar af 8-4 í séti-hálfleik á Mirage á móti einu besta terrsided Mirage liði á landinu og þeir eiginlega bara sendu Dusty í keng í terrinu. Það var bara allar tempóbreytingar, allar mismunandi útfærslur á midteikinu þeirra og á splittunum þeirra, bara ekkert. Nei. Það var virkilega impressive og sjálfsögðu Dusty keiraði sigur hérna og Naumann sigur 13-11. Loksins Rafle búin að þarna keira sig örlítið í gang og vonandi helsta áfram inn í núkunu því að þeir virkilega þurfa það. En Peter var að leika á alls oddi, þurfti 3K á B-inu, græjaði það. Þú veist, þurfti klöts hér, þurfti gott rótið þarna og hann var bara maðurinn í það. Sko, fyrir Dusty þá er Peter búinn að vera verðmætasti spilarinn í báðum þessum leikjum hands down. Já. Ef ég ætti að gefa einhverjum MVP eftir þennan leik þá myndi ég gefa Icy það bara, þú veist, meiri segja úr tablinu, tveir leikir í röð sko. Maður þarf bara að tapa og þá fær hann það er bara þannig. Þetta er bara eins og simpul í den sko. En þú veist, en fast á hæla honum er Peter, hann var sá sem var aftur, þessi stöðu í klettur fyrir Dusty skilar alltaf sínu, skipti engu máli hvort þeir voru að tapa rándum eða ekki. Peter var alltaf með sitt, svo þegar hann fekk tækifæri annað 1v3 clutch sem hann vinnur. Hvað gerist ef þetta 1v3 clutch vinnst ekki? Leikurinn er búinn. Þú veist, Þór vinna þennan leik. Bara, þú veist, mentalinn er farinn ef að Peter vinnur ekki þetta clutch. Það kemur upp úr engu þegar þeir eru að skítapa á télliðinni. Algjörlega. Allavega, það er Icy MVP, Peter fast á hæla, setar Krík eftir smá. Skulum koma eftir örskamastund.
Já, bíllinn nýlega búinn í gang, sko. Það 2 eftir áferðinni og hann alltaf farið til hekli og allt sem hann átt að vera. Og hann líka nýlega yfirfarinn og skiptum olíu og skiptum allt í bremsu. Fyrst að posta allt og hann. Nei, þú þarf ekki að pæla í því. Við sjáum hann allt eftir alveg frá aðtölu. Nei, þú dauður! Þú dauður, maður! Þessi bissa hann eitthvað stóma? Nei, hann sé ekki dauður, sko. Hann rauður, hann segir að hann rauður. Þetta kollegi minn, hann tala um eitthvað rauðan bíl. Nei, á klukka 3 mánudag. Það ekki vandamáli. Já, passa mér yfir, passa mér yfir. Come on! Veldu rafmagnaða Toyota tilfinningu með nýjum BZ4X. Toyota, förum lengra, fyrir alla. Velkomin aftur, 1-1 í seríunni og það er í rauninni allt í járnum. Við erum að fara í Núk næst. Fyrstu mappikkir allan hjá liðunum hafa unnist. Eitt meira samfærandi en hitt og það er ekki liðið sem að þið bjuggust við eða þið voru að túna inn. Þóra spila fram yfir það sem að ég bjóst við, allavega eftir Coolbear-seríuna og eftir Vega-seríuna, en vá, hvað er gaman að fylgst með. Þetta er bara, mér líður eins og þeir hafi unni leikinn þrátt fyrir að hafa tapað út af því að þeir spiluðu bara glimrandi góðan Counter-Strike. Þeir eru ennþá yfir í andlegu baráttunni sem að Best of 5 sería er. Já, ég meina, horfðir á viðtalið við Pandas. Sko, og og það er alveg mjög greinilegt að, þú veist, Dusty er að taka þessu alvarlega núna, skilur við, þeir eru ekki að hugsa já, þetta er Best of 5, við höfum hérna 3 möpp eða eitthvað þar sem við getum keyrt á þá og sé hvort þið brotni og bara hent öllu á þá. Svona eins og þeir hafa típist reynt að klára bara 3-0 svona Best of 5 seríur. Ef við svona færum fókusin yfir á Núk og hvað er að fara að bíða okkar hérna handa við hotnið, að þá spyr ég mig, sko, Þór virðast vera mjög viðbúnir því sem Dusty er að koma með að borðinu. Og þú veist, það sést í mjög sterkum CT framistuðum bæði Anubis og í rauninni í Miraz. Núk er sennilega mest spilaða mappið hjá Dusty. Já. Sennilega auðveldast að nálgast upplýsingar það hvernig þeir kjósa að spila það mapp og sjá hvaða looks þeir eru að gera og hvað þeir kjósa að staðsetja sig og þess að það. Erum við að fara að sjá ennþá sterkara CT hjá Þór í Núk á móti Dusty? Erum við að fara að sjá í fyrsta skipti hluti sem ég er búin að kalla eftir heilengi counter-stratað Dusty-lið á Núk?
það myndi komið svakalega óvart því að virkar á mig eins og Þöstilið sé dálítið búið að sitja á hlutunum sem að hafa verið að virka fyrir þá og þú veist, þeir eru ekki búin að finna upp hjólið í smá tíma og það gæti orðið að falli og ég meina, fallið gæti komið hérna. Let's face it, þú veist, þetta er 1-1, þó líta vel út og allt það. Hversu stórt spark í rassinn eru Dusty að fara að fá út af því að þessi sería er búin að vera closinga til. Hvað eru að fara að koma með að borðinu í Núk til dæmis núna? Þeir sýndi ekkert rosalega mikið á móti Coolbase í Núk til dæmis. Þeir voru með geggjað þarna inni-rush. Inni-take líka. Já, inni-take, ógeðslega gott inni-take, svona double pump inni-fake. Voru með einhver svona fake og voru með frábært þarna ventdropa sjálfsögðu en það meira bara space taking fyrir bandas. En svona spurningin að sjálfsögðu bara hvernig eru að fara að höndla CT-sæti sitt út af því að þeir eru að fara að byrja CT-megin, þeir náttúrulega náðu dálítið að galdra vítóið til að fá CT-megin í Núk eins og Árni benti á. Hvernig eru að fara að líta þar út af því að Þór hafa verið helvíti beittir termegin. Ógeðslega beittir í Núk sérstaklega. Ég veit það ekki maður. Einu sinni reynda leikurinn að setja hliðina hjá Dusty og Núk sko, og þeir bara svissuðu öllu upp og gerðu eitthvað allt annað þannig að ég legg bara ekki í það aftur sko, en það eina sem ég myndi segja er bara, þú veist, þeir þurfa að mæta og þeir þurfa að skila sínu af því að Þór munu taka hverja tommu sem þeir fá í hverjum leik, allan að miða hvernig þeir eru búin að spila. Þeir eru yfir andlega, það má ekki vera önnur hæg byrjun hjá Dusty af því að Núk er ekki Mirage. Núk er ekki mappið sem þú getur bara svona klórað þig aftur inn í leikinu og unnið af því að þú ert betri í mappinu, bara hands down og þeir líður miklu betur í þessu mappi. Ef að þeir lenda í svipari stöðu, 8-4 hálfleik, skilur þú veist, tala nú ekki frá terrhliðinni, skilur þá er Þór bara að fara að klára hann leik. Þú veist, Dusty þurfa að mæta frá fyrstu lotu inn í hann leik. Já, og það er líka bara þessir vanalegu hlutir í CT, ég held að sko terrið hjá Þór er ekkert eitthvað, ég held að það sé ekkert eitthvað húrumhæði eitthvað í Núkinu og sérstaklega þegar maður horfir á terrið þeirra sem við vorum að horfa á í Mirage, það var alveg smá brekka en á móti kemur er að ég er ekkert svo sannfærður CT-sæti hjá Dusty heldur. Þetta er eiginlega bara svona, þú veist, fyrri helmingurinn, það sem að bæði liðir á svona sínum verri stað og svo seinni helmingurinn þegar þau svissa, þú veist, eins og CT-sæti hjá Þór hefur verið ógeðslega gott í dag og þeir munu örugglega vera með anti-strat og þeir munu vera búnir að greina hvernig þeir að díla við þetta inni-take, þetta vent-dive og inni-rushið og allt það. En á hinni hliðinni þá, ég er ekki svo viss sko. Ég veit ekki hvað sérstaklega þeir myndu fá út úr því að undirbúa sig fyrir CT-sæti hjá Dusty. Og hinum megin, Dusty megin, ég held að þeir verði mikið meira solid í terrinu af því að úti, sko, veikasti og sterkasti leikurinn hjá Þór er úti. Af því að þeir hafa bæði haft leiki þar sem að bara, blikk sérstaklega á bara einhver geðvegan leik og lokar útisvæðinu, en þeir hafa líka lent í því að vera kannski of margir úti á móti fáum og vera þá veikir annars staðar á mappinu. Og að tapa þá svona taktíst þótt að þeir kannski vinni svæðið, skilur. Þannig að kannski til þess að draga svona langan punkt í stutt er að þetta verður svolítið erfitt í fyrri hálfleik og ég myndi segja að sá sem að kemur ofan af í fyrri hálfleik er vel sett upp fyrir seinni hálfleikinn þegar við skiptum yfir á góðar hliðar fyrir bæði lið. Það verður áhugavert að sjá hvort að Rafli er að fara að eiga leikinn sinn því að Núka sjálfsögðu eins og við höfum séð ósvo oft þá er Rafli alveg frábær vappi einmitt í Núk og dálítið sem að Þór átti erfitt með að díla við í Vegas-seríunni einmitt í Núk var vírus og Rafli kannski ekki einn á móti einum en vissulega þetta er vappi í rotate stöðu sem að getur leikið á grátt og þarna svörin voru í rauninni ekki til staðar. Þeir voru að henda þessum default smókum, hendu Navi, hendu þriggja smóka Navi í þokkabót til að geta ekki látið brjóta það og svo framvegis. En alltaf var vírus vel staðsettur, kom sér líka í góða rotate stöður en ég held að vendirpunkturinn er það og þetta stendur og fellur dálítið í CT-sætinu
Rafle sem búin að eiga svona seríu. Já, og á móti hinum megin, þú veist, þá ertu með Rex á eldi, þú veist með IC á eldi, skilur þú veist, ef að IC ætlar að halda áfram að vera að opna eins og hann var að opna í Mirage, ef að Rex ætlar að halda áfram að opna kóngurinn, skilur þú veist, að vera örfa ótturinn, finna þessi picks úti, tala nú ekki ef að vappadúlinn fer eitthvað að falla þórsmegin, þá er þetta bara galopið. Þú veist, þetta er bara svona, þú veist, fyrirfram áður en þessi sería byrjaði þá hefðu sennilega allir verið bara eitthvað já, þetta ætti að vera þægilegt fyrir Dusty, skilur við, þú veist, og það hefðu allir verið bara já, þetta er örugglega bara þægilegt fyrir Dusty. Núna er bara ekki hægt að segja það lengur. Þetta er ekki þægilegt, þetta er frekar óþægilegt. Þetta er mjög óþægilegt, ég segja, sko. Það er bara, þetta er bara svona eins og Pistols við á Dóa, RNG. Já. En við erum komið live í Setarkrík, kjartorkuverið í Idaho, Iowa. Það er eitthvað í fylkinum í Bandaríkjunum. Og þetta gæti verið ventilpunkturinn fyrir þessa seríu. Það er 3. mappið í seríunni. Þór byrja termegin. Dusty sneikuðu sér CT. Peter að spila Reyn úti. Niðurfaraðir. Peter fær allt þetta info. Það er eitt búinn að mæta. Dabbe búinn að róta þetta. Dual bara hætta sig höndunum á honum. Kemur sér góða stuði en hann nær einum. Þetta er góð. Þetta er skot hjá Stjána. Bítum einn. Og multifröggin eru bara ekki til staðar. Og tímasetningin, Tony tekur ekki eftir pressa á leiðinni í vendið. Pressið er ekki að horfa á Tony. Sællunir. Anna og Stjáni með pandas. Og þetta er annað pistol fyrir Þór. 4 af 5. Þetta var svo geggja pistol. Það er bara metapistol er að hendir Pete 50 á gæja út og hann fyrir að leita út á meðan að restin fyrir rampiða inn. Þarna spila Þór svona breytingu á því og eru bara silent á bak við gæjan úti. Þannig að Dusty eru að hugsa bara, ok, heyrðu, það er bara gæja að leita úti, þeir komast þar annars þar. Svo koma allir 5 niður sigrinn. Með molla fyrir vendið. Og eins og ég segi, þú veist, það voru engin multifrögg, engar hetjudáðir og Dusty treyta þetta bara út, koma sér í góða stöður. En það var nú fallin einu sinni áður fyrir þessu elsku besta Forsi en það er ekkert Forsi til staðar. Enginn að kaupa neitt nema 157 og Dabbe. Já, og Sús á ráli. Ég glemdi þetta. Áður að heyra ópið. Uppáhalds soundcue. Peter spottar hann út. Hann var að leika feluleik. Hún í nær einum. Jæja. En ólulegt að ná einum að það, en ok. Það er það. Reyndi sitt besta, en hans besta var ekki nóg. Kallt teik. Mjög kallt teik. Droppar ekki Súsinu þá, eða getur Pandas ekki ennþá fyndið hann? Nær hugskoti, en lifa 4 og pressi er gjörsamlega, veit ekki hvort að lægi með hann eða. En sko, þú veist, en horfðu bara á kamerunar. Horfðu bara á kamerunar. Horfðu bara svipur á Pandas og svipin á pressa. Alltaf Pandas hefur aldrei verið jafn kjör. Nei, honestly, þetta virkar eins og stemningin sé ekki til staðar. Þetta er búið að vera of erfitt. Það er, þú veist, þeir þurfa að reyna of mikið á sig og þá er ekki gaman. Hard times create strong men create good times create weak men. Það er bara þannig. Það er nákvæmlega þannig. Æsi að leita er bara hræðilegasti hluti sem getur gerst fyrir Dusty ef þetta er eins og í Mirage. Nei. Og þetta er bara nákvæmlega það sem er búið að falla með Þór hérna í allt kvöld. Þetta er Bjarna, Tony með 2, skiptir í AK-in, Rafle í hjálpinni, 1 droppar og það er Æsi með 1 tilbaka en Tony, hann krækir í 3K sitt og þetta er nákvæmlega það sem þarf að gerast. Þannig sáum við það sem að ég vil meina að sé helsti styrkleiki Dusty á Núk. Það er bara, þú veist, það er svo til ómögulegt að bara svona hrátt brjóta aðeins hjá þeim. Já. Með einhvers konar teiki. Þeir eru alltaf svo vel staðsettir og þessar staðsetningar, bara taka það fram, að 2 séu fyrir utan Squeaky
Við sjáum þetta aldrei frá Dustin, sko. Þú sér þetta bara eiginlega aldrei. Við sjáum þetta bara aldrei frá Dustin. Ég hef aldrei séð að spila þessa portion áður. Já. Rafle having a bad time. Það bara rough. Tony Hopp og sí 2 HP á Peter Pandas halvur og Dabbe hann ekki búinn að róta það niður allavega en ætla hann sé ekki á leiðinni þangað núna Já, bara galopið Geta enda að fara í Þetta var full HP þeirra Þetta var rosalegt Þeir þurfa bara ekkert að leika á þá upp á staðsetningar bara láta byssurnar tala Ég ætla að nota benni, ég ætla bara svona benda á það, þú veist þegar ég horfi yfir Dusty-lið og þú nefndir þetta aðeins áðan þegar ég horfi yfir Dusty-lið þá er ekki margir stemningsmenn í liðinu, segja það bara hreint út, þú veist þetta eru hljóðlátir, svona láta leikinn tala Pandas er yfirleitt maðurinn sem svona rekur það áfram það er ekki mikið stemning Nei Það er dálítið erfitt Við þurfum eiginlega að þagga niður í Þór með að ná að strengja nokkur ránd saman til að hæja eins á leiknum því að þetta er búið að gerast tvö mepp í röð þar sem að þeir eru að ráða öllu í mappinu og þurfa síðan að koma sér aftur inn í leikin Ég meina, þú veist, Þór mega bara ekkert hlaupa á stað með eitthvað forskot hérna í núk. Það er hægra sagt gert að þess að vinna það tilbaka á T-hliðinni á móti liði sem er bara með meiri skriðþunga á bakvið sig heldur en þú. Tony Pandas fellur líka 2K entry á Rex A-sætið fallið. Peter fær þarna væntanlega eitthvað væna slummu af Util í fjesið á sér. Sko, framan af í þessum leikjum að þá ger ég mér svona í hugalund að Dusty líði eins og liðum sem hafa spilað á móti Dusty nýlega líður. Þú veist, þú reynir allt. Þú segir, já ok, núna gerum við þetta, já núna virkar þetta og það skiptir einhver máli. Það er bara veggur. Flott skoðun og pressa, Rex innsiklar hérna 3K sitt, opnar og lokar og 4-1. Aftur kaup. Oh how the turntables. Oh how the turntables turn. Það er ekki Office eða? Já. Aldrei orðið. Oh how the turntables. Dabbi á MP9. 4-1 strákar. Fullbelta Util, Rafle með Molla og Grensu og M4. Pandas ennþá eftir að leita sér að fraggi. Já. Þetta, ok. Já, ég meina, það var vanvirðað að Mollan. Það er bara þannig. Þetta er góð byrjun að leita sér að sigri hér í þessu kannóti. Það sé að komast ósíður hér niður Sigrid. Leita á Dabbi. Beltið tómt fyrir þann flassið. Kúkú nær einum. Gerir ágæta skaða á Rex líka en Molli hérna í rótiti segir þeir að fara niður. Rafle eins og að komin í rótiti nær einum. Bomban liggur. Og Icy einn eftir. Lurka það niður Sigridið. Gegnum smókana. Og Peter er byrjaður að leita. Flottan út í Control. Og Rafle, já þarf bara rauninni að halda lífi, halda byssum. Icy einhvern veginn fær pláss. Já, það er gulur. Maður spyr sig bara hvað hefur gerst að vera með fleiri skot. Jæja. 4-2, Þór ennþá með góðan banka. Hugmyndin góð og aftur maður spyr sig hvað ef að Blikk hafði ekki dáið fyrir Molla. 2 úti. Þetta var líka, þú býst aldrei við þessari stöðu hjá Rafle. Nei, bara aldrei. Það er bara aldrei. Ekki fræðilegur, sko.
Ekki þessari stöðu. Hann þarf að viffa til þess að fá ekki allavega 2. Aðeins verið að kýlíkjanu smókin í ískur. Þreifa fyrir sér allstaðar. Smókar lenda núna. Takkið eftir, núna hægja Þór svolítið á. Þeir voru að hlaupa aðeins framar í fyrstu rándunum. Núna eru þeir að stoppa aðeins aftar. Blik núna með síðbúna lörkið hér að leita einhverju úti, pressi honum til halds og traust. Það í Blik fyrir Peter. Riski pús gegnum smókin. Og niður fara er enginn kominn til að svara. Einn, hann fari í tíð núna. Og Rex finnur þetta fragg á Tony. Plassi gott, það byrja 2K. Nær einum, nær tveim, skiptir á Dumbledore. En bregst búalistinn þegar kemur að því og Stjáni finnur fraggið. 2-2 hins vegar. Og bombar að fara niður, þeir nálægt. En gott utilityið er að hægja verulega á þeim. Það er dýnamiska dúóið Rafli og Pandas. Báðum við kitt. Vita af þeim báðum í tíðinu. Vita ekki að Rafli er komin út. Stjáni, hann verður gripinn hér, glóðvolkur. Býst ekki við þessu. Lætur ekki vita af sér. Alls ekki vita af sér. Tekur sinn tíma. Og Pandas snýr sér að bombunni. Fer í double, opnar hana. Og þetta er svo vel spilað hjá Icy. Alveg með Rafli í vasanum. Ég veit ekki betur en hann að segja víu. Já, þetta var sjúkrabíllinn. Þetta var Carrigans sjúkrabíllinn. Vá. Þetta var frábærlega spilað þarna hjá Icy. Sá er búinn að vera að spila vel í kvöld. Það er annað M4 kaup hjá Dusty. Einn AK og Rafli. Þetta er nákvæmlega eins og maður hefði getað spáð fyrir. Það er útisvæði sem er að valda CT-sætinu miklum vandræðum. Peter reynir að finna fragg hérna á sælóið. Rafli hins vegar opnar þetta á Icy. Þannig sjáum við frumkvæðið. Dusty megin. Reyna að pússa eitthvað, eiga lobby hér. Pandas í góðri stöðu. Það er ofan út, veita einni ískur Blik. Það er Stjáni sem tekur Pandas út. Þessi er að fara að fá Peter í eira, tímasetningi vinnur með þeim. Og Þór eru komnir í 6-2 hér á móti Dusty. Þeir eru búin að tryggja sér jafnan hálfleik á térhliðinni sinni í upp-pikkinu sínu aftur. Þetta er rosalegt. Er þetta ekki... Hvað finnst þér? Er þetta overcooking að pussa lobby þarna þegar þú ert komið með entryð? Nei, þetta er stórfurðulegt því að þeir pusha lobby en á sama tíma er maður komin inn á sæló á A-inu. Þannig að ég misti alveg af því, ég veit ekki hvaðan það gerist því að þeir pusha gula og þeir pusha ískur og... Já, einhvern veginn er Terri komin inn á A-ið. Komin í Secret, Rafli gæti ná honum. Já, buxurnar voru ekki að hæla honum þarna og fríbyssa. Pressi finnur Peter að eiga erfitt uppdráttar þarna inni, nei úti, fyrirgeðu. Þetta er svo þétt spila hér en Pandas í lykilstöðu fyrir Dusty hér. Já, hún vantar multifrag hérna. Bomban eins og að koma Heaven. Spurning hvort þeir verði ekki bara farnir inn áður en hann virkjast hér. Reynir á Icy, erfitt spray en finnur það að lokum. Gressan er góð. Finnur 2K. Rafli og Nova. Séður. Og það er sigur í fyrri hálfleik fyrir Þór. 7-2. Það er verið að baka þá. Það eru entry hér, entry þar.
Entry allstaðar. Sko, þetta mappið það sem að sko Dusty tókst að láta Coolbears líta út eins og það var eitthvað krútlegt nickname á einhverja leikskóladeild sko, þú veist. Og þeir eru að skítapa þetta. Það samt Tersætt. Já, vissulega. Píkar bara tísættir. Já. Þú veist, þeir þurfa að vinna tíahólki sinn. Þú veist, þeir eru komin í þá stöðu að þeir verða að vinna tíahólki sinn til þess að tryggja framlegging. Pítur mólaður út batna. Það svo... Vita árum. Hlýtur að vera. Nú fær Dabbi að reyna fyrir sér 3 jafnsterkir. En þá þarf bara einn Icy til að endri þennan ramp. Allt hliplegur, þetta eins og sikti sem dótti mín á. Blikk heyri mig sagði Pítur niður. Já, allir farnir. Já, það bara... Þeir fara upp. Já, 100%. Overrotate. Og sjáu þið, þú veist, óöryggið. Það bara eins og fiðrla, sko. Taktís séð Þór með fyrir að baka Dusty. Hún að baka og Icy sko fast á hæla þeirra. Flasta Pítur, Blikk með 2K og hérna bara spurningum að halda byssu en þú kemst ekki upp með það. Icy komið í bakið á þér. Þetta bara desperation. En þú veist, þetta bara, mér líður eins og hlutverkunum hafi verið skipt hérna. Þú veist, það svona, sko, að horfa á Dusty núna á móti Þór eins og ég hefði hugsað mér að horfa á Þór á móti Dusty. Já. Þú veist, þetta level of dominance sem við höfum séð framan af hér í þessu mappi á T-hliðinni eitthvað sem við höfum ekki séð frá öðru liði á Nuke heldur en Dusty. Þetta eins og Batman, gefa þeim prep time bara. Þetta bara, Þór að spila algjörlega á 200%. Tveir úti, Pítur tekur kontakt, vita á 2 menn, Pítur nær 1 og það eru 3 sem liggja í valnum. Það ekki hægt að stoppa upp í hóluna, það lekur og Þór fara það sem þau vilja. Pandas í bak en það að fara að hjálpa rosalega lítið upp úr þessu. Þetta bara þvílík frammistaða hér hjá Þór, hjá þessum ungu leikmönnum. Já, ég efast bara að Dabbi geti gert eitthvað þarna, bara mögulega upp úr flassið frábært. Flöstin eru frábær. Leirað og fallegt. Rex er væntanlega að fara að svinga þarna út og veit ekkert á hann og hann upp á. Þetta er bara sant. Sjá hann aga! Það er engin gríðarstaður fyrir Dusty leikmann í þessu mappi CT Main. Blikk 12-4, Stjáni 12-3. Það er round nummer 12, strákar. Já. Hvað er það mörg kill per round? 1. Ja, round 12 er ekki búið, þannig að... Math! 1,1 cirka, 1,09 eitthvað. 11 round. En þetta er bara ótrúlega framistæða. Þurfa þetta round. Bara bráðu nauðsynlega þurfa þetta round. Ekki bara på stigatröfuna, bara på móralin. Springja ramp smókin og Dabbi með M4A4 nær engum Rex með Nosum og Rafle. Hvað er í gangi þetta? Loksins liggur hann í valnum en niðri fara þeir. Single ekki smókuð eins og og Pandas ætlar að valsa þangað. Tony Lár með vappa í höndunum, 3v3 retake hér. Þetta eignast hérna double door og það gæti komið að falli. Pítur ætlar hann að bjarga þeim enn einu sinni.
Þrífraggir kemur ekki strax en loksins kemur það en þeir eru 2 lágir eftir og Blikk í bak. Grensan góð. Leikur. 14 HP! Það er 2 grensur enn og aftur og það er skellir hlegið af Dusty. 10-2! Pistolnóti leikur. Það er oft sagt það, en Dusty hafa bara ekkert verið að vinna mikið af Pistols. Men oft hefur verið þörf, en nú er nauðsyn fyrir Pistol, Dusty megin. Ekkert P250, ekkert kjaftaði. Það er bara 5 glokkur, 5 armor og valsað rampinn. Þetta er 3 til að taka móti og Stjáni með Panda svarar með 2 og Rafle með 3. Blikk. Hann er rólegur þegar það tekur þess að fæta og næra þarna 2 út en er það nóg. Pressi æðir útvendið, Dual Berettas í höndunum, Pandas, já hann er engum. Stoppa plantið. 2-2. Staðsendingin er ágætt í þessu postplanti með hvar þeir ætla að fara. Pítur í örugru höfn, þannig séð. Þangað til að Pressi ákveður að fara í control. Spottaður út, veit að hann þarf bara að lifa núna. Veit að báðum, fullt af skotum, en Tony nær að klára þetta úr darkinu. Tæpar mátti það ekki vera. En Dusty finna Pistol, 10-3. Og núna geta Þórsarar bara tekið sinn tíma. Þetta er nákvæmlega eins og Anubis nema aðeins betra. En náttúrulega eins og Fluffarinn verið að segja, City-sætið veikleiki á báðum liðum, en þeir ákveða forsaðin í þetta ránd. Svo sem Þetta er lobby crunch þetta ránd sem ég veit 5 MP9. Já, ég var að hugsa það sko. Double thumpa lobby. Nei, ok. Það er boostið. Rampstack. Það er ákveðin virðing. Rampstack og 2 secret stack. Senda Rafle að leita. Og hann fær allt blokk. Nær 2K! Stjáni þannig að hjálpa öllítið til. Núna er Stjáni bara komið sér eitthvað í burtu og leifa boostin að virka. Ef koma rampinn, þá er hann good for 1. Engin inni. 2 í secret. Engin úti. Geta bara verið rampinn. Það er í sagði næsta bæri þeir klíra þetta búst sko. Vá, Rex. Nær einum. Fara niður hér en Icy, hann er mættur. Þetta geti komið algjörlega að óvurum. Skátin er allan að planta. Og hann er að kofera plantið en Blikkar er komið með MP9 og hann er að koma rætt. Beintin í double. Spila bara Tony. 7 HP. Peter, guði sér lofa, hann droppaði þessu skát og tók upp MP9 því að þetta hefði verið saga til næsta bæjar. Það var gjörsamlega rústað Tony hérna upp á rampinum. Tony samt atkvæðamestur í liði Dusty. En sem komið er Blikk 6-6. En sérðu peningin Dusty með. Já. Hann lifa með 1. Já. Báðum þessum rándum. Rampið beint inn, Icy opnar þetta. Infoplayið skila ekki rosa miklu info fyrir utan, það er einn upp á hött. Sem er svo sem ekkert út í hött. En Pandas Icy með annan. býr til pláss en það er enginn til að nýta það. Aftur, þeir vita bara að Icy er inni. En það eru fleiri. Þetta... Þriðja!
Hann er ekki með armor, sko. Þetta miðað við hvað þeir voru að gera við Coolbears, þá þetta óskipulagt og eitt mest puggy round sem ég hef hort upp á ævi minni. Þetta var stórfurðulegt. Það bara, sjálfstraustið ekki til staðar. 1-1 út gula. Þetta ekki, þú veist, við höfum aldrei séð þetta frá Dusty. Fyrsta timeout. Já, það ekki setna á venna. Ætlu 4 undir. Á móti þessum stöðum. Já. Sem að Þór voru að spila þarna, ef þeir kasta innitekinu sínu, sem þeir voru að kasta bara á móti Coolbears, þá vinna þeir randið, held ég. En þeir átti ekki stöffið, að þeir eru bara búin að lifa með einn í fyrstu 2 rándunum. Það bara kommittar einn á Tekku og Molla og Flush. Bara hefur fyrir þessu, en þeir senda einn út gula í Infoplay, sem bara, þeir leið, kommitta öðrum út gula, sem vissulega nær fraggi, en það aftur Icy sem fellir hann, fær rotatið, búin að stakka inni, bara svona einhvern veginn. Icy með 3K í þessu rándi á 5-7 og engan armor. Hann með $500 að fjárfesta inn í rándi. Hann bara að eiga stórleik, stór seríu. Hefði ekki getað komið á betri tíma. Og Rafli hristi bara hausinn yfir svo öllu saman. Allt infóið í heiminum komið á Rex, sem sko alls ekki hrættu við það sem að fara að koma akkur núna. Icy og Pressi með stikkord og halda áfram að bæta í, klára klippuna, en Icy lokar þessu. Það 12-4 og stefnir í algjört lockout hérna í Núk. Þarna fengum við innitekið þeirra og því var lokað. Beitast af vopni sem þið sýndu á móti Coolbears. Þeir eru búin að fara yfir þetta take þar alveg upp á 100 því að gæinn á hana gula var antiflass, gæinn baki sælu var antiflass líka. Þeir voru að bíða eftir flössunum áður en þeir kíktu. Kemur ekki óvart að þeir hafi jafnvel hent X-ekinu inn í refrag og staðið í því til undirbúnings. Blikkfinnur Pandas, ventdroppið sem að virkaði ósó vel á móti Coolbears, virkar ósó ekki vel á móti Þór. Það vilt að þetta verði meira rústæður en Anubis. Ótrúlegt. Blikkfinnur Rafli. 27. Já. Stór leikur á honum akkurat núna. Tony. Hjartað tikkar ennþá. En Blikk heldur áfram að bæti í frögginn. Hún hafi Peter einn eftir. Stjáni spottar hann, takkar hann niður, 24, HP, 13-4, sigur Þór og það 2-1. Þetta svo sveitt, heyrum við strákarna að segja. Hvern af ykkur til hamingju strákar fæ ég til mig í viðtal? Pressmund. Rodríguez, hei, coach, við fáum coachin, við erum að heyra coachin. Segðu mér eitt, preparation, þeir eiga góða leik núna. Ég hef aldrei séð, Þór hafa lengi verið topplið á Íslandi, en þeir að taka núna lið sem arguably besta lið á landinu og sína þeim mjög næst besta. Ég fíla þetta gott mentality. En myndirðu segja að er þetta út frá preparation eða er þetta bara consistency út frá að spila lengur og lengur saman? Klefi. Hvað segirðu? Klefi. Klefi. Segir hann klefi, ég veit ekkert hvað það þýðir, en ok. Þetta bara mental. Ok, ég ánægður með það. Ég mjög mikið trú á mental og ég held að þið séu að fara rétt með þetta þannig. Ég var með eina spurningu. Eins tilbúin og þið sjáu þið hérna. Já, í rauninu ætla ég bara að spyrja þið sama, skilur, hvort þetta væri, já, einmitt, ógeðslega velgert, sækir þú þetta fyrir það? En ég ætla að spyrja þú veist hvort það væri út frá bara consistency eða hvort þetta væri í rauninni bara
þið að stíga upp á móti Þór. Finnst ykkur eins og Þór séu að ekki, Dusty, afsaki, þú ert búin að leiða þetta með núna, tvisvar núna. Finnst ykkur eins og Dusty séu að spila ekki á fullum krafti á móti ykkur? Er þetta full skipað Dusty og þið eru bara betri í kvöld? Nei, þetta eru bara næst bestu gaurar á landinu. Þór fór því vinn, sko. Þór fór þeim inn. Veistu, ég veit ekki hvernig að fara með þetta en að hlakka til að fara í næsta mapp. Næsta mapp er overpass og það er mappikki á þeim. Við sáum Mirage dragast aðeins lengur sem að var mappikki hjá Dusty og þar að leiti svona meika það senn sem maður horfur á það að þið eru að spila vel og bæði möppin voru svolítið einfallega farin í gegn fyrir utan alltaf comebacky sem að Dusty tók í Anubis. En annað en það, ef maður horfur á mappikkin þá eru þið augljóslega að fara létt með ykkar mappikk. Heldur að overpass verði erfitt eða eru þið jafnvel skipaðir í overpass? Ég held að overpass verði léttara. Hann heldur að overpass verði léttara og ég held að við endum það bara á því. Við förum yfir í overpass en fyrst förum við til Tomma og Óla og einnig Liv Fluff og við sjáum hvað þeir hafa að segja þetta. Á þessum nótum þetta voru viðvörunarbjöllur bara út allt. Þetta var eins slæmt og það hefði geta orðið fyrir Dusty ef að þeir alltaf lyfta bikarnum hérna í kvöld. Liðsmenn Þórs eða var verið að taka viðtal við Pandas eftir að hafa unnið úrslit. Já. Þetta hljómaði andlega hliðin þarna hljómaði í hæstu hæðum. Frábært, þetta er ekki sama hrættalið og mætti í úrslit síðast og allt það voru að baka Dusty 13-4 í Núk. Ég bara fullyrði það að það eru fáir ef nokkrir sem að bjuggust við þeim úrslitum þurfa samt að passa sig. Af því að hlutir geta mjög fljótt farið í hausinn á þér. Og þarna sáum við Blik eiga stórleik á einstaklingsframtakinu. Þeir eru allir bara feeling themselves, skilurðu, þú veist, eru bara í geggjum feeling og geggjum gýr. Overpass er ekki þannig mapp. Þú veist, Overpass er mapp þar sem að einstaklingsframtaki getur kostað þig meira heldur en það kannski gefur þér. Ef þú ert að íta aðeins og langt og Dusty eru engir aukvistar í Overpass. Serían er ekki búin en við getum samt stoppað, tekið eina stund og dáðust af þessari framistuðu hjá Þór. Já, við getum nákvæmlega gert það en þetta virkaði á mig svona andstutt lið Dusty. Það voru ekki feelingur þarna, það var fáir hitta skotunum án þess að náttúrulega vita nákvæmlega hvað er á bakvið. Þú veist, hvað tilfinningar hafið þið núna fyrir, þú veist, horta á þennan núkleik? Þeir voru bakaðir, bara væga sagt, bara 13-4, bara saman við sögum að þeir hafa gert við Coolbears í Núk. Hvað er næst? Þú veist, hvernig resetar þið eftir svona? Því að núna er þið konum með bakið vegg, þeir svöruðu vissilega í Mirage en það var shaky performance í þokkabót. Þú veist, hvað er nákvæmlega að gerast þetta í klefanum hjá Dusty? Þetta er bara, þú veist, í leik þar sem að hugmyndinar eru ráðandi og þú ert að koma inn í rándin með hugmyndir hvað þú ætlar að gera og hvernig þú ætlar að leysa úr ákveðnum pressum. Þá bara þegar klefin er eins og hann er, það sem að maður sér það alveg á myndaverlunum að það er eitthvað bara svona, ég veit ekki hvort það sé stress eða eins og þú segir bara andleysi eða svona defeatism eða hvað sem það er, sko. En þegar þú ert í þannig stöðu, þegar þú ert í þessu steiti þar sem þú ert bara, ok, ég er svona smá down og leiður og við erum að grúttapa og það er ekkert að virka, er að þá hættir að koma með hugmyndinar og þegar þú hættir að koma með hugmyndinar þá ferð ekkert. Nei. Og maður sér það bara í leiknum hjá þeim líka er að þeir eru bara, það er eins og þeir séu hugmyndasnöðir. Þeir vita ekki hvað þeir eru að gera. Já. Sem er ótrúlegt þegar þú ert að horfa á liðið sem þetta er. Ég meina, Peter hefur aldrei verið hugmyndasnöður. Rafli hefur aldrei verið óviss hvaða píks hann ætlar í og hvernig hann ætlar að spila vappan. Þú veist, Pandas hefur aldrei verið eitthvað hræddur við að fara í eitthvað play eða fá eitthvað flass út eða eitthvað. En það er ekkert, maður sér ekkert af því. Það er ekkert í gangi. Mér finnst, ég held að þetta sé sambland af tveimur hlutum. Ég held að númer 1, Þór mættu
og anti-ströttuðu Dusty. Þú veist, þeir gerðu heimavinnuna sína og þeir eru að láta þeim líða illa í stöðunum sem að þeim líður vel í. Og það leiðir að númer 2 sem að Dusty er að reyna að gera of mikið af breytingum á leikdegi í miðjum leik sem að þeim líður ekki vel með og þess vegna eru að sjá þá ekki spila eins þægilega og eins dominant og þeir hafa verið. Af því að þeir hafa komist upp með hitt. Meiri segja rándið sem þeir vinna þar sem þeir spila 2 fyrir framann Squeaky á setjahliðinni og koma þeim á óvörum. Það mjög ótípist setup fyrir Dusty. Ég held ég hef aldrei séð á spila þessar stöður og í rauninni sko, meira aftar heldur en þeir spila að staðaldri. Og ef þú blandar öllu þessu saman að þá færðu ekki frábæra niðurstöðu þegar þú ert bæði óörgur og að reyna að gera fullt af breytingum einhvern veginn on the fly af því að ef þú ert, þú veist, eins og þú talar með hugmyndir ef að sömu hugmyndinar eru búin að virka heillengi og svo allt í einu kemur einhver samkeppnisaðila á markað og neyði til að koma með nýjar hugmyndir þannig sjáum við stór fyrirtæki falla og þannig sjáum við stórveldi falla og það kannski eins og þú ert búin að tala ef þú bendir á mismunandi stílinn á mismunandi liðum það hefur virkað þessi stíl fyrir þá hingað til svo mætir eitthvað lið sem antistrattar á stöffar þá í drasl og neyði þá til þess að fara úr þessu grúfi sem þeir eru með og þá ríða þeir til falls og þeir ná ekki að bara finna nýtt grúf einhvern veginn on the fly allavega ekki í möppum þar sem að þessi lið standa svona þokkalega jafnfætis getulega séð að því virðist sem ég myndi klassa Anubis og Nuke sem náð að vinna sér tilbaka í Menas og núna það overpass og Þór eru góður í overpass Tersætt sem mest setjasættið mapp í púlinu sem að einmitt ástæðan fyrir því að við vorum að sjá bara A-klassa performance hérna fyrir Núkið en MVP, bara mjög stutt blikk á þeim nótum þá ætlum við að kíkja á örstuttar auglýsingar en ekki fara langt, það overpass eru Þór að fara að sigra stórmeistaratitilinn í Þýskalandi Það sem við erum að gera hér í dag að við ákveðum að taka þátt í Skjálfta, styrkja Rafveiðiþróttasamband Íslands í því að gera þetta frábæra mót og eftir nokkra fundi með Rísi að þá ákveðum við að fara all-in í þetta verkefni og sýna hvað getu við hefðum í heimiliskerfinu hjá ljósleiðarann. Þannig að það sem við gerðum hér að við tengdum hvert einasta borð eins og heimili. Ef við horfum í tölfræðina það hvað að gerast á netinu að þá ekki verið að nota nema innan við 0,5% af heildargetunni sem að kerfið býður upp á. Þá erum við að tala alla netumferð sem í gangi hérna í húsinu. Af því að hegðunin á netinu, hún líka breytast. Það snýst nefnilega ekki allt hraðan, það snýst gæðin. Hvernig netið? Alltaf gott. Klikkar aldrei, sérstaklega hérna. Það sjúklega gott. Það hefur eiginlega aldrei verið betra. Netið geggjað. Það bara spotless. Bara gæti ekki kvartað. Bara aldrei upplifa betra net núna á laginni, ever. Ég er náttúrulega vön netinu hjá og afa og þau voru ekki með ljósleiðara. Þannig að við erum búin að leggja hérna í húsið 388 ljósleiðara og hérna fyrir utan þá komum við fyrir færanlegri tengistöð með 2 alveg risastórum svissum sem að sjá til þess að allir spilararnir hérna séu tengdir við umheiminn. Tengistöðin sjálf svo tengd í burtu með 4 100 samböndum sem fara í 2 áttir til þess að tryggja öryggi húsins. Þannig að ef það kemur upp strengslit eins og hérna í hverfinu þá dettur Skjálfti ekki út. Já, hann kerir 24.000. Þannig að getur alveg góð standi. Þú ættir að draga hann. Strákar, koma, núna. Nei, bílnúmer, já, það ABLT 27. Já. Flott, maður. Ég sagði flott, maður. Já. Klokk 2 á mánudag. Klokk á, takk, já, bæ. Come on! It's like a jungle sometimes, so it makes me wonder how I keep from going under.
Drive a big car, spend the 20s and 10s, and you wanna grow up to be just like them. Don't push me, cause I'm close to the edge. Veldu rafmagnaða Toyota tilfinningu með nýjum BZ4X. Toyota, förum lengra, fyrir alla. Red Bull veitir vængi. Velkomin aftur, það 2-1 fyrir Þór í þessari seríu og það gæti verið að við séum að fá nýja stórmeistara hérna í Overpass því að eins og við vorum að tala hérna í hléinu okkar á milli, þú veist, og töluðum náttúrulega það eftir leik, Dusty líta illa út, þeir eru út úr grúfinu sínu, það Batman Theorian enough prep time og hann vinnur alla, Þór eru bara á því leveli núna, þeir eru búin að setja tíman inn, þeir eru crisp, einstaklega séð, þeir eru crisp með svona heildarmyndina, gameplanið í leiknum, þeir eru með góð T-side, betra heldur en Dusty, þeir eru með betri CT-side, heitar hendur, hvað að vinna með Dusty hérna? Einhver? Kennarinn var að spyrja. Sko, mér langar að segja, þú veist, reynslan. Já. Þeir unnu sitt fyrra map-pick. Já. Ég meina þeir unnu sitt fyrra map-pick. Þú veist, ef það eitthvað lið sem hefur verið í bara, þú veist, úrslitum og annað, það oft, hafa líka tapað í erfiðum seríum og annað, þá það Dusty. Og ef það eitthvað lið sem á einhvern séns á að vinna sér tilbaka andlega og skila öðru korti á stigatöfluna, þá það sennilega Dusty. Við vitum alveg að þeir búa yfir leikmönnum sem hafa þau gæði sem til þarf til þess að vinna Overpass og til þess að vinna Dust og til þess að lyfta þessum bikar. Þeir bara hafa ekki fengið að spila sinn þægilega leik og þá þarf bara að finna þægindin í óþægindunum og þú veist, og þetta bara svona, þetta bara ákveðið mental shift og kannski þarna vandamál að vera ekki með þjálfara, þú veist, einhvern til þess að stíga inn og segja strákar, núna 0-0 í þessari serju. Við erum að fara inn í fyrsta map, það heitir Overpass. Það byrjar 0-0. Eftir hvert einasta round þá 0-0. Við ætlum að vinna hvert einasta round sem við getum í þessum komandi leik og við ætlum ekki að skilja neitt eftir borðinu. Við ætlum að spila til að vinna. Við ætlum ekki að láta ógna okkur og láta okkur bakka. Ég held að þeir þurfi bara að finna allt þetta. Og þá eru þeir með spilarana til þess að geta komið tilbaka á siltisveim. Núna velti ég rosa mikið fyrir mér út af því að við einmitt horfðum á dálítið mörg round í overtime pass hérna í Vega á móti einmitt Þór og það var sturla mapp og Þór sýndi rosalega mikið í þeim leik meðan annars bara settum sín CT main, öll X-sækin sín á B-sætið og A-sætið, hvernig voru að svona lína örlítið á, hvernig vildu sækja fimmuna og shortið og svo framvegis, svo sem ekkert eitthvað, þú veist, neitt out of the ordinary, til dæmis metaboostið, það sem þú horfir inn í tengið með brotna hurð, þú veist, Dusty búið að skoða þetta eitthvað? Þú veist, bara svona a wild guess, að sjálfsögðu vitum við ekki neitt það. Ég myndi segja að kannski einhver búinn að líta á það. Þú veist, það kemur ekkert óvart ef þú veist, skipuðu gegnum vottið og svona eru allavega með svona hugmyndum að þeir eru að fara að fá svona aðeins unconventional overpass leik sem þeir kannski ekkert vanir að sjá. En ég veit ekki hvort það sé eitthvað búin að hugsa eitthvað í gegn þannig að þeir eru komin með eitthvað counter og þú veist, eitthvað svona konkrít sem þeir geta dregið í, sko. En
það kannski, það hefur alveg verið nóg fyrir þetta line-up að vera með bara svona hugmyndu hvað að fara að koma, en í dag, ég ekki svo viss, sko. Sko, þú sagðir eitt áðan, bara með X-ekið inn á Núk, að það kæmi þér ekkert á óvart ef Þór hefur sett hann í rífrak og staðið í því og bara upplifa það og hérna counterstrata það og bara rönna það bara 10 sinnum á sig og séð bara hvernig þeir myndu höndla það og það virtist vera svolítið þannig hvernig þeir voru bara eins og þeir aldrei gert neitt annað, eins og þeir aldrei tekið á móti öðru aðteki heldur en þessu. Er Dusty búin að gera það við það sem að hérna Þór hefur upp á að bjóða? Klárlega ekki, sko, þú veist, og þarna liggur munurinn að bara, þú veist, hard work beats talent when talent isn't working hard, sko, þú veist, og þetta bara svona, þetta mjög hæfileikaríkt lið Dusty, það tekur það enginn af þeim og við erum með mjög hæfileikaríkt lið Þórs og svo það bara hvor að nýta tíman betur eins og þú talaður hérna upphafi og ef að þetta að setja þetta inn í rífrak og standa í X-ekonum og upplifa þetta bara í fyrstu personu var partur af rútínunni hjá Þór farandi inn í þetta, þá held ég að þeir komi inn með stórt forskot inn í seríuna og ég hef kallað eftir þessu aftur og þú hefur heyrt mig gera það áður, Tommy. Undirbúið ykkur fyrir úrslitaseríuna. Þetta eitt lið sem þið eru að spila á móti og þið viti hvaða möpp þið eru að fara að spila. 100%, þið viti. Þetta eru 10-12 tímar að vinnu fyrir titil. Já. Skilur við? Já. Og svo virðist sem að Þór hafi sett inn þessa vinnu. 100% lítur allan út fyrir það og þeir eru að uppskera eins og þeir eru að sá. Allavega 2-1 yfir akkurat núna og er að leita að sigrunum í þessari seríu og gott ef ekki allir nýjir meistarar, Blikk vann ekki með Atlantic, það var Birnir sem kom inn í úrslitaleikin, þannig að hann faktiskt séð vann bikarinn og þannig, bara fyrir þá sem hann veltaði fyrir sér. Þetta er samt ótrúlega áhugavert að, þú veist, ég bjóst aldrei við því að þetta var purely svona, við þurfum að spjalla eins lengi, tökum smá theory-crafting hvernig lið er að fara að vinna svona pöggilið og svona hver tekur við af hverjum. Þór líta út eins og þið geta tekið við titlinum besta lið á Íslandi núna og við bjuggumst ekki við því. Þetta kemur bara eins og þurfum úr heiðskúru lofti því að maður hefur alveg, þú veist, þeir eru bara nýlega konum með Stjána inn. Þú veist, þetta er fyrsta mótið sem hann spilar. Já. Og eru líka þannig sem komnir úr ég myndi ekki segja að það hafi verið Rocky endilega, en þetta var ekkert eitthvað world class performance sem þeir sýndu í Swiss Stage-unu eða hvað þá í úrslitakeppninni og ég meina þessi vekaleikur, ég náði honum ekki öllum en ég náði einhverjum part af Nuke og hvort að Nuke hafi verið fyrsta mappið, en það var alveg skrappi, þú veist, það var ekki þetta, sko. Þurftu að hafa fyrir því? Já, ég meina maður spyr sig, þú veist, út af því að ef við tökum bara prep time og allt þetta og þú veist, við getum aldrei reiknað með því miðað við það sem við sáum í Vega-seríunni, þá var Vega að spila betur heldur en Dusty í þessum möppum og ég meina þeir spiluðu Nuke, þeir spiluðu Overpass og fyrsta mappið var Anubis og þú veist, það voru close leikir, vissulega, þú veist, Anubis var pingu bras í fyrir Vega en stóði ég með Overpass, stóði ég með í Nuke, sigruðu það í Nuke að sjálfsögðu? Þeir líka, þú veist, Vega, þeir undirbyggu sig ekki, ég hef ekki lofaði því, þeir líka eru með aðra menn núna, alveg eins og Þór eru með aðra menn, eða þú veist, annar menn núna en Vega með 2 og líka þeir spiluðu fyrsta vapp með Láner, Jakkur kom inn, þannig að þeir voru eins og ekki 5 line-up í gegnum alla seríuna, sko. Fengu, sko, kaldan Alle inn í... Já, ískaldan, nýkominn úr vinnunni. Sem var algjörlega, sko, bakaður af Blikk í átisvæðinu, alveg trekk. 8-2 eða eitthvað, Núna eru 35 sekundur í að mögulega senasta mappið á þessari leiktíð í stórmeistaramótinu sé að fara að hefjast. Eru að fara að sjá Dust 2 eða Þór að fara að sigla stórmeistaratitlinum heim? Ég held að Þór vinni þetta. Ég held að CT-byrjunin hjá Þór að fara að gera gott fyrir þá. Ég held að við fáum Dust 2. Þið langar í Dust 2? Ég held að við fáum Dust 2. Kýtlar í Dust 2? Ég bara, þú veist, það eitthvað maður. Það hlýtur að vera einhver á þessum tímabúturum undir í helviti seríunni, hætti þessu rugli og rífið ykkur í gang.
Hlýtur einhver að vera svona í klefanum núna? Það er nákvæmlega það sem þarf að eiga sér stað akkurat núna og það ætti að vera Pandas. En það er spurning hvort að Peter láti í sér heyra einhver, því að það er einhver að gera eitthvað. Þannig að Dusty að fara heim með skottið á milli lappana. Það byrjar allt hér í pistol. Dusty ekki búin að vera á skotskónum í pistols framan á í þessari seríu, þurfa að finna eitthvað hér. Stjáni opnar reikningi með 2 í konna. 3! Það er ekkert að ganga fyrir Dusty hér en Peter nærða 2 tilbaka. Tony með eitt risastórt á bíinu en þeir eru 2 að hönda Peter niður en hann er ekki að fara að setjast niður fyrir neinum. Tony pikur bombuna, æðir niður tengið. Klúrar á það aðeins að opna hurðina en skellir inn á trínið á sér en heppnast bomban að fara niður. Planta fyrir aftan Súlna og Rex, hann er komin í vatnið. Tony gerir þetta vel, hann kemur sér í erfiða stöðu, Rex þarf að klíra ansi mikið. Úr Della getur hann unnið eitt af fyrstu. Rex! Alveg crisp, clean headshot og Þór halda áfram að baka fyrsturrándinn. Stjáni 3K ofan í tengi ef það er ekki eitthvað annað sem að slekkur í þér, þetta slekkur í þér. Já. Þú færði eins og líka komast í planið þitt á nú 3 rútuður. Já. Stjáni. Líka ekki svona mest crisp leikmaðurinn í liðinu að skila 3K í jafn mikilvægu rándi. Þetta er byrjandi báða vængi. Það er alltaf gangu upp fyrir Þór. Setjastættet map vinnur ekki terpistólið, það er brekka. Já. Það er svo sannlega brekka. Hvað bjóður okkur upp á hér í rándinu með 2? Gas upp hérna Fountain. En þetta á að vera flass út monster. Tiltölulega aftarlega stöður allana á B-setinu til að geta nýtt MP9-nar. Pandas æðir einn upp klósitinn. Við komast þarna áður með smókurinn blúmar, Icy á tunnum. Hann er staurblindur en frábær smók til þess að hægja á þessu. Gera þetta erfitt, Icy staurblindur inn í smóknum. En hann spinnur á í bakið! Blikk kom með Dabbe í þokkabót og hann situr þarna að býja til smóknum. Defensive smóking gerir ósvo mikið, Pandas hæðir út shortið. En það er enn og aftur sem að Þór krækja í þetta anti-eco. Þessi defensive smoke á tunnum er besti hluturinn sem þú getur gert. Bara punktur á B-setinu. Bara koma út monster, undirhand. Þeir voru með þessi með Icy tók kontakt og ég held að Stjáni hafi verið reddi með smókin. Já. Það var bara, já. Ég dýrka þetta play. Þá fáum við fyrstu byssur hér hjá Dusty. Grensan er góð. Peter tekinn inn í 63. Önnur grensan er í 57. Búast við einhverju aggressífu. Þetta hægir svo mikið á sókninni. Fara bara í aftarlega stöður. Ekki er að bústa akkurat núna fyrir infóið í tengi. Það er 100% að Tony, hann veit að það er í gangi. Það hefur verið gert. Snúfri klósett. Dabbe fær smá plossinn til að leika sér. Þetta heyra vel í sér. Defensive smoke í fjarkan. Gæti lörka út í klemmin en ef hann fer fjarka meginn út þessum smoke þá mun hann falla. Blikk komin í rotatið yfir á A. Bomban líka frá Dusty. Rafle fyrir frag. Rex engageast Rafle með 2K entry. Pressi hann þá að finna. Vita af honum í 5-munni. Fundin á Dice og Tony finnur entry inn á sætið og bombar þetta fara niður. Þessi sókn í þessu rondi er eitt af fyrstu skiptunum sem að mér fannst ég verið að horfa á Dusty sókn. Já.
Þeir vinna aim-dúlið til þess að opna. Rafli tekur 2 upp úr þurru og svo þegar þriðji leikmann ætlar að feysa þenn á sæt að þá er hann að horfa niður 4 riffla í andlitin á sér. Já, það er einhver ákvörðun sem átti sér staðna. Bara ætlum við að spila svo menn, en ætlum við bara að falla. Þetta er Dusty mættir inn á server. Ef að þeir geta gert þetta aftur og aftur og aftur. Það fyrir hendina á honum. Það ekki? Jú. Ef að þeir geta gert þetta aftur og aftur og aftur, þá eiga Dusty séns hér í overpass. Pandas fundinn og ekki fagnaðalætin. En hægt og rólega geta þær ná rándi eftir ránd 2-1 og það er peningur fyrir Þórsmegin sem þeir og ætla að gera séns til að brjóta peningi fyrir Dusty. Closet, Molly í tengi. Pandas ætlar að ná í info framlega á sjókninni, fær utility-spið en faramenni tengi og hurðin brotin. Tony kemur engum vörnum við. Og Rex heldur áfram. Það er AK sem liggur í valnum. Og þetta er fínt. Bæði fyrir efnahegin og fyrir rándið. 5-3. Þetta var forsett. Sækja fröggin í tengi. 3 rifflar eftir hér hjá Dusty. Hvað geta þeir gert upp úr þessu? Spottar í fjarka. Rex komin í rótfitt. AK hundur með honum. Smoke í þokkabót. Blokkjú til gott í þessari stöðu en Rafli fær frítt frakk hérna. Spottar einn og Dice en Rex er ennþá. Rex með 2. Haukur í hotni er alltaf gott að eiga og það er Rex á 3K fyrirgeðu í þessu rándi. Flassa sig úr tengið. Það er ekkert, það er engin grifur gefinn. Bítum einn en Stjáni hleypur hann niður. Og það er 3-1 strax svarað. Dusty gera vel með því að vinna 1 rándið hana saman og beint í næsta rándi fara þeir 2 einsamar, 1 á shorti og 1 í þengi og taka fæta. Já. Það er skellur. Það er pingu skellur. Þetta gekk aðeins svo vel. Við þurfum að hrista eitthvað upp í þessu. Slaka aðeins á hérna. Já. Tekkur og Armor inn í þetta ránd. Fara manni í Fountain. Og Rex komin í börti. Hann er alveg óstuttur. Nær engum. Jú, nær einum. Jæja. Pandas með Classic Entry en Blik er ennþá með galinn í höndunum. Grensan. Skila sínu og Stjáni komin í hjálpina og Dabbi einn eftir. Spottar hann út. Fær smá pláss, enginn í 5 og tapar fætinu sínum á móti Stjána. Það er Blikrindar sem fellir hann. Hann gildir 1. Þrátt fyrir það að Rex nær einungis 1 með 4 í bak og entry á closetum frítt, þá komast þeir ekki inn á sætið. Þeir koma ekki bombunni niður út af því að infóið svona framalega í Fountain var löngu komið. Trekk í trekk. Þór er að spila proaktívan CS. Það eru þeir sem er að eiga frumkvæðið hér í kvöld. Þeir eru að spila framalega, þeir eru að taka sénsana. Þeir eru að hafa fyrir því hér að sækja þennan sigur ránd fyrir ránd. Og í tengi, Rafli puttan á púlsunum, Rex liggur í valnum, Pandas með Mach 10. Þetta er ekki vænlegasta vinnings, en 2 út af tengi gæti mögulega vera. Tony með 1 og það er Rafli sem heldur áfram að bæti frökinn. Núna eru 3 á 2, þeir verða að taka midran call og fara saman. Pressi getur verið fundinn hérna ef hann ákveður að fara lengra. Hugsa sig 2
hættir að leita. Þeir eru í einhvers konar þríhyrningana á mappinu, einsamlir, alveg einir. Einn á klósettum og einn á B-setinu. Rafli, núna tengi ákvörðun að fara A. Rafli gæti, fundin. Pressi bakkar, en þeir eru í 5-munni. Gekkjugrensa. Rótettir á leiðinu upp. Vitan á klósettum. Finnur fraggið samt sem áður. Allt í einu 2-2 og þetta er stór hættulegt. Fundu ekki fraggið á pressa. Hann eyti öllum tímanum í heiminum. Finnur plantar hann! Peter illt í 1-2. Finnur fraggið og Blikk núna 1-2 Peter. Peter er lár og Blikk að sjálfsögðu. Klúðra þessu skoti ekki. Vá hvað þið vel gert hjá Rótetturinn að taka diffuser, nei, taka planturinn. Það er alveg næri yngri átt að hann hafi náðu plantunum þarna. Ja, hann á ekki að fá það. Bara alls ekki. Þetta er bara truflunin frá manninum inn á klósettum, bara presensið, dregur Peter frá því að skýla liðsfélaga sínum frá rusli. Já. Það er bara þannig. Pressi bara vinnur þetta ránd. Delayar og finnur fraggið í þokkabót og er presence eins og þú segir. 5-1. Svo halda áfram að raða inn rándum. Þessi finnur fraggið á Dabbe. Spurning hvort að þetta sé vísvitandi að þessi smókur sé svona. Það er bara eiginlega 100%. Rex þarna framalega geigar skotinu. Þetta var gott skot. Og þetta eru þessi gæði sem við höfum talað þetta býr í Dusty, þeir þurfa bara að finna það. Blikk. Það er fyrsta. Ragleysir í fragg og Tony í turret stöðu. Hann skilar rándum. Icy æðir upp, æðir í næsta fight, en Peter sér við honum vappa í hönd. 5-2. Aftur, Dusty með svona single avenue of attack, með svona eina braut sem er að gera árás, þar sem þeir eru 3-4, er að treyta sig vel inn, er að halda línunum sinu vel og þeir eru að vinna rándið. Það bara, núna þarf bara, hei, strákar, muniði, þú veist, þegar við vorum bara undisputed mest dominant lið landsins, gerum það aftur. Já. Ég veit að við erum búin að vera í brasi, en gerum það bara aftur. Þeir get ekki unnið þessa seríu með því að vera eitthvað annað heldur en Dusty. Tony í tengi og það er mismas afkaup hjá Þór. Það var unnið eitt svona ránd áður með bara MP9 í höndunum. Vassið, gott að ná Peter í Blúns. Fantast, ekki samfærandi spreyðna á Icy. En bregst ekki bógalistinn og krækir í fraggið. Þetta er opnund á infoplayið, en Stjáni finnur blóðið í vatninu og sækir áfram. En Pandas verður við þeirri áskorun og finnur sitt annað í rándinu. Það eru 2 inn í hlemmi. Dabbi finnur 1, spottaði hinn. Vita núna hvað Blikka niður komin og vita ekki hvað Rex er, en gætu gerst til huglundan, hann er einhvers staðar A-megin í lífinu. A-megin í lífinu? Ég væri til að vera A-megin í lífinu frekar en B-megin í lífinu, sko. Já, það ekki. Það er mesta B-típa sem hún finnur, sko. Ég var ógeðslega mikið B-típa, þá til að dóttir mín bara, þú veist, öskraði þessi leiðin í heiminn og á einhvern veginn var ég alltaf að vakna um hana. Samt maður, þú veist, þetta er að strengja saman 2 ránd, þetta eru samfærandi ránd, þeir eru að brjóta peningin, þú veist, þeir eru að gera réttu hlutina akkurat núna, þeir þurfa bara að kapitalæsa akkurat núna og mega alls ekki falla fyrir einhverju, já, heyrðu, tökum Astralis-stakkirna og hlaupa 5 inn í hann. 2 byssur í þokkabót á Þór. Já,
Þór búin að vera mjög duglegir í þessu bara spara í rándum þar sem að þeir eiga ekkert erindi í rítekið og það er alveg búið að skila þeim sennilega 2 auka bærándum þar sem afi kvöldi. Já, ef ekki gott betur en það. Og það er timeout hjá Þór. Já, þeir hafa verið mjög duglegir að gera það. Og ég er bara mjög hrifinn af liðum sem að nýta timeouta sín fyrir reset. Ok, við erum búin að tapa þetta 2 í röð, brotin peningur, 2 byssur, ætla að forsa með þeim eða bara leyfa öllum að eiga smá pening í bankanum í næsta rándi. Og ég held að spurningur sé svara. Þeir ætla að spara pening, nýta þessa M4 og AKA, kaupa mögulega upgrade pistols, ekki undir 2K, svona miðað við hvað er að gerast í rándinu akkurat núna. Eiga þá kaup í næsta rándi. Hún hittir en Icy komin inn á sjortið. Slatta við út til hendina til að klíra út ákveðnar stöður. Er búið að brjóta hurðina? Hlýtur að vera, annars kemur smókurinn ekki í gegn. Nei. Núna er hann brotinn. Tony býst við þessu. Það er 1, fær 2, fær hann 3. Nei, Stjáni finnur hann. Þá er möguleiki á pressu upp konna. Hversu hratt ætlar Stjáni að kíkja þar? Rex fær spurningu. Er hann með svarið? Sittur og Opti í blikkins og byrjar að rita svarið við þessu. Rex kom með 1, kom með 2. 1, 2 og það er algjört rothögg hérna. Þetta voru 3 uspur og 2 rifflar. Stjáni annars trúir þessu ekki sjálfur svona í kamerunni. Já, ég meina, ef ég var í Þórs sporum, þá myndi ég ábyggilega ekki heldur trúa þessu. Nei. Bara, ég get gert heimanómið mitt og bara rústað Dusty. Þetta er ótrúlegt sem við erum að vera að vitna hér. Stay in school, kids. Heimanámið, það er mikilvægt. Já, heldur betur. Aftur sett upp í tengi, Blikk núna með AK í höndunum. Hann sjálfsögðu hauskot, Rafle liggur í valnum, Tony hins vegar bíður eftir honum og finnur rífrakið í kjölfar á því. En aftur þarna, þú veist, bara þarna, Rafle og Tony eru það langt í burtu að Blikk fær 2 1v1s. Já, miscommunication samt á A-inu að doublesmoka þarna í fjarkan hjá CT-unum. Þannig að þeir ættu að vita að eru 2 á A-inu akkurat núna sem veikir B-sætið. Klírar nú 5-una, enginn að lúra þar út. Við erum með sterkt sett upp á A-inu akkurat núna. Og hárrétt ákvörðun að mínu mati allavega að núna reyna við B-sætið. Sérstaklega sem að Icy, já, hann situr á einni grensu en Stjáni, hann er tilbúinn með þennan blessaða smók. Og það gerir þeim mögulega lífi leitt. Þurfa að svinga. Mólin er góður, ítið hann út. Pandas með 2 og B-sætið fallið en það eru Pressi og Rex ennþá í retake stöðu og Pressi mögulega komin aðeins og langt miðað við hvað þeir búast við. Mögulega spottar hann þessar út. Rex upp í heaven. Smókurinn feitaður, Tony finnur Rex. Vita núna hvað Pressi er niður komin, þetta er 1v3. Það er ekki séns að hann eigi neitt í þetta. Ekkert út til. Tony gæti tjökka hérna í grensu að það fésið á honum en ákveður að hendinni kúlu frekar 6-4. 6-4, Dusty eru að finna þessar lotur, þær eru að leka í gegn, við töluðum það. Mest CT dominant map í leiknum og Dusty komin með jafnmargar lotur á blað og þeir enduðu núk með. Já, ég meina samt CT-sætið. Við sáum ekkert eitthvað dominans frá Dusty í neinu CT-sæt nema Mirage og... Já. Við erum ennþá með spurningar. Við þurfum að fá svörin
Þetta ekkert nýtt á nálinni en er Tony að fara að búast við þessu? Hann er búinn að klíra út allavega bústið, venjulega bústið. Sér við þessu kasta smók út Konna til þess að tryggja sig. Og enda væntanlega að miða við setupið akkurat núna. Tony kom með frábært groundina í tenginu. Já, við erum ekki búin að minnast á það en 257, 1 vappi og 2 M4-ar. Þessi staða ætti í rauninni bara að vera kvelduð Tony akkurat núna eftir hvað hann gerði við KBJ-ðinni. Já, Tony opnar á pressa. Rafli hér á góðri tímasetningu. Blikk kíkir. Hlýtur að kíkja. Hann sá ekki Blikk. Og hann er 2 í kjölfara á því. Jafti liðum og double ár. Fantast að rótita eins og eldurinn. Hvað er Blikk niður kominn? Hann bakkaði allarleið niður. Eða hvað, hann fór út longið. Já, fyrir út longið og endalega kemur lönguleiðin inn á closet og Pandas gerir ráð fyrir því. Það eru 2 sem ætla að rótita alla leiðina frá bíinu. Æsi endalega að fara að búa til pláss fyrir sinn mann Stjána með M4-in í höndunum. Og Stjáni kom með 2 Pandas, 1 á móti 2 og það er planta safe. Það er planta fyrir aftan Opti. Fætinn fellur með Pandas og það er 6-5. Loksins eru klötsin farin að falla með Dusty. Já, Pandas búinn að vera í þessu hlutverki fyrir Dusty trekk í kvöld. Sennilega komið með flest klöts. Mögulega Svipa Mörg og Peter. Pandas búinn að eiga hljóðlátan en mjög góðan leik í kvöld. Já. Þegar það hefur skipt máli þá hefur hann stíð upp en hefur ekki fundið sig í þeim aðstöðum kannski eins oft og hann myndi vilja miðað við framistöðu. Setur Núk algjörlega út fyrir sviga hér. Já. Við tölum ekki Núk. En aftur proaktívar stöður á leikmönnum Þórs hérna í síðasta rándi í fyrriháleik. Dusty þurfa þetta ránd í raun og veru. Tony, þetta er ekki fyrsta skipti sem að vera að challengea tengið en ekki svona aggressív. Finnur spreyið í gegn, gerir skaða og pressa. Þetta er skot. Já, segðu, hvað gerðist? Æsi uspar Pandas. Tony, ennþá í tengi. Verður að finna Stjána þarna. Hann gerir það ekki. Peter sem finnur hann og núna er B-sætið pingu galopið en það þarf að taka rétta midrandákurinn og það er ekki mikill tími til stefnu hér. 2 leikmenn komni niður nú þegar. Plastið flýgur. Blikk vel staðsettur. Hann finnur Tony. Þá er það Peter og Dabbe. Blikk svingar inn í þá. Þeir eru ekki ennþá bara að tryggja sér neina fellu. Og Pressi með degluna klárar þennan hálfleik. Þór 7, Dusty 5. Og tæpara mátti það ekki vera. Tæplar og tæpast af aði en það verður að tala spacingi þarna. Þeir eiga 3 smóka. Engin smók fyrir Heaven, engin smók fyrir Crossið, engin smók inn á. Það var fát á þeim. Fát sem við sjáum aldrei á Dusty. Já, það er vissulega rétt hjá þér. Og það er... Þeir voru að rekast á hvern annan í stiganum í Konna. Já. Ega að fara upp, ega að fara niður, ega að fara upp, ega að fara niður. Þeir ákveða að fara niður, að kasta þeim einu flassi og svo bara straujað út. Af því að þeir ætluðu að reyna að nýta tæmingið. En þessi sekúnda, þessar 2 sem er yttu í Konna, drap tímasetningun þeirra. Já, það gerði það. Tvímælalaust. En það er hérna út shortið, það er 2 dual Berettas í shortrauninni akkurat núna. Rétt staðsetning, svo sem Dabbe kominn á súluna akkurat núna, flassið. Dabbe gerir vel nær einum. 3 á móti einum og Pandas með pressa. Og Stjáni einn eftir. Helling til að finna. En Peter finnur það fragg. 6-7. Og verða bara einfallega að finna
conversionu hérna. Já, og þetta pistol round var mikilvægt. Já. Mikilvægt upp á móralinn, mikilvægt upp á leikinn. Þú veist, ef við erum ekki að horfa á að bæði þessi lið eru ótrúlega góð termein í þessu mappi, þá þú veist, 7-5 allt í lagi. Miðað við hvernig Cityside Dusty hafi verið að henda í andlitið á okkur svona undanfarið, ég ekkert alltaf viss. Já, 7-5 og pistol ætti bara að vera... Þetta bara win. Solid. Já. Ég var ekkert eðlilega ánægður að myndi vinna pistol City megin eftir að hafa náð 7-5, slefað 7-5 hálfleik. Klokkuspar hér hjá Þór. Rafli spottaður út. M4, hann á ekkert jút til. En kemur sér út 5-una og gerir það hættulaust. Kompakt þarna inn á A-inu. En þú sér þarna, Peter tekur kontaktið á móti Glokkum og bakkar. Já. Bara við höfum aldrei séð Dusty spila svona alvarlega. Nei, ég meina, þetta er full alvarlegt núna. Þeir eru undir í seríunni. Þeir að mæti mapp sem ekki besta mappið þeirra. Blik situr núna mjög háppi á honum. Ná að fella Tony. Ná að juggla damageinu á milli sín þarna í A-rótitinu, en nú koma AK-arnir. Hvað Þór með í pókahotninu hérna í fyrsta gunnarándi? Fullt af jútil keypt. Þetta er ekki óðurlegt að þið myndi taka einhvers konar grensustak. Mögulega á Della. Ná short kontróli. Take á bíð. Já, flassin short. Pressi bíður til mólanum. Góður skaði þarna í gegn og já, Pandas gæti giskað allavega. Hann gerði töluverðan skaða þarna. Spottar og líka með jumpspotinu. Smókurinn þarf að vera vel tímasettur og það. Stjáni ætla ekki að spila fyrir framan hann. Rafli kom með mikið info, bara gífurlega mikið info. Búinn að minnka mappið á basically Bjerus. Blik búinn að finna Tony, Dusty, manni færri hér. Og núna minkar að stækka mappið aftur því að Rafli, þeir eru undirmannar á B-inu akkur núna og Rafli lengst í burtu. Geti verið vesinni. Eitt smókur á A-sætið og það gæti komið að Peter að róta þetta aftur upp. Rafli að finna þvílíka tímasetningu hér. Rex lítur í burtu akkurat þegar það skiptir máli og Rafli með 2. Svo til tryggir þetta round til Dusty. Icy leitar inn á B-inu. Þeir eru með bombu, Pressi gerir vel, nær einum 2v1. Icy ennþá sjans, en þessi smókur 20 sekundur eftir á klukkunni verður að fara shortröðið. Enginn er hægt að vera spammaður, eina sem þið þurfa að gera er að treyta. En vel staðsettir voru þeir og Dusty eru komnir yfir. Tala að sé leikur millisekunduna. Já, heldur betur. Rosalegt dæmi. Já, þetta var skelfilegt fyrir Þórsarana. Hann var að fylgjast með, ég var bara, já, þetta backstab sem er búið að taka 45 sekundur er að fara að gera ekki neitt. En tímasetningar geta líka fallið með Dusty, hafa verið að leika og grátt í þessari seríu. En loksins fellur hann með þeim. Og það er Diglu og Tekkuspar. Armor á öllum nema einum. Ætti að vera tiltölulega hættulaust. En ég segi tiltölulega einungis til að undirbúa áhörendur undir það ótrúlega. Já.
hafa nú ekki alltaf verið hættulausar, tekkurnar og deglunar. 8-7. Eiga töluvert af jútili, þannig að svona lítur vel út að þið vilja búa til eitthvað plássan inn á B-inu, mögulega að finna vel tímasett. Peter kom sér í ágæta stöðu. Þeir í þessu, Grensan góð. Nær að halda lífi, Rafle líka með Grensu line-up á hreinu og þá pressi sem að kastaði jútilinu einn eftir. Vita hvað hann niður kominn og þurfa bara að leita spottuðinn á klósetunum og lítur út fyrir 9. rándið og þar höfum við það. 9-7. Þór ennþá eftir að krækja sér í fyrsta rándið þessi termiðinn. Já, 9-7 og enginn fellur Dusty megin. Gefum þeim tækifæri til að byggja upp smá banka sem að mun hjálpa þeim ef þeir lendi ykkur við sem við að loka þessum leik. Og þú veist, mér finnst við alveg svona inn á milli, þá fáum við að sjá þessa hluti sem að gera Dusty svo frábært líkt. Glimpses of brilliance. Já, þú veist, það bara eins og bara tímasetningin á þessu stöffi. Tímasetningin á greinni. Já, ég meina, Crossfire. Eina ástæðan fyrir að Grensan fór inn í klósetin var út af því að þeir byrjuði að steppa. Þeir byrjuði að steppa inn á klósetinum áður en að kontakti kom og þá nær hann að bakka inn. Þreitaði gegn smókarna en Stjáni finnur Dabbe og þá er það 3-4 hér mjög snemma í þessari lotu. Það var einhver að leita. Virðist vera að Rafle sé í svona bestu stöðunni til að leita eitthvað. Við höfum að fara í tengi. Spurning hvenær Peter rotetar? Já, það er stóra spurningin. Hann er langt í burtu akkur. Hann er of seinn. Hann er allt of seinn. Þetta er allt á herðum Tony hér. Tony verður að ná 2, allavega. Frábært spacing en það þarf ekki meira en Stjána til að kræki þetta. Peter með 1 og Grenan getur verið góð. Er það? 2-2. Peter kom í kontakt, smókurinn ekki hliðhollur honum. Rafle. Já, ok, gerir ekki neitt. Virkar ekki alltaf að vinga jútil. Písli Stjána þarna en klírar hann ekki. Rafle 1 og 2, mollaður út. Halda AK, 12 HP, drífa sig í burtu í reifið. Og fyrsta terrándið komið í hús. Rægir að rótita samt sem áður. Þú veist, þeir voru með Rafle í raun og verið frábæri stöðu til að annarkvort náðu góð backstabi ef þeir ákvaða að fara leit. Staðinn fyrir að rótita Peter bara mjög snemma yfir á B þegar það er búið að kötta sound. Já, sérstaklega þar sem að þeir fengu kontaktið á A svo ógeðslega aftarlega. Níu, 8 og Dusty aftur með kaup hér. Já, þú talar um það. Það var ágætis banki. Það er byrjað að kötta á hann núna. En gott kaup í höndunum á hann núna. Og flattið er geggjað. Dabbe var 2 nær honum. Og Rafle í gegnum smókin niður konna. Þetta var fallegt hjá Dusty. Tímasetningin vinnur vel með blikk þarna. Veit hvað blikk er niður kominn. Það var Peter í eldlínunni. Kominn inn á aðsætið. Tony eins og að koma honum til hals og traust þarna inn. Nei, hann er í heaven. Ekki búinn að róta þetta alla leið. Spottar út. Strákar komið. Þeir eru að koma. Þeir eru að koma á 5. Og Peter með frábært play hérna. Hann stoppar Rex. Brýtur tæmingið á þessu pussi. Kemur Dabbe, sérðu hvað Dabbe er? Já. 100% eru ekki að koma B-strákar. Þeir hafa ekki tíma til að fara lönguleiðina. Ég þarf sem Dabbe að segja. En það er 2 manna vörn hér. Hún þarf að halda.
Annars verður þetta erfitt fyrir Dabbe í rítekinu. Tony hittir hauskoti. Þá er Lár. Rex á 19 HP með bombuna, hendur henni niður. Hann er einangraður og Peter finnur hauskotið. Og þeir eru komnir í 2 stafa tölu. Sko Peter 17-10, vissulega Rafli er búinn að eiga stórleik hér 19-11 á honum, en í gegnum alla leikina hér fyrir utan Núk fyrir utan Sviga, 3 af 4 uppunum, þá er Peter búinn að vera eins og klettur. Sem er óvanalegt vegna þess að við vorum að sjálfsögðu með rafíþróttamaður Íslands í gær. Tony og Rafli voru þar á blaði og þeir eru búin að vera svona sveiflukendir. Þú veist, þetta, sko, þeir eru ekki búin að eiga skelfilega frammistöðu, en þetta eru bara menn sem eru vanir að sjá svo mikið meira frá. Já, það er, já, algjörlega. Elska nörda Jútil og þetta var nákvæmlega það. Molla þarna staðsendinguna sem að Rex líka grátt frá nokkur sinnum. Ég held að ég sé bara mjög ánægður að vera í aftarlegu stöðunni, nýta Jútilið sitt. Heldur snemma í þessu smókbreki, en hafa í rauninni ekkert Jútil info hvar Þór getur verið niður kominn akkurat núna. Ploss í 5-una, djúplíni í klósettin, Rafli gæti nýtt þetta heldur betur. Fellir blik sem að hefur verið trompið fyrir Þórsara hér, en Rex, hann er mjög framalega, hann er gífurlega framalega. Þú eru þessu skotin, Peter komin í hjálpina, komið 2 með grensu í þokkabót. Það sprey í gegn hjá Peter var algjörlega frábær. Búast við Rex í banka og þá er það bara Icy eftir til að draga til landin fyrir Þór. Spottar hann út Peter og Peter að gera garðin fræðan, komið 3K núna, smókur fyrir bankan, 2 þar, smókurinn ekki frábær, Dabbe kíkir fram fyrir hann, 11-8 og núna loksins erum við byrjaðir að sjá smá döst í takta, smá samba CS, taka kontakt, spila hverjum öðrum. Samba CS, ég fíla það. Já. Þetta eru bara brassarnir sem að spila smá samba, bara tilfinninguna og eitthvað á móti bara þétt skipuðu vestur þýsku liði. Ég meina, Peter bjargar þessu rándi með spreyi í gegnum veggina. Finnur 2. Bil. Þú veist, það er bara, annars er þetta ránd farið. Slössin yfir. Stjáni kom með góða staðsetningu. Það að taka hérna pop. Staur. Blindir eru þeir og koma ekki vörnum við, en Jútilega ætti að rigna hérna yfir. Tony ennþá í frábæri stöðu til að ná einhverjum multifrag inn, nær þetta fyrsta, nær öðrum, krækir ekki hins verið 3. Blikk og Icy með stigkotn og Rafli, Lár á vappanum og fellur í kjölfarið á grensu, og þetta var nákvæmlega það sem að læknirinn skrifaði upp á fyrir Þórsara. Hrappje! Já, þessar tempobreytingar hafa verið að gera góða hluti fyrir Þór framan af í þessari seríu. Sérstaklega ef við tölum Miraz, þegar þeir byrjuðu að lenda á vegg hjá Dusty þar, hvað gerðu þeir? Skrúðu upp tempóið og komu nokkrum rándum í gegn. Kannski er það bara það sem er að fara í gegnum klefan hjá þeim akkurat núna. Bara, heyrðu, jæja strákar, prófum að skrúa þessu upp tempóið. Við komum nokkrum skotum í gegn þar síðast. Fáum við annað hratt ránd hér, virðist ekki vera. Bomban skilin eftir nálægt spóni. Peter var eftir 7. Það eru konur inn shortið, nákvæmlega sama og gerist í senasta rándi. Grensan, það er giska á örlítið betur, en tekur Stjánan yfir í mögulega 1 hauskot fyrir M4A4 eða A1. Flassið upp fyrir Icy og þeir eru bara að slíra út, fjarka leinið allavega. Þeir eru þéttir á B, en þrýrningsvörnin. Við þarfum að finna þetta, gerir það, Rex fallinn þarna fyrir utan Monster. Þá er það 2 leikmenn short, Icy í Konna. Tony
hugsa sér til hreyfingar mögulega. Bara ekki pikuð upp en það væntanlega verið að ná í hana núna og enda B. Það verið að taka sinn dágóða tíma í þetta og gætu lent í einhvers konar tímavandræðum. Nema það algjörlega tæmi B-sætið og hann getur hlaupið, já. Hér koma pressi, skítur, einu skoti, Pandas ætlar ekki að kíkja inn í þetta. Hann ætlar bara að spila Della. Eða hvað? Eða hvað? Rafli í bak. Þarf þetta fragg en Stjáni. Hann vill alls ekki falla hér. Ekki djút til þið verða bara að hlaupa inn í þetta. Þeir að ræna Dusty hábjartan þýskan dag. En Rafle bjargar sig fyrir horn. Ekki mátti það vera tæpara. Rafle dregur þá þarna úr eldinum sem þeir voru búin að kasta sér út í. Þeir voru með þetta ránd í höndunum. Það var ekkert eftir að tíma. Þeir voru fullkomlega staðsettir en einhvern veginn þarf Rafle að draga fram eitthvað 1-2 klöts. Já, þetta rosalega unkarakteristik og bara svona fer leiðum maður hæliðin fyrir að eru komin í tempóið. Þá kasta þér einhverju svona advantage. Þósarandi brattir. Lost bonus. Og þeir ættu ná kaupi hér, já, sem þeir og Kira. Rex komin á vappan. Rafle hefur ekki verið að munda hann trekk í trekk. Já, einfallega vegna þess að þeir eru að lenda í rosalega tight situations hérna, late round, vinna 1 á 2, 1 á 1. Það er áhugavert að sjá mismunandi taktík upp á hvernig þeir eru að molla og smóka playground milli liða. Þú veist ég að gera það ívið seinna heldur en Þór voru að gera. Info allan að komið að það eru leikmenn í tengi. Spottaði 2 þar, hann Pandas. En hann hafði infobústið sem að Þórsar að henda í. Hann hafði nýbúin að klíra út Bloons en það er bara fullt 2-falt vaff. Smókin út. Og Blik finnur hauskoti á Rafle. Finnur einnig Peter vel í gegn. 5 HP á honum. Þetta flass ætti að telegrafa að Dusty eru búin að róta þetta einum yfir. Pandas. Samt sem áður að róta þetta aftur í burtu. Hann gæti komið í tæka tíð. Þeir hafa verið rægir og bíða. Pandas og Dabbe til varnan hér og þetta verður short hit. Spottar út. Pandas með næstu því 2 þarna. En Tony með pressa 2 á 2 enn og aftur. En Peter er í frábæri stöðu. Wingar hann út og finnur Stjáni en verður núna að bíða eftir Tony. Hann á ekki HP til að eiga við þetta en vissulega er að mæta Rex með vappan. Mögulega versta vopnið á móti low HP leikmönnum. Og tímasending. Þvílík tímasending. Þetta eru búið sigurinn í overpass að lengja þetta inn í Dust 2. Stikka bombuna. Hvar er hann niður kominn? Elsku maðurinn. Rex hins vegar spilar þetta eins og stakur snillingur. Og það er hnífurinn fyrir rest. En það kemur ekki að sök. 12-10. Hann stikkaði sama stað allan tíman. Ég skil ekki hvernig þeir fóru fram hjá honum. Þetta er talandi millisekundur sko. Þú veist, hann hreyfir sig einhver 5 skref áfram hann þegar hann er að klíra bombuna og það er bara akkurat nóg til þess að Dillian hafa þetta ekki hugmynd hvar hinir leikmennir er að leita á hann sko. Hann var skópaður inn allan tíman. Taktika timeout tekið af Dusty og hér verða þeir að spara. Þeir eru að fara að senda Þór í 11. rándi sitt. Bara
tæpara getur það ekki verið. Þeir unnu mér aðeins 13-11. Ef þeir ætla að vinna í venjulegu leiktíma hér þá verður það 13-11 líka. Þeir enga pening. Þú veist, Dabbi á 1700, endar með hvað 3 og 6 eða eitthvað. Tony á Nova. Endalega í Tengi eða eitthvað álíka. Mögulega Della. Þetta er vesen. Dusty. Hefjast leikar, round nummer 23, Þór í dauðafæri að koma þessi 12-11. Útsjortið trítlaðir. Tony með Nóvu. Örlítið takaður, stelja þetta fyrir þeim að hann sé búinn að róta þetta yfir, gerir vissulega mikinn skaða á Rex, en ekkert fragg. Þeir búinn að róta þetta yfir, 3 fyrirgeðu og raflega aftur yfir á B, en bara uspur í höndunum á þeim. Já, það verður erfið vörn. Já. Þau eru mörg hauskot og flassir. Já, blindar nákvæmlega engan. Æsli og Blik. Afgreiða þetta. 12-11. Og ná planti. Já, Æsli hlýtur að uppfara sig hér í riffil. Rex líka. Allir á AK hér inn í síðasta rándið. M4 og ekkert til og full armor. MP9. Tony gæti selt fullan armor og keypt lítinn. Spurningin keypt smoke. Knýja Þór framlengingu hér. Það líklegt. Það ansi líklegt eins og þetta lítur út akkurat núna. Já, eða sækja Dusty eitthvað í sinn djúpa poka göldrum og reiða fram eitt Samba CS round hér fyrir okkur til þess að sigla okkur í map nummer 5. Það gæti ekki verið meira undir hvert einasta skref, hvert einasta skot, hvert einasta util í þessu rándi getur ráðið úrslitum hér. Heldur betur Þór einu mappi frá sigri í stórmeistaramótinu. Þvert á alla væntingar, Tommy. Já, algjörlega. Það voru allir búin að afskrifa það og koma til þetta inn. Fullt af util hendurna í raflega sem alltaf samt sem áður að klíra hann út fountainin og láta örlítið vita af sér. En fyrir utan B. Hratt B. Restin. Þetta er það sem virkaði fyrir þá gegn Veka. 3 á sjóstinu. Ágætt staðsetning. Grensan gæti verið góð en er það ekki. Tony með 1 með grensu. Æsi flassaður. Og hérna koma Tony með 1 og hjálpin komin. Peter í góðri staðsetningu og þar hefur það 13-11. B-tekið loksins fleygt út og 2-2. Ég tala við Rafli. Fæði þið Elvar? Já. Blessar. Til hamingju með að vera komnir áfram í seríuna. Þið eru að fara núna í Dust 2. Já. Þetta er búið að vera erfið sería. Ég held að það fari ekki á milli mála. Mér langar að spyrja eina spurningu og ég held að þessi fer spurning. Er Þór erfiðasta lið sem að þið hafið mætt í úrslita leik so far eða er eitthvað annað lið sem að þið ykkur dettur í hug? Ég meina þetta er líklega erfiðasta lið bara síðustu ár í úrslitum en vissulega erum við ekki á okkar besta formi en þeir eru augljóslega að refsa okkur fyrir það og alveg virkilega vel. Já, ég meina frá okkar sjónarhorni þá er þetta geggja áhorf en við viljum líka sjá Dusty á 100% og fer ekki á milli mála að Anubis var ekki Dusty á 100% en nú sjáum við bæði lið svolítið vera að gefa 100% að mínu mati en við erum að fara í Dust 2. Fara yfir í það map. Þetta er svolítið meira brawl map, myndir ekki segja það? Jú, ég myndi segja það. Og þarna snýst þetta svolítið út á að vera fljótur að gefa, eða rétta við réttu call myndi ég halda.
Þannig að er eitthvað sem þið eru að horfa á að refsa þeim eða eru þið bara að fara inn í en leik með bara opinn hug og reakta út frá hvað þeir gera? Sko, hvoru liðin spila þetta mapp að einhverju viti, þannig að þetta verður mjög mikið brawl og svona puggy CS, þannig að þetta mun mikið bara snúast upp á aim og svona intuition og spila fram að hendi, sko. Ég held að allir séu til í að sjá það, ég óska ykkur góðs gengis, við viljum sjá ykkur úrslitum og þeir eru komið ykkur allalega 5. mapp, en við þurfum að fara yfir í Duststöð til að sjá hvernig niðurstaðan verður því yfir á borðið til Tomma og Óla, fallegustu menn landsins og við ætlum að sjá hvað þeir hafa að segja Duststöð árum fyrir þangað. Akkur fekk Árni streyja? Strey Hatching strays, maður. Já, trúi þessu. Árni út mjög myndalegur. Þannig að við skulum hafa þá. Ég er búin að vera að lýsa með Sigga, sko. Ég veit ekki hvað hérna. Þannig að allavega, það nokkri áhugaverðir punktar þarna og hann bendir augljóslega á það sem við erum búin að vera dálítið að hamra á hérna í kvöld, hvað þetta er búið að koma okkur á óvörum. Dusty er ekki að spila 100%. Þeim augljóslega, það er eitthvað off. Þór er að spila vel og já, besta liðið so far í langan tíma í úrslitaleik. Það, ég held, já, tvímælalaust. Það er bara hárrétt, sko. Já. Sko, hvernig eru þið svona rólegir? Sko, ég er að fríka út í það, við erum að fara í Dust 2, sko. Það er mapp 5. Bara hver var á njánum að biðja til CS guðana fyrir bara einhver bestu úrslita seríu sem við höfum séð í bara mörg ár á Íslandi. Besta sería sem ég horfði á var þegar að Atlantic sigruðu Dusty. Ég er bara að fríka út þetta, sko. Það var besta sería sem ég horfði á. Það er skemmtileg sería, ef það spyrir mig, sko. En það var undanúrslit. Dust, halló, við erum að fara í Dust, sko. Þú veist, og við vorum að segja við erum að fara í slag í Dust. Við erum að fara í algjörna slag. Ég er að fríka út. Þetta er basically, ef þú teiknar þetta upp og líkir Dust 2 og þessi 2 lið inn í Dust 2, þetta eru 2 strækjarar í UFC að fara stand and bang. Það er eitthvað basic bits util sem er hent í bara double doors, það er einhver skítaflöss út longið. Efast að einhver kunni kunni pottet BS-mókin, en þú veist, þetta verður bara, ok, við erum bara að fara að taka eitthvað. Ég elska Dust 2, notabene. Ég horfi á basically alla Dust 2 leiki sem Paravision spila, ég horfi á alla Falcons leiki í Dust 2, ég dýrka Dust 2, ég dýrka horfa á Dust 2, hata spila hann þetta, notabene, en þetta er mjög fitting alltaf, mér finnst mjög skemmtilegt þegar svona stórir leikir enda í iconic möppum og þá hugsa ég Dust 2 og Inferno. Ég er ekkert Inferno, þú veist, það er bara þannig. Nei, sko, þú veist, loksins er ég hættur að hugsa prentaran, sko. Þetta er bara, þú þurfti það? Þetta er bara, núna er prentarinn komin eitthvað allt annað, sko. Nei, þú veist, þetta er svo geggjuð sería af því að Þór er að spila svo langt yfir væntingum einhvern veginn. Dusty segja það sjálfur, já, við erum ekki að spila, þú veist, ég spyr mig samt, þú veist, hversu mikið er það þeir ekki að spila eins vel og þeir geta spilað á móti því að þeir séu bara mæta Þórsliði sem er bara, þú veist, á einhverju pík í lífinu, bara akkurat núna, skilur við, þú veist, þeir eru bara hafa gaman, það er bara flow hjá þeim, búin að prakka, búin að antistrata, það er alltaf ganga sjúklega vel og þú veist, þá er mjög auðvelt að vera einhvern veginn, já, við erum ekki að spila upp okkar besta, skilur við, þú veist. Það er bara, ef að hingaðin er með crosserinn nær hausnum á þeirra því að hann veit hvað þú ert að koma, þá ertu að fara að tapa fleiri fætum. Og það virðist svolítið vera málið. Og svo erum við bara að fara inn í bara mapp sem hvorugt liðið spilar. Bara Dust 2. Og það fáum við bara. Við fáum þetta bara. Þetta er bara ókeipis á Twitch, skilur við, þú veist. Og það er bara fólk bara eitthvað frítt upp í NLG að horfa á þetta. Þetta er algjör snilt. Þórir Turbótrik er akkurat núna á dælunni alveg bara að hlæja. Sko, ég bara þetta er algjörlega sturlað og bara fyrir fólk sem er ekki upp í NLG akkurat núna, ég ætla rétt að vona að það sé bara á sprettinum, þú veist, að klæða sig úr náttbuxunum í eitthvað decent og upp í NLG. Já, ég meina, ég hef alveg séð menn á stullurum að það, sko. Já. Það er ekkert vesen. Það er allir velkunni í NLG. Þetta er bara, þú veist, sko, klukkan er 11 og mér líður eins og hún sé svona 5 daginn, sko. Ég held ég hafi aldrei bara verið jafn vakandi og akkurat núna. Þetta er geggjast, strókar.
Red Bull kenninni Tómas. Já, hann þetta búinn að vera að stelast í Red Bull hérna. Það er ekki eitthvað eftir hérna. Allt í einu blossar bara eitthvað blátt ljós hérna, ég bara, hvað er að gera? Já, og lega ná sér í annan. Hann elskar vængina sína, það er bara þannig. En sko, ok, nota bene, bara til að láta svona óupassi í smá svona þægilega pakningu. Þetta var ábyggilega eitt af skemmtileg, þú veist, mér fannst mér aðeins stórskemmtilegt. Mér fannst nú svona, ok, let's face it, pingu leiðilegt. Þú veist, þetta var bara völtun. Maður var eiginlega bara í sjokk allan. Já, eiginlega. Mér fannst það stórskemmtilegt. Anubis var stórskemmtilegt, en mér fannst þetta besta mappið út af því að þarna voru liðin svona, ok, við erum komin dálítið langt ofan í pókan okkar og Dusty við fengu smá glimpse af Dusty þar sem þeim voru að reyna hluti sem gengu actually upp og það er í fyrsta skipti í þessari seríu síðan í City-sæti í Miraz. Já. Þú veist, það er bara, þetta er búið að vera rosalega skrítin sería fyrir Dusty örgla því að þeir bara, þetta virkar á móti öllum nema Þór í þessum leik. Þetta gekk í fyrra, þetta gekk fyrir, þú veist, 2 mánuðum síðan þegar við spilum úrslitaleik bara, þetta er bara annað lið. Bara allt annað. Já, það er bara líka, þú veist, það kemur svolítið á óvart, sko, fyrst þá draga Dusty í terrán þannig, bara pömmela saman og vinna sig inn bara einhver 3 round, bara til þess að auka bufferinn. Þú veist, þetta leit út eins og þetta væri bara að fara að vera, já, þetta er bara 8-4 og svo vinna Þór pistól en þessi round held ég gáði þeim líka sjens, eða þú veist, í huganum, skilur við. Hvað er þetta? Er þetta prentarinn úr tækinu? Já. Þetta er sko, akkur þegar ég var hætt að hugsa hann sko, þá bara, hérna, hvað segir þú, að fara í leik 4 eða hvað er í gangi? Veitu, hvað, og er þetta að virka eða? Sko, hvað er búin að prenta? Það er ekkert á þessu samt sko, en þú veist, stendur hann að klórandi. Þetta er samt alveg að ná að trufla mig sko. Útsendingastjórinn okkar er búin að taka heila best of 5 seríu, við erum að fara inn 5. mapp. Það er annað blað. Hann er ennþá að reyna að finna þetta til að virka. Hann er alltaf að taka mynd á okkur og reyna að prenta svo þú getur... Látt hana inn á þig. Við setjum að hérna í vasan sko. Ég held að þetta sé ekki Polaroid sko. Við erum hérna í stúdíói með hellinga græjum og þetta eru flóknasta græjan í stúdíóinu. Ég veit það. Bara myndaðalur på milljónir og... Þú þarft sko 16 Red Bulla til að láta prentaran virka sko. Já. Það er þannig. En hérna, sko... Láttu þetta frá þér. Sko... Ég er sammálaðir, þetta var besta mappið, þetta er ástæðan fyrir því að ég elska overpass og ég þoli ekki að fólk hati overpass af því að mér finnst það svo skemmtilegt. Þú veist, þeir voru að spila þetta svo framalega og það var verið að berjast um þetta allt saman, það sem að gerði gott fyrir Þór í gegnum þetta var nákvæmlega það að þeir voru hérna að mæta þeim framalega á fountain, þú veist, Rex var að hoppa upp í balloons, var að fela sig þar, þeir voru að sprengja smóka, þeir voru að pussa og fæta á shortið, þeir voru að fæta niður konna, bara pistolið til dæmis, Stjáni niður konna og í rauninni var svipað upp á teningnum þegar Dusty var sitt í megin. Dusty komist upp með það samt að spila aðeins aftar. Þeir spiluðu ekki eins akar sem var sitt í hálfleik og þeir gerðu Þór. En ná að láta það virka fyrir sinn spilastíl og voru þéttir og ég bara, þú veist, ég gæti ekki, það var að prenta annað hérna maður, hún er líka tóm sko, það er alveg bara, það fyrir allt í myrkur, en hérna, en þú veist, ég bara, þú veist, þetta farandi inn í Dust 2, það er geggjað sko. Já, það er líka með sko, að því að núna eru við komnir á allt annað stað í seríunni, því að núna eru við komnir á þann stað að Þór þeir finna fyrir sigrinum. Já. Og maður sá það alveg, þeir voru alveg byrjaðir að geiga nokkrum skótum sem þeir myndu vera búnir að hitta og hittu áður fyrir. En núna, það er allt önnur pressa komin því að góðu punktur. Þú ert að fara að vinna Dusty í stórmeistaramótinu. Oh my. Á þeim nótum þá ætlum við að kíkja í örstuttar auglýsingar. Það er Dust 2 eftir smá stund, úrslita mappið, síðasta mappið sem við munum senda útsendingu frá í Arena. Það fer á stað eftir örskamastund.
Já, bíllinn nýlega búinn í gang, sko. Það 2 eftir áferðinni og hann alltaf farið að hekla í allt sem hann átt var í. Og hann líka nýlega yfirfarinn, og skiptum olíu, og skiptum allt í bremsum. Fyrst að passa allt og hann. Nei, þú þarf ekki að pæla í því. Við sjáum allt hvernig fyrir alveg frá aðtölu. Nei, þú dauður! Þú dauður, maður! Bissan fyrir að stóma í! Nei, hann setjast dauður, sko! Hann rauður, hann segir að hann rauður. Þetta kollegi minn, hann tala um eitthvað rauðan bíl. Nei, á klukka 3 mánudag. Það ekki vandamáli. Ég passa mér yfir, Come on! Veldu rafmagnaða Toyota tilfinningu með nýjum BZ4X. Toyota, förum lengra, fyrir alla. Velkomin aftur, það er úrslita mappið, það er 5. mappið í Best of 5 seríu á milli Þór og Dusty og já, við vorum að ræða þetta okkar á milli, svona hvaða besta sería í Íslandssögunni er, þetta er up there, 100%. Já. Þetta eru búin að tæpi leikir, fyrir utan nú, setjum við fyrir utan Svega og allt það. Setjum við fyrir utan Svega. En þetta er búið að vera konfekt fyrir augað, þetta er búið að vera svona
þú veist, tveir mjög mismunandi stílar að kljást og það þarf mest brawl í CS mappið að sjálfsögðu til þess til að sjá hver er að fara að sigra. Þetta er bara algjörlega geggjað, þú veist, við vorum að tala um að Atlantic Dusty, við vorum að tala um Seven Fylkir, þetta og þetta. Þetta er í rauninni, þú veist, bestu seríurnar svona í nútíma CS eða svona nýlegum CS. Já, tvímælalaust, allavega, ég ætla ekki að fara, þú veist, út í Source og 1.6 þegar kemur að þessu, en þetta er bara biluð sería og þú veist, mér langar að benda á nokkra hluti þegar kemur að, þú veist, Dusty, þeir eru aðeins að spila sig í gang núna. Þú veist, núna gæti þetta orðið vesen, en við erum að fara á pinku level playing field, hvað, er þetta við? Þetta er við! Þetta er við? Já, strákar. Drífið ykkur lóðbeint upp í NLG ef þið viljið þessa áritaða af Tomma, sko. Ertu að segja mér að myndin hafi verið öfug í, eða? Já. Var það vandamál? Pappirinn var öfug í. Herru, já, en heldur mynda góði fókus á CS. Þú veist, já. Ég var að tala um Dust 2 í rauninni. Bara, þú veist, hvernig þetta mun spilast út af því að ok, gott og vel, þetta mappbúra með mappúlinu töluvert lengi, var tekið út í smá tíma, breytt og svo framvegis. En bæði þessi lið ekki þekkt Dust 2-lið, það er rauninni rosalega fá lið á Íslandi í dag sem eru þekkt Dust 2-lið. Ég held að þau kjúa einu svona ekki með Dust 2 í Faceit, sko. Já, einmitt. Þetta er svo geggjað, sko. Þetta er svo geggjað. Ég samt sem áður man eftir að það hefur verið spilað Dust 2 í einni svona seríu sem að Dusty voru að spila, voru þá undir merkjuminni með Þór og þá voru þeir mjög kompetent á þessu mappi en þú veist voru Þór búin að undirbúa Dust 2 því að ég meina þeir vissu að það var part þegar það var í mapphúlinu þannig að ég meina þeir völdu 3-2 sigur hjá sér í pick'ems þannig að þú veist, þeir hljóta að gera ráð fyrir því að þeir var að spila Dust 2 sko. Já, þeir byggust við Dust Dust 2 er alltaf seinast mappi. Já, þú veist, þeir eru aldrei að fara að búast við því að fá bara eitthvað Dust 2 bann allt í hennu hérna og bara Ancient-in í Decider frá Dusty, sko. Það væri dálítið steikt, en það var ekki steiktasti hluturinn sem við gerst í kvöld allavega. Nei. Ég skal alveg gefa ykkur það. En talið þetta við mig svona pingu bara hvernig þetta mapp mun spilast út af því að eru að fara að fá Dusty full force með kassan úti eftir sigur eða eru þeir að fara að limpast aldrei niður aftur og byrja illa og svo framvegis. Hvað svona haldið það sjálfsögðu það er engin sem veit það fyrir að við fáum Lion 3, sko? Ég er svona að hugsa tilbaka að reyna að muna eftir einhverjum Dust 2 leikjum hjá þessum liðum. Auðvitað, ég man ekki eftir neinum hjá Þór, en ég man að Dusty, ég man bara Peter með skátt, alls þar, þú veist, hafa alveg bara, jú, Vega spiluðu Dust 2. Af því ég man að þetta var sami leikur og einhver náði 2 í gegnum hurðina í kollatti. Furious náði því, jú, og það var alveg heill leikur þar sem að Peter keypti bara skátt og þeir unnu, þannig að þú veist, kannski það er svona smá unconventional og bara, hei, gerum bara eitthvað og það er bara svona, þú veist, fittar vel inn í skrappi og ég held að það komi svolítið svona struktúrnum í Þór svolítið á óvart, kannski. Er þetta besta mappið sem að, þú veist, ef þú tekur svona, hvernig þessi 2 lið hafa verið að spila allt kvöldi í kvöld, þú veist, við erum að tala um þetta dálítið structured, dálítið bara, við erum að gera allt vel, við erum að bara píka mjög vel saman og svo framvegis. Er þetta besta mappið til að countera það? Er það mögulega Ancient ef við fáum það náttúrulega ekki inn? Ég er bara að hugsa hvor er betri með utilið af því að sko Dust 2 er mjög mikið svona flashmap, þú veist, að nota flashstíðin og ég trúi alveg á það að þú veist, það verði ekki jafn auðvelt fyrir Dusty að spila CT-sæti til dæmis í Dust 2 eins og það er á móti öðrum liðum, eins og á móti VK. Þú veist, rafleik getur ekkert verið á bíl bara með vappa. Þú veist, það verður bara flassa, sko. Það verður flassað að línu ábyggilega 2-3, sko. Já, þannig að þú veist. Ég myndi alveg búast við því að upp í NLG akkurat núna þá séu einhverjir á TikTok. Á TikTok að finna ykkur að smóka, sko. En sko,
nokkri punktar þarna sem ég langar að tala um. Númer 1 erum við að fara að fá Dusty full force með kassan úti. Þú veist, síðast þegar unni mappi þessari seríu var meira og þeir töpuðu síðan sko 13-4 í næsta mappi sko, þannig að ég meina held ég að þeir séu eitthvað sjúklega öryggir með sig hlaupandinn í Dust 2 eftir 13-11 sigur í overpass. Nei, sennilega ekki. Þeir gætu samt alveg verið svona, þú veist, ég sé meiri líkur á því að þeir séu með svona þetta championship mentality, bara svona núna er að duga að drepast mentality. Já. Skilur, og það þýðir samt ekkert endilega það að þeir komi hlaupandi og skjótandi inn á serverinn, heldur bara að þeir spili þétt. Já. Sáum það dálítið í overpass, þeir voru að spila þétt, þeir voru að spila að kíkja saman tveir, þeir voru stakkaði saman, þeir voru að pússa, þú veist, yfirleitt í rótindinu sínum á AF þá voru þeir gífurlega þéttir og voru að taka réttar ákvarðanir og ég meina þetta er það sem þú varst að koma inn á, þetta championship mentality sem að Þór þurfa alltaf að vinna sér inn akkurat núna og þeir voru stressaðir væntanlega þegar þeir voru komnir, ok, við erum bara nokkrum rándum frá séri. Bullandi séns. Já, þetta er það sem að þú sagðir hverju styrkleika Dusty á hann, ég sagði reynslan. Já. Skilur, og það er nákvæmlega þetta, þeir hafa verið hérna áður, þeir hafa unnið hann titil áður og oft er erfitt að loka. Á Þórshliðinni að þá einmitt, ég sé sko Dust vera veikasta mappið í búlinu fyrir það sem þeir vilja gera. Að því sögðu, hvar var styrkleikinn þeirra í Mirage? Það var Icy. What? Leikurinn er byrjaður! Það er hnífað. Það er hnífar. Oh my god. Þú voru aðeins og peppaði fyrir hnífar. Já, þetta var aðeins svo mikið beit maður. Dabbi með 2, Dabbi með 3. Þessi hnífar eru að fara í áttina Dusty. Ég sé nú, Dusty vinna. Báðir takkaðir. Og Rafli og Túni klára þetta. Og ég fá að velja. Þú veist, ég hata að vinna hnífa í Dust 2 af því að ég hef ekki hugmynd hvað ég vil byrja. Nei, ég ekki heldur. Ég ætla að kolla þið mitt bara hvað er ég að fara að pikka hérna. Ég hef ekki hugmynd. Það er Ter. Nei, City. Það er lag on 3 sko. Það er lag on 3. Þú vilt bara hlaupa með bakið í andstæðinginn og forðast af valkvíðan. Það er kannski einn punktur líka sem við höfum ekki komið út í er að þegar þú ert best of 3 er ógeðslega þreytandi. Þú ert ógeðslega þreyttur á 3. mappi. Við erum komin í 5. mapp. Já, þetta er 5. mapp og við erum búin að spila ógeðslega mikið af rándum í fyrir utan núk. Já, 13-11. Það tekur alveg úr tanknum, sérstaklega þegar að Þór er búin að láta Dusty hafa fyrir hverju einasta rándi. Já. Og í þannig aðstöðum þá er léttar að vera underdog. Þetta er keimlíkt núk-rándinu, þar sem þeir voru að stenda eitt í pikk, fara síðan 3 út og það er einn á bíl. Fara eitthvað flass. Það er ekkert í úttil í búið. Flass. Eitt flass. Og snemma. Kíkir ekki kjölfæra á þau. Peter, hann kollar þetta. Fandas, overextendið þetta inn á shortinu. Nær að Fandas sér á lífi og nær einum með sér í þokkabót. Tóni í hjálpina. Tóni bakkar hérna af línunni. 2 eftir, samt sem áður. Pressi Lár. Blikki komin upp shortið. Þessi staða gaf eitthvað og gæti þetta verið rándið sem að Þór segir hvað var hann að gera þarna? Eflaust. Þeir voru nú búnir að held ég horfa þarna og búið að flassa og búið að feika þetta. Þetta skilur Ragnar á endanum. Dusty að setja réttafótinn fram inn í leik í fyrsta skipti í kvöld. Strákar, er þetta ekki fyrsta pistólið sem að þeir vinna í fyrri hálfleik? Já, þetta er fyrsta pistólið sem þeir vinna. Já, komast nála því að vinna. Er þetta ekki líka bara ákveðnuleiti fyrsta skipti sem þeir eru yfir í fyrri hálfleik? Gerðist það ekki að Núbis eftir þeir unnu Force? Já. Gæti verið, ég er ekki 100%. Þetta er bara langt kvöld, strákar. Já, það er svo langt síðan að Núbis var það. En allavega, það er fyrsti fótur fram fyrir Dusty, en þeir þurfa að jafna það með að vinna þetta Force. Deglur, tekkur, engin armor samt sem áður, þannig að þeir eiga nú fyrir hlaupi í næsta grensan.
fyrir vesinni. Hann læstur. Fallinn. Glokka í fésið. MP9 svikul á þessu reynsi og étur upp skotin og Dabbi skítlár. Það bara næsta glokkuhauskot. Þetta er orðið vesen. Þetta er orðið bara alvöru vesen. 1 skot og annarkvort Peter eða Dabbi eru fallnir þannig að Tony verður að vinna fyrir kaupinu sínu núna. M4 inn á A-inu stendur eins og törrett þannig inni. Þetta er Tesla coil í Red Alert 2. Þú kemur ekki nálægt Tony. Alvöru throwback. Stjáni núna 1 á móti 2 mjög lágum og þeir eru báðir að fara að koma í gegnum CT. Ekkert stöff á honum. Stikkar bombuplantið. Nei, Dabbi ákveður að fara shortið. Það gæti komið honum á overum. Sá fræjum efasemdar í Stjána hér. Hann í frábæri stuði fyrir nákvæmlega þetta setup. Fyrsta skotið hæfir og núna er Dabbi í vesinni. Sá hann. Hann heyrir í honum. Droppar hann niður og Dabbi gerir svo vel. Þetta var svo nauðsynlegt fyrir Dabba. Þetta í fyrsta skipti í seríunni sem að eitthvað líf yfir Dusty. Og þú veist, það vantar stemningu og ef að stemningin að fara að koma inn hjá Dusty akkurat núna, þá, já, það ekki seinna vænna. Það ekki seinna vænna og sko, mikilvægt var það. En við skulum líka hafa það á hreinu að þetta voru deiglur og tekkur og engin á armor, sko. Já, engin armor. Og þó setja þetta samt í 1v1 clutch og Nýva fyrir Tony. Þetta komin í 70 HP. Og mikið faceit. Segir svona. Pandas í góðri stöðu samt fyrir one and done. Gerir vel samt og gerir gífurlegan skaða, en samt sem áður fallin. Infóið til staðar, rafleg komið blikk. Ennþá Stjáni low. Og smá jútil eftir á Dusty ennþá til að bæja hættinu frá, en mid to B virðist vera ákvörðunin, góður smókur, vel tímasettur, en það er þetta einvíi sem að ræður væntanlega þetta round. Tony spottar hann út Rex. Rótið komið, en Rex, hann nær að sjálfsögðu rafleg, en það er mid to B smókurinn. Rótið langt frá. Hann þarf að púsa shortið. Hann þarf að púsa beint í opið ginið á Dabbi og Peter. Það er spurning að hann að taka fætin, gerir það. Ennþá Stjáni low eftir snemma í rándinu. Peter heldur bara lífi. Tony lár. Peter á long. Stjána ítt enn og aftur í klötsið hér. Þeir eru að stikka saman. Það er ekki kitt. Það að þeir eru báðir að koma longið gæti virkað mjög vel fyrir Stjána að hann við tíma til að koma sér hvert sem er. Það er ekki kitt að þeim. Það er ekki kitt og Stjáni er á góðum stað. Finnur fyrsta. Hann er low. Tony lár, hann næri þessu. Stjáni enn og aftur. Fellur fyrir síðasta leikmanni Dusty. Og rétt svo diffusið, ekkert kitt á Dusty, æða þarna inn. Peter sendur fyrstur, kitti var að short. En sko, þú sér það þarna, viðbröðin hjá Stjána. Hann setur hausinn í hendurnar leið og hann klúrar þessu. Það segir okkur að Þórsarar er að finna fyrir pressu. Já, það er nákvæmlega. Þetta er ránd þar sem þið lendið undir snemma, þið vinnið ykkur aftur í það, þið gerir þetta ógeðslega dýrt, þetta er ekkert skelfilegt ránd. Þráttur í það að þið klárið það ekki, en hann er samt eins og hann hafi verið að tapa úrslitaseríunni. Þú mátt ekki bara eyða orkunniðinni í það. Enga veginn, en samt sem áður, búin að gera vel með lítið. Og koma þessi 1-1, 2 ránd í röð. Það er smiðshöggið sem vantar þetta upp á. Peter endar þetta niður molla og hægir á pússin á shortið. En það er bara kattkontról sem þið vildu. Vildu bísmóku núna, Tony lappar aðeins utan í hann, en ekki hár í loftinu.
Skemmtilegt þetta bara að koma blikk í hornið. Spottar í shortinu en blikk á frýtt frakkið það. Bara hlýtur að vera. Aldrei við honum hvernig verkar tímasetningin hér fyrir tón eða fyrir blik. Blik er hann bara til að halda rótitinu, hann er ekki að leita Tony. Peter, góða línu aðna, blikk komið einn en Rafle með rífrakið leið. Peter er í geggjari stuðu þetta. Tony tekur fyrsta kontakt, þetta er fullkomið fyrir Peter. Haukur í horni er gott að hafa og það er Dabbe sem klárar þetta. Og hvorki lönd né strönd sem hefði komast inn á sæti í þessu rándi. En þetta var mjög einkennandi. Þarna er Tony að taka rótit yfir aðeins, tekur 2K, eiga ennþá Peter inni. Sko, þeir eru að gera það sem að Þór hafi verið að gera við þá alla seríuna. Já. Núna myndi ég vilja að Þór tækju timeout. Já, þeir gerðu það. Það er bara rakliðis gerðu það, sko. Það er bara, núna þarf að núlstilla, það er komið smá stress og spenna í mannskapinn, það þarf að anda og áfram gakk. Meira að segja 4-0, þetta er eitthvað sem að Þór hafa ekki lent í og núna þeir hafa ekki lent svona langt undir í neinum appi í kvöld. Það er Dusty sem að hafa þurft að spila sig inn í seríuna. Þetta er líka hættulegt, ég meina þið sjáu það hvað Þórsarar eru að kaupa alltaf niður, spila þetta léttir á Jútili og stálheppinn að sleppa með lífið þarna, Dabbe. Og Smókur í þokkabót til að hægja ennþá meira af þeim. Fantasins var alltaf að spila fyrir aftan hennar Smók. Nær einum og nær að bakka. Rísmók. Hér er þetta drop. Það er smókandi feita. Það var alltaf að fara á stað. Blikkins var ekki góður í stöðu til að taka móti nákvæmlega þessu en Æsi með rífrakið til staðar. 3-4 hins vegar og 2 sterkir inn á B-inu. Peter beint fyrir aftan smókin. Það er bara komið til að halda því. Æsi eins og nær raflega út. Tony er búinn að skipta á milli sæta, bjúgast ekki við honum að inn á. Tony búinn að finna einn, búinn að finna annan. Þá er allt á Rex. Bomba líkur og Panda sér í höfuð stöðu til að taka við nákvæmlega þessu. Tony gæti tekið kontakt hvað og hverju. Pandas vissi ekki held ég að það væri að koma þarna framan af. Þetta er í fyrsta skipti sem ég sé líf í Pandas. Við byrjuðum klukkan 5:30. Ótrúlegt. Það er bara, þú veist, þetta er í fyrsta skipti sem hann er eitthvað að öskra og láta aðeins heyri í sér og það þurfti 4 möpp. Blik á skát. Þetta er... Sko, ég ætla að leyfa mér að segja, loksins fáum við bara hálfkaup frá Þór og bara almennileg kaup með fullstöf inn í næsta ránd. Þú veist, Jútilið þeirra og hvernig þeir hafa verið að spila saman sem lið í kringum það er það sem þeir voru að skila þeim sigurum og þeir geta ekki bara alltaf að forsa Galila og low stuff í gegnum allan hann leik og alltaf að vinna. Þessi, hann er í smá vestunni, grípur AK-inn og Dabbe, hann er ekki 3K í þessu rándi. En einn er hann. Einn. Bombu. Grensa. Jéttu þetta. Jéttu þetta, vinnur. Úrstu low. Við erum með hann inn í króaðan. (5-0) undir. Núna fer pressan að setjast á Þór. Mappickið hjá Dusty var ópass, spila það close. Deciderinn hins vegar allt annað. Og þetta er eitthvað sem að Dusty hafa farið í gegnum. Trekk. Reynslan. Hvar koma svörin? Bomban pikkuð upp. Ég meina, þú veist, ef að pressi
nær skyndilegu pikki hérna hlaupandi inn á B og planti, þá getur þetta alveg verið erfitt fyrir Dusty. Og molla. Sögulega erfitt að ríteka þennan sæt, en hann þarf að klíra bíl hér. Pandas sér við honum. Og já, Pandas byrjar að nerra út úr sér einhverjum orðum. Með vatni sé við lið líka, sko. Þetta reynslan. Óli, þú mættir læra eitthvað eitt og annað. Hey, ég er bara búinn að drekka 1 Red Bull, come on. Og svo er ég búinn að fá mig vaskglas með, sko. Já, ég sá með 2 hálfslítra flöskur þarna hjá þér, sko. Default setup, eitt framanna hins vegar á longinu sem að hægir rótitinu. Spurning hvort það vilja bara spila retake á A-stætið með fastan. Láta vita að sér. Lókarnir eru góðir hjá Dusty akkur núna á shortið, lokað og inni. Einn í longlörki. Dabbið verður alltaf að sjá við honum. Ekki láta blekkjast af þessu teiki á A-stætið. Alltaf það retake það. En leið og longið er fallið. Allt farið til fjandans en Tony, hann vil ekki gefa sætið. Pressi búinn að finna fyrsta. Tony með pressa. Og Dabbi tekur Rex. Það er Stjáni og Icy hér. Bomban farið niður, 2 á 3. Ekki beint reynsluboltarnir í liðinu. Og Stjáni hittir allana 1 beint í haus. Hinni 2 ennþá að komast á svæðið. Raflega tekur píka. Spottar hann 1 í gús og glæsilegt headshot. Peter, 1v2. Icy komin á shortið. Það þarf að feysa. Þetta var snart hauskot. Hann er með ís í æðunum, hann er búinn að spila frábærlega hér í allt kvöld og hann tryggir Þór fyrstu lotuna sína hér. 6-1 er staðan, opnast flóðgáttinnar fyrir Þórsara núna. Eða ná Dusty að halda í. Peningurinn ekki frábær. Þeir rétt merja kaup núna. Icy keifti 1 round og reynskottaði ná að nýta það og brjóta peninginn, blikk út longið. Enginn til að challengea og hann bakka bara inn á CT-ið, hoppar eitthvað på shortið, gefa það fyrir að halda shortinu þá. Vappin komin í rotate. Enginn vapp í hinum inn, þannig að reynsir klárlega í höndunum á Rafle. En skotið rakliðis í hausinn á honum og þetta opna longið. Blikk búinn að finna Tony líka, Blikk kominn inn á stæð. Það er búinn að finna Pandas, það er búinn að finna Dabbi, það er allt á Peter, hann er 1 eftir á móti 3. Skiptir í AK og væntanlega bara heldur þessu. Engin peningur, hann á util, full armor. Ætlar hann að reyna í þetta? Og gott spreytar hann það hjá Icy. Enn og aftur hann að loka rándi fyrir sína menn. Og ná væntanlega að strengja núna 3 saman ef eitthvað stórfenglegt gerist þetta að Dusty megin. Engar byssur. Icy er alveg bara áalegt tilkall til MVP-seríunar hér fyrir Þór. Já. Búinn að spila virkilega vel, vissulega búinn að vera stærstur í möppunum sem þeir hafa tapað. Það getur flössunni sem droppar. Það er bara... Já, það er flöss á short. Nei, flöss á long. Já. Flassaði þegar það var ennþá molli á short. Tony búinn að finna Blikk að það, spurnaðar að skila einhverju. Icy baki, spurnar ekki búinn að gera gífurlega mikið í þessu rándi en Tony væntanlega heldur þessum AK fram í næsta ránd. 12-5 og Tony, hann er mættur inn á server. Allir að spila vel í rauninni. Engin
enginn ekki komin á blað eða lengst undir. Veistu, ég held að það aldrei verið jafn erfitt að velja einhvern MVP í seríunni. Já, ég skal alveg það eru allir búnir að eiga, þú veist, mikilvægt framlag á mismunandi tímum í báðum liðum. Ná einhverjum tíki byssum að nút en bregst búalistinn. Við sjáum að maður ennþá líf í Þór. Já. Leikurinn byrja 0-0. Hins vegar 6-3 núna. Og það er spurning hvort að Dusty sé að fara að hlaða í eitt kaup núna. Heldur betur. En komið vappi á Rex. Já, engin vappi hinum megin. Flassið er gott og Dabbe, ja, hann nær fragginu og þetta er gífulega mikilvægt fragg. Rafli er A-leitn á bíinu. Það er 4 að fara að koma til hans. Tony eins og er fyrir utan ennþá en þessi smókur er að fara að lenda þar. Hleypur inn á. Klíraði hann. Gera það ekki. Tony og Rafli afgreiða þetta B-push. Hann er kominn. Rex með hauskoti. Tony þarf bara að halda lífi hérna. Peter með blik og þá er bara vappin og Rex eftir. Hendinni smók sem að smókar út hans eigin bombu. Búið að loka fyrir miðjuna. Og þetta lítur út eins og 7. rándið fyrir Dusty. Tony gerir svo ótrúlega mikið að koma með hennar molla á hárréttri tímasetningu. Ég finnst þess að Tony sé líka bara búinn að vera á réttu sætinu. Já. Öll rándin. Bara 13-6, hann er búinn að róta þetta yfir á æð og koma og hjálpa Peter þegar hann verið í klípu í Goose. Spila miðju núna þegar þeir koma í B-take. Molli á réttri tímasetningu, spreyja niður. Rétt nær ekki halda lífi. Þetta er bara Tony sem var að fá velun í gær. Já. Það er bara þannig. Þetta er í fyrsta skipti í seríun sem ég, hef séð þann mann mætin á server. Já, hann er alveg búinn að eiga fína framistöður í öðrum öppum, en aftur, væntingarnar á hann eru hærri heldur en á meðal spilarann, þannig að sjáum það bara núna, þetta er meira í karakter við það sem við höfum komist að orðið vön við að búast hér frá Tony, 13-6. Rex heldur þessum vappa lifandi hér fyrir Þór. Væntanlega að fara að spotta miðju með hana. Ég að taka longpíkið ef að það býðst. Og hann spónar þannig sér fyrir miðjuna, er að horfa þangað. Væntanlega ætlar að reyna að ná takkja þarna á leikmann sem hoppar yfir. Krossa lágt. Það eyðir örlítið meiri tíð. Þessi græs er geggjur. Rafli með blik. Inn á shortið eru við samt sem hafa komnir og þetta er gott info fyrir nákvæmlega það. Grensan er frábær. Ná að dreifa sér. Önnur. Kemur bara með næstu. 2. Þeir eru svo lágir. Hvað er þetta? Alexi B hérna? Þeir eru ekki búin að sjá leikmann, sko. En allt jaft í liðum, en það er lítið HP. Stjáni er 15, Pressir 8, IC er 41. Já. Þeir eru ekki búin að fá að feysa leikmann. Já, það er í rauninni bilun. Þessi smókur hitti ekki. Er þetta ekki lurksmókurinn sem á að lenda upp við vegginn? Þetta er off-angle. Þetta er off-angle. Nær þetta fyrsta, nær öðrum. Nær ekki þriðja samt sem áður. En veit að hinni tveir eru þarna staðsettir. Icy með smókinn, Rex komin í framlagstöðu, 70 HP á honum. Ekki í Goose. Hoppum með fyrsta. Skópaðu drengur. Já, segðu. Hann hefur ekki þurft að hinga til í kvöld. Það var komið að því í síðustu lotunni hér í fyrri hálfleik. Dusty 8, Þór 3.
þú veist, ef það var einhver leikur fyrir Dusty til að vakna sem að skiptir máli, að þá var það þessi. Þá er það 5. mappið í Best of 5 seríu sem þeir eru búin að spila svona arguably verra heldur en andstæðingurinn og taka svona mistara nikkina til að sigra 13-11 sigra. En það er samt alveg löng leið að þessu 13. rándi fyrir Dusty. Stoppi! Ha? Flassið gott, smókur hérna raglegis yfir á shortið sem að er skrítin ákvörðun en þjappaðir saman upp á sætunu. Peter með 2 blikkalár. Þurfi ekki að taka næra sjensa. Óþarfa sjensar gætu skapað möguleika fyrir blikkin í þessu rándi og eins og staðan núna þá er ekki mikill möguleiki og Pandas klára þetta. Það er 9-3 þegar við skiptum yfir í Terr og CT. 9-3, pistolati leikur, skjótskipast viður í lofti og allt það. En Þórsarar komni nær titlinum, þessi roster heldur en nokkur sinni fyrr og núna þurfa þeir að kafa djúpt. Já, ísinn verðum að viðurkenna takmarkaða reynslubanka í þessari aðstöðu. En eitthvað þurfa þeir að finna ef þeir ætla að vinna sér tilbaka hér og knýja fram sigur eða framleggingu gegn Dusty. Meistarataktarnir þurfa að byrja akkurat núna og Peter er búinn að spotta 3 leikmenn sem ætla að koma upp miðju. Allt infóið komið og Rex er 1 á báti. Smókurinn við það að lenda. En þeir reddu við stakki. Þeir eru ekki að fá rótitið, þeir eru ekki að selja þetta, þeir eru ennþá 3 A-megin. Allt jú til búið. Þeir eru að fara að hoppa upp á X. Já. Stjáni spottar 1 leikmann hoppandi upp. Geggjað setup fyrir nákvæmlega þetta. Blik. Brekstbólistinn og bóðar að fara þetta niður. Rafle nær hauskoti og þá geta þeir bara nýtt tíman. Það er ennþá mínúta eftir. Rótiti komið af B. Hann ætlar að hlaupa. Tony er svo að komin í stöðu. Verður að vinna þennan fight. Eða bara delaya. Bara delaya til að koma Terrunum inn á sætið. Peter heldur lífi og nær 2 í þokkabót. Blik 1 eftir. Tony spilaði þetta ótrúlega vel með því að hann náði ekki fragginu. Dusty teygðu Þór sundur og saman þarna og skiluðu 2 pistolrátum í leiknum sem skiptir máli. Skiptir mestu máli. Skiptir öllu máli. Og það er komið skát í hendurnar á Peter. Guð blessi krossarana. Þetta er bara, þarna er Dusty byrjar að finna sjálfstraustið. Æsi komin í næra. Molly inn á shortið vilja ekki neitt út catwalkið. Þeir ekki vissir að einhver hafi krossað þarna yfir í neðra. Einn að halda. Opsi, Peter hann takkar öllítið niður. Pandas, hann er ekki á því að hjálpa því að hann veit ekkert hvað býður hans þarna í neðra. Þannig kemur Mollin, Æsi mollar út. Peter gæti verið að fá félagskap. Og þetta er frýtt info. En B-smókur komin út akkurat núna. Tony með 1. 2 að feysa pressa. Pressi ákveður að halda lífi og Blik gerir ótrúlega vel þarna og Pressi. Þeir eru 2 og 3. Já. Hvað er bomban? Bomban er í neðra. Liggur í neðra. Þetta er Scout og AK og Tony er lár. Peter er lár. Peter þarf að galdra eitthvað fram með það og hann þarf að koma löngulegin og vonast til að engi sé ennþá í top mid. Vita er á shortinu. Peter gæti þannig sé bara haldið línu. Fallegu smókur til að beita það út til að kíkja í hann. Rétt skot! Og Pressi lokar þessu 10-4.
sko, ég var að fara að tala það að Þór þurfa að leyfa Dusty hér að komast í 11 og vinna sér alla leið upp með það hangandi yfir sér, en þeir gera einfallega það sem beðið af þeim og þeir skila þessu rándi í hús. Á bara ögur stundu þá koma deglu hauskotin flæðandi inn, Blikk tekur ótrúlega mikið pláss í miðunni, 2 að feysa neðra. Bara talandi meistara takta. Já. Pressan gæti ekki verið meiri. Þurfa ránd og eru ekki hrættir við að taka pláss. Já, bara að sjá núna, Peter og Tony eru líka á stálstólum eins og Pressi. Ég var búinn að sjá það. Þetta eru menn sem vilja þjást. Þjáningsbræður. Í Best of 5 seríu, 5. map. Og situr á púða sem að frá tím Sovjetríkjana, sko. Ekki fullkomið vopnaðir á hvoru liðinu hér, en Ívi betri Þórsmegin. En við höfum séð Dusty framkoma galdra með minna í höndunum en þeir hafa hér. Tveirinn á bíinu, spottuð annan, close, hurð, smókurinn góður hins vegar. Þetta flæða þetta út, þetta góð klemma en Pandast nær einum. Og Blikk fallinn einnig, vel tímasett pússa þarna út, en þeir eru 3 inn á sætinu. Og eins og talaður Óli, þetta erfiðasta sæti til að retaka nánast í Counter-Strike. Pandast með tilbaka, 2v2, enda á Peter, gerir vel, túkja á hann! Og Icy öskrar aðeins yfir sig, en það bara svarað hæl. Ég held að þetta sé ekkert erfiðasta, sko, næstum því ég kannst að geta þetta sé bara erfiðasta sæti til þess að ríteka punktur. Og maður veltir líka vöngum fyrir því, skilur, þarna sjáum við tempo sem við sáum aldrei frá Þór í fyrri hálfleik. Við sáum aldrei bara eitthvað tempo út, split mid to B, keyra á þetta, reyna að grípa það á í einhverju slæmu setupi snemma, en það skilar rándi í hús fyrir Dusty. Þeir eru núna 2 lotum frá því að lyfta stórmeistaratitlinum, titill sem að leit svo langt í burtu frá þeim fyrir stuttu. Bara svo langt, sérstaklega eftir Nuka, bara rosalegt. Koma tilbaka hins vegar í 2 mjög tæpum möppum. Stjáni mei. En svörin eru til staðar, Rafle æðir þetta út shortið og þá voru þeir 2. Diglan vissulega hittir, Tony býr þetta smóknum. Í rétta tímasendingu og hoppar þarna upp. Rex kemur frá bíinu, M4 í höndunum á honum. Hann er með ágætis tímasendingu. Enginn ætlar að halda shortinu. Að halda shortinu, vita Short plant samt sem aður. Það sem möguleiki á Blikk þarna líka. Blikk hættur blekkjast og Tony sækir fraggið. Rafleif komin í og þetta flass er upp á 10,5 þarna. Skjárinn hefði ekki getið verið hvítari. Bara ég held að það sé bara orðinn blindur í alveg. Komin í brekku. Rafle örugt, ekkert vesen, 1 rándi frá stórmeistaram titli. Og við þurfum að sjá kraftaverk hér frá Þór ef að þeir ætla að vinna þetta tilbaka. 8 lotur í röð, öll pressan, engin feilspor leyfð. Þvílík dramatík í seríu sem átti bara að fara 3-0. Þetta er svo spænsk sápuópera. Og til þess að ná því fram þá er 5-7 MD9 og 3 deglur. Rex búinn að finna 1. Hann heldur að þetta sé nálagt í að vera klír sem er bara langt frá því. Þeir eru 2 enn þarna. Blikk býður átekta, hittir ekki spotunum þarna! Peter komin í stöð og Icy 1 eftir, en heldur lífi í seríunni. Gott tíkul hauskot, en 47 HP eftir á honum og við vorum að tala um að B-sætið er ómögulegt, en Mollin þarf að hitta. Smókurinn er góður, eiga töluvert eftir að Utili. Og þar höfum við það, Dusty eru stórmeistarar!
eftir svo mikla dramatík, erfiða leiki, þá náður af á einhvern mestara brag að landa þessu heim. Congratulations, boys! Hvað segir, eru þið góðir? Þetta var mjög skemmtilegt, sko. Var þetta ekki skemmtileg serja? Nú horfum ég á það frá bara svona competitive standpoints. Það hlýtur að vera geggja að vera á toppnum, en það hlýtur samt að vera ennþá skemmtilega að fá samkeppni. Já, mér finnst það mjög gott, sko. Það loksins komið svona aðeins svona eitthvað lið sem maður nennir að skjóta á móti, sko. Mér finnst það skemmtilegt. Mér langaði að nefna að því að Þöksi, þá erum við best of 5, ef þetta væri best of 3, þá væri niðurstaðan ekki eins skemmtileg, eða nokkuð? Nei, vissulega ekki. Það er bara staðan, sko. En ég menna, nú eru þið orðnir sigurvegara stórmeistaramótsins ljósleiðarans, til hamingju með það, fyrst og fremst. En mér langar að fara aðeins tilbaka og svona við horfum á alla seríuna í heild sinni. Dusty fór ekki milli mála, þið voru komnir í gang í 3., 4. og 5. mappi. Já. En 1. og 2. mappi, var þetta snýrist að þið voru bara ekki komnir í gang eða myndirðu segja að það hafi verið bara í rauninni, já, þú veist. Þetta var svolítið mikið momentum dæmi, þú veist, þeir voru alveg að hitta þér með eiga það, sko. Og við einhvern veginn vorum bara svolítið langt niður eftir, þú veist, þetta voru nokkur frekar erfið ránd svona í byrjun. Og þau, ég veit ekki, þau stýrðu svolítið stemmingunum svona fyrstu 2 möppin. Og ég veit ekki, séðan Núgi, þú veist, Núgi var bara svipað, þú veist, þeir voru með momentum og voru alveg að hitta, sko, og einhvern veginn eitthvað aðeins að leyfa að hafa áhrif, sko, en þú veist, ég veit ekki, bara næs að vinna, sko. Ég meina, já, það er náttúrulega aldrei leiðilegt að vinna, ég meina, og þeir eru vanir að gera þetta enn og aftur og bara enn og aftur til hamingju með það, en svona núna ætla ég að horfa aðeins í framtíðina. Hvað er að næsta fyrir Dusty? Eru þið núna að horfa á það að stíga upp, kannski hvað varðar að preppa eitthvað svoleiðis nú þegar þið vitið að það eru lið sem að, ég segi ekki geti gefið ykkur slag, en geta actually gefið ykkur slag og dreigja ykkur alla leið yfir í 5. mapp? Já, við erum búin að vera frekar latir, sko, en þú veist, ég meina, þú getur ekki alveg bleima okkur þegar að þetta er svona rosalega létt, skilur, ef þú horfir á Coolbears-leikinn, skilur, þeir voru náttúrulega fucking glataðir, sko, þannig að Family show. Já, family show, sorry. Þú veist, klukka, það er eftir miðnætti, vissilega, sko, eða þú veist, er það ekki, já. Jú, sleppur. Þannig að, þú veist, jú, ég held að við þurfum bara að fara aðeins að skerpa okkur og finna eitthvað nýtt dót. Við erum náttúrulega búin að vera að sitja svolítið á bara sama gamla stöffinu frá því bara alveg í byrjun, sko, bara, þannig að ég veit ekki, já, þetta er kannski smá wake-up call, en bara nice. Það hjálpar alltaf líka að vera í lið, nú horfum ég á svona tilbaka, það hjálpar alltaf að vera í lið sem að þeir eru búin að vera lengi saman með þetta core og í rauninni geti í rauninni ekkert gert nema elevatað í rauninni það sem þið nú hafið þegar. En það er ekkert sem að segja að þið geti ekki gert það þarf bara að fara í þau verkefni en auðvitað vinna allir 85 vinnu eða flestir þannig að það er ekki eins raunhæft að vera 24/7 að þessu en það gæti einmitt verið svona skemmtilegt að fara í aðeins meira prep og eitthvað svoleiðis nú þegar ég viti að það er þess virði eða getur verið þess virði þegar það eru lið sem að geta að gefa ykkur slag en ég ætla í rauninni ekkert að flækja þetta mikið meira en að óska ykkur til hamingju með þetta, sigurinn og þið allir strákar hérna bara til hamingju með sigurinn og það er ekkert annað frá okkur en að fara yfir í verðlaunaafhendinguna og við tökum hana eftir en við förum yfir á Tomma, Óla og Árna hinn fallegasta mann landsins. Það er ekki alveg sérsta þjátt. Það hlaut að koma að því. Það ertu bara að bíða aðeins eftir þessu. Dusty landaði þessu. Bara til hamingju Dusty, stórmeistarar. Ég ætla að vera fullkomlega hreinskilinn núna. Dust 2 leit mjög samfært út. Ef við hefðum ekki spilað Dust 2 og bara metið 4 möppin, þeir áttu ekki skilið sigur. Og þeir pingu viðurkenndu það bara svona í þessu viðtali. Þeir eru búin að sitja á gömlu stöffi, þeir eru ekki búin að prakka, þeir eru að spila mögulega aðra leiki. Já, en... Sluppu smá með skrekkin. Já. Bara smá, þau bara sluppu með skrekkin. Þú veist, það er bara, þarna spila reynslan og reynslubankin og dýftin inn hjá þeim. Þú ert bara með leikmenn, skilur þú veist, allir leikmenn í liðinu hjá Dusty hafa á einhverjum tímapunkti keppt í Dust 2. Ég held að það sama sé bara ekkert upp á teningnum endilega í liðsuppstillingu Þórs. Og þeir náðu einhvers konar hátindi sinnar framistöðu á háréttum tíma líka
hvort sem að það sé einhver betri orkunýting eða þú veist, hvenær þeir voru að eyða sinni orku og svona. Það var líka mjög greinilega mikið stress Þórsmegin sem að magnaðist bara upp eftir því sem þeir komust nær úrslitunum og það að ná ekki að klára þetta í overpass var bara mjög erfitt og þannig að þú veist ég vil meina að það séu fleiri breytur sem að spila inn í það að Dusty standi upp sem sigurvegari heldur en bara það að Dusty spilaði vel í Dust 2 sko. Og ef að map-poolið liti öðruvísi út og við hefðum verið að spila Inferno eða Ancient eða eitthvað annað map þar sem að kannski Kass, bara eitthvað map þar sem þú eru með fleiri leikindi beltinu þá ég ekkert endilega svo vissum að þetta hefði verið svona auðveldur sigur í það minnsta með hvernig serían var að spilast. Algjörlega, en Þór þeir líta gífurlega vel út og það er spennandi tímar framundan fyrir þetta lið allavega. Já, ég sagði í byrjun á þessari útsendingu að það væri kannski ekki ár heldur mánuður í að hvenær þeir yrðu bara mjög góðir og samkeppnishæfir í fyrsta sæti í mótum og ég sagði svona kannski 24 mánuðir. Ég held að það sé mun minna en það. Já. Eftir þetta. Ég held að það sé sko Eitt gott sumar. Eitt gott sumar. Klukkan 8 annað kvöld sko. Þú veist, það er bara svona án gríns. Ég held að þeir séu klárlega tilbúnir til þess að vinna og ég held að þeir geti það alveg undir réttum kringumstæðum. Ég held að það sé vant upp og hjá þeim reynslandi pressu. Fengu það bara í æð hér í kvöld. Allt annað lið heldur í síðustu finals. Þannig að ég held að það sé líka, ég meina map-poolið kemur inn í þetta, ég meina þeir eru komnir inn í 5. mappi í Best of 5 eins og segir, mapp sem þeir hafa eftir sem ég man ekki verið í map-poolinu hjá neinum af þessum gaurum nema kannski, ekki einu sinni og við erum að tala um að þeir fengu seinasta gæjan inn bara fyrir 2 mánuðum. Þú veist, þú byggir ekki upp 5 mappa map-pool á 2 mánuðum þannig að það er alveg bara blúsandi sigling á þeim held ég áfram og þeir eru alveg reddi í það bara að vera tilkalli í best of 3, allar best of 3 á móti hvaða leið sem sko. 100% og á þeim nótum þá allavega langar mig að spyrja ykkur strákar og þið kannski komið ykkur saman MVP bæði í mappinu og síðan langar mig einn yfir heila seríu. Sko ég veit hvað ég vel mér fannst Tony loksins mætir á server í Dust. Það gerði bara rosalega mikið mun og hann var einhvern veginn alltaf rétti stað fyrir Dusty. Þannig að ég hendi map MVP-inum á Tony, seríu MVP-in set ég bara lóðbeint og án nokkus hiks á Peter. Þeir væri ekki, þú veist, þessi sería hefði farið 3-0 Þór ef að Peter hefði ekki verið kletturinn framan af í þessum leik. Og þú veist, og Rafli átti góðan leik í vissulega, átti góð skot og góðan leik í Dust líka, átti góðan leik í overpass, en þú veist, þú bara tekur það ekki frá Peter finnst mér að hafa haldið bara verið, þú veist, kletturinn sem liðið þurfti að halda í gegnum 4 möpp þar sem að brösulega gekk og það var upp í móti. Nú veit ég hvort þú sést sammála mér eða ekki, en bara 100% sko. Þú veist, það allavega var það sem stóð upp úr hjá mér. Já, ég skal bara 100% bakka þetta val upp allavega og þetta er líka svona, ef ég hugsa með leikmann sem að getur spilað án þess að æfa nokkuð, þá er það ábyggilega Peter, stendur sig yfirleitt frábælega í einmitt svona brawly seríum og svona. Hann er líka bara þannig típa sem að spila bara betur þegar hann er svona smá, svona ekki búin að vera, pingu. Þórir aðeins meira og svona. Hann stóð líka hægast upp á öllum í liðinu, þú veist, hann stóð rólegast upp eftir þeir unnu, Það er yfirvegun, Þetta er ekki fyrsta serían sem hann hefur unnið, Nei, og það er líka, þú veist, það skilar, það tikkar í orkubankan, að halda sig gágæti, að vera ekki að flippa of oft, ég meina, þú veist, og berð það saman við klefan hjá Þór, skilurðu, bara eins og ég benti á, tapa þarna 3. rándinu og þú veist, Stjáni er bara með höfuðið í höndunum á sér, þú veist, á þeim tímapunkti þá byrjaði ég að hugsa svolítið, þetta verður erfitt, skilur þú veist, bara ef þú ert að koma svona fram með hvert einasta ránd í leik þar sem þú mátt alveg vel búast við því að tapa allavega 4-5 tætt ránd, skilur í einhverjum erfiðum leik að þá er voðin vís
en ég, þú veist, sko, við höfum talað líka, þú veist, við kannski svona svolítið talað niður Dusty, þú veist, eða svona, skilurðu, þeir hafa ekki staðið sér nógu vel og allt það, þú veist, ég verð samt líka að gefa þeim kredit fyrir að hafa klárað þetta, sér inn í seríunni. Já. Þú veist, það þarf í rauninni að mínum að allavega, þarna voru þeir að sanna fyrir mér, ok, þeir geta performað á leiknum sínum. Þú veist, og það þarf í alvörunni mjög mikið resilience eða bara dugnað og hörku til að vinna map-pickin ykkar 13-11 og koma síðan bara lóðbeint inn í 5. map og performa. Það rosalega erfitt bara fyrir andlegu hliðina og þeir sýndu það bara þarna, þeir eru bara 100% bara sturlað lið, vantar bara pingu upp á svona... Sigla. Já, þetta sigla. Frábært íslenskt orð og þú veist, þetta bara svo skemmtilegt lið og eins og Pandas bendir á í viðtalinu, já, við erum ekkert búin að prakka út, þetta búið að vera svo ógeðslega auðvelt. Við bendum á núna að þetta ekki auðvelt from now on. Núna Þór komnir og hin liðin finna blóðið í vatninu. Klálega, og bara, þú veist, þeir viðurkenna það. Núna komið tími til þess að fara að finna nýtt stöf. Til þess að geta... Þeir eiga svo mikið inni, sko. Já. Það eins og hann segir líka, þú veist, maður bara, þeir voru allir í deadlock á einhverjum tíma og svona, þú veist, þeir voru ekkert að spila, sko. Þannig að það kemur ekkert á óvart að heyra þetta. Og það er jákvætt merki fyrir mér að þeir eru bara, bara búnir að játa. Þeir vita það og þú veist, þeir eru ekkert að fara að eyða næstu 3 mánuðum í einhverju denial yfir því bara við reddum þessu bara næsta tímabil eða eitthvað. Heldur þetta bara, ok, núna þurfum við að fara að spýta aðeins í lófana og passa að hin liðin sé ekki að fara að taka fram úr okkur. Ég meina, annarkvort gerur það eða þá stendur fram fyrir því að tapa titlinum til Þórs á næsta tímabili. Ég meina, þú veist, Þór bara sýndi okkur það og líka bara ef þú ert Þór, þeir geta verið sko svo stoltir að framistöðunni sinni og borið höfuðið svo hátt eftir þessa seríu og eru í raun líka ákveðnir sigurvegarar hér í kvöld, fara á móti öllum væntingum, öllum spám og setja okkur í 5. map, gefa okkur einhverja bestu seríu sem við höfum fengið. Allavega 3 af þessum möppum voru bara einhver bestu möpp að Counter-Strike sem ég hef hort á bara á Íslandi og skemmtilegustu til þess að horfa á, koma inn með svo mikla sköpunargleði og ferskan blæ og bara hluti sem við höfum ekki séð inn í senuna í mjög langan tíma. Þú veist, þú getur ekki bara setið á höndunum og beðið eftir að þeir taka fram úr þér og þú getur að sérstaklega ekki ef þú ert leikmaður Dusty sem að sigursælasta liðið í Counter-Strike frá því að mót hófust undir merkjum Rísi og gerir þá kröfu til sína leikmanna að skila titlum í hús. Það bara ekkert í boði. Það þannig. Þetta á að lúkka effortless þegar þú spilur undir þessum merkjum. Þeir eru að borga fyrir excellence. Já. Og það nákvæmlega það sem þeir þurfa að gera. Á þeim nótum þá langar mig að kveðja úr Studio Arena. Eftir sumarfrí hins vegar þá munum við koma í nýtt og fest húsnæði undir nýjan blæ. Við þökkum Arena kærlega fyrir hýsa okkur allan tíma en það eru nýir tímar hjá Rísi og þetta verður ennþá skemmtilega á næstu leiktíð. Til hamingju Dusty, stórmeistarar og við sjáumst að sinni mögulega á háringinum. Sjáum til. Takk fyrir okkur.